Atendeus totu sa Sartìllia oi est Mati pura, su Mati de coa de Carrasegai. Saluda a totus! Sa genti, o Ale, ocannu puru est cumentzendi a proviai, spereus chi su tempus cumenti in is urtimus annus. Eh, mi parit una bella dì de banau agiumai oi. Si, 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 est bellu, est bellu. Est frischitu, est sa beridadi. Est friscureddu, est friscureddu. Una bella dì de soli, mancai no ddu cumpraxat de is immàginis cumenti si. Eh, ma nosu Nosu seus innoi, nosu seus in sa domixedda cosa nosta a su mancu po duas dis, teneus s'acorrixeddu cosa nostu e. Balla ca in conca non si proit. De siguru no, de siguru no. Intzandus, ocannu puru Sartiglia, Sartiglia duemiladexiotu ocannu, nosu non naraus cali est s'editzioni, nosu eus a nai Sartiglia duemiladexiotu ca si. Fintzas ca su numeru de s'editzioni non ddu scideus. Esatto. E poita non ddu scideus? Ocannu, eh non ddu scideus. Ca seus ignorantis nosu o. Ma non ddu scit O ca nemmancu non chi si scit candu est nàscia sa Sartìllia. Eh, est beru, est beru puru, poita non s'agatat in nisciunu logu, non si bit in nisciunu logu. E sa genti. Est cumentzendi a carriai. Eh, est cumentzendi est cumentzendi a arribbai, est cumentzendi a proviai. Ocannu nci funt una pariga 'e novidadis, una pariga 'e novas po sa Sartìllia. Eia, dolu mannu nostu, de de is giassus de nai. Eh, prus che totu su su fueddu chi at acumpangiau custu Inghitzu de Sartiglia e su fatu ca sa genti cumentzendi a proviai est sa siguresa, poita de ocannu de ocannu nc'est una grandu novidadi, dd'eus sperimentada nosu etotu, poita candu seus intraus po andai a agatai amigus chi funt giai in postazioni de chitzi, s'ant. S'est tocau a s'arragolli su passi, a dd'amostai. E s'ant tesinnantau, cumenti narat, cun su metal detector. Ch'est una grandu novidadi, sa grandu novidadi. Ca prus de sa de sa lei anti antiterrorismu chi connosceus totus, nc'est su fatu 'e Torinu, no? Certu, si, est berus, de sa partida de sa Juventus e cussu, certu. E sicchè ant detzidiu de istringi is datus. Certu, certu, no, est giustu puru poita est beru puru ca chi 'olint fai calincuna cosa dda faint su propriu cumenti m'at nau una femina custu mangianu, at nau. Cussu est pagu ma seguru. Seu andau, deu mi fatzu sempri unu girixeddu candu arribu a mengianeddu, mi praxit arribbai chitzi, poi insoma de candu seu bivendi sa sa Sartiglia in custa manera, nareus aintru de sa Sartiglia, prima dda bivia de foras, poita non fia parti de su grandu grandu circu de sa Sartiglia, nareus aici, mi fatzu sempri unu girixeddu. Custu mengianu apu atobiau una femina chi fait bistiris sardus, anzi fait sciallis e insoma fait cosas bellixeddas E dd'apu nau, beh, cumenti andat totu cantu, bah, ocannu carraxu po intrai a sa piga, nc'at essi prus pagu genti de innoi de cuddai. Su sa sa timoria cosa insoru est cussa, chi totu sa siguresa poi a sa fini arribit e si nci scudat asuba de is chi traballant cun sa Sartiglia, poita. Ma est berus, a biu cumenti ant scollocau, podit nai, is barracas, barrachinus, paradas, totu su chi ddui chi ddui at a parti aintru, me in portu cumenti naraus nosu, no, in tzitadi Nci ddas ant trantzidas. Eia, est una cosa chi pesat. Est una cosa chi pesat. In paba de is chi triballant e fintzas de is chi benint a festai su carrasegai puru. Certu, si, si. Però ite eus a fai? Ananti de custas cosas chi funt cosas a poi nosu seus piticheddus non podeus fai nudda. Nosu s'idea est prus manna, s'idea est beru puru ca dogna manifestazioni aprobiat genti de de dogna parti de su mundu, poita poi nci fiant is giaponesus custu mengianu a fiancu miu candu fia arribendi a po fiasta tui, insoma ananti de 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 sa genti chi aprobiat de dogna parti de su mundu non podeus fai in manera diferenti, ma at essi festa de ogna manera, ocannu puru. Abolla maolla, custu est su carrasegai nostu, si dd'afestaus cumenti naraus nosu. Po torrai a su contu de is giaponesus, cida passada Apu canno ah apu connotu custu giaponesu, intei su contu e fait arriri, custu giaponesu nd'at acabau Aristanis ocannu cun pobidda e su su fillixeddu pitiu, poita? Ca poita me in Tokyo issu tenit una butega chi tenit a nomini Rosette, in italianu, ah Rosette e faint arrosetas e bendint in totu su mundu. Ma arrosetas de ita? Arrosetas de. De pannu? Ei de pannu, de de feta, de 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 filamenta, de de dònnia cosa. No isciu chi tenis presenti candu premiant su cuaddu, su su mellus cuaddu me is ranch americanus, ddi ponint una arratza 'e cocarda me in is piturras, no? Eh, ddas fait issu. Ah. Bendit in totu su mundu. E custu tziu est giaponesu? Custu tziu ddi binceus mancai bint'annus nosu duus. Est giovuneddu giovuneddu. E nd'est cabau inoghe ca fut curiosu de biri sa rosetta nostra. E intzandus, chi est curiosu at agatai pani po is dentis cosa suus. Nci dd'ant lompiu a domu de custu satillianti, fuant fendi is feminas fuant inguni arrapuntendi e cosendi e fadendi, no, po ddi cuncodrai apuntu is cuncodrus de su cuaddu. Nde ddi funt bessius is ogus a fora. Spantu mannu, spantu mannu. Torrendi a is chistionis nostras, poi nd'eus a tenni manera de ndi fueddai. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo. La Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con. Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Ciao, ciao, bambina. Della Congregazione del Santissimo Sacramento. Un bacio ancora e poi per sempre. Sono i dettagli a fare la differenza. Nuovi interni, nuovi particolari di stile, nuovi colori. Nuova Y Elefantino Blu con 5 porte, clima, radio e comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno 1.000. Nuova Lancia Y Elefantino Blu for very Y people. lo sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. Crai, sponsor della gioia per una stella centrata. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'era una volta a Empoli un uomo di nome Romeo che aveva sei figli e un sogno. Aprì così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte. Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria e poi, con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato. Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare, disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia. Per la vostra sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. Nuovo Dacia Duster. Go Duster, ancora da 11.900 euro. Porta un amico in tre. Per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio. Azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli TRA. Ricambi. Autodemolizioni. Soccorso stradale. A Oristano in via Parigi. Zona industriale. Sotto una buona stella, bevi Remada. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. Custu chi seus bidendi est sa domu de sa sotziedadi de messajus, innui funt cuncodrendi po sa costitutzioni de su cumponidori de sa sotziedadi de messajus de oi. Ancora funt a incomintzai, seus bidendi cussa cadira chi si bit in fundu asuta de cussu de cussu de cuddu telau est sa cadira de su cumponidori e però mi parit chi est chitzixeddu ancora. Aspetta dus minuteddus. Ci seus, ci seus, beni agataus, beni torraus ancora una 'orta. Alessio Mura, Alessandro Martometti, intzà, no est ancora arribau nemus, Ale? No, no est ancora arribau nemus. Va bè, nd'aprofitaus po fai u' pagheddu de nominis e cumentzai a scì Tocat, tocat poita ci seus, scipiaus, cumenti narat nonna mia, scipiaus poita ci seus. Andat beni puru. Sigla. Note tecniche. Note tecniche, poi ddu nau po is chi non funt sardos, intanti Nd'ant ai meda de continentalis ascurtendi sa diretta in sardu. Ah, non ddu scideus, custu non ddu scideus, nosu, insoma, seus gopais, cumenti apu nau a primu a s'amigu chi eus atobiau chi s'at cumbidau a sa grannacedda, tenei passientzia, est usantza, nareus aici, de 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 custa e traditzioni de tastai a su mancu Una grannatzedda. U tzicheddu, u tzicheddu, no meda, deu custu mengianu candu mi seu fatu su girixeddu apu nau, va, mi parrit ca ndi pigu Una butigliedda mancai siat pitica po nai, incumentzaus de mengianeddu dd'acabaus mali. Saludaus Saludaus totus is amigus chi si funt bidendi in ejatv punto com, is amigus po fintzas chi si sighint in Twitter, Instagram e Facebook. Aici fadeus totu paris una bella inforrada. A su chi biu deo basca basca no c'est chi si bit in su schermu, ita naras Sara? Ti ddi naru deu fui in foras a Maioneddu fintzas a pagu s'ora, custus si bint funt prus friorosus de Ah balla. De cumenti seu 'eu. Deu seu nau prima puru, su tema ricorrenti de ocannu est custa siguresa, deu a parri miu apu biu Una bella cadra 'e politziotus, a nai sa sincera beridadi. Nci nd'at, eh, nci nd'at. S'arrisu chi nd'apu fatu pagu s'ora. Ddu fuant cussus de s'Associatzioni Natzionali Alpinus, Ah, is ddui fut alpinus, s'artiglieria de montagna, Eia. ddu fut donni arratza 'e divisa. S'aeronautica, sa marina e, insoma, nci ndi fiat una bella stupada. Nosu ddu naraus po arri, ma est sempri mellus chi genti non nd'amanchit mai, ma no no fessat po atru, chi nc'est calincunu chi Istat mali chi achipiat sa genti, cumenti naraus nosu, po po ddus agiudai. Non si scit mai, prus genti nc'est, prus siguresa nc'est, mellus est, de de a parri miu, eh, cioè, nau, chi chi nc'est unu chi istat mali e arribant tres o cuatru volontarius totu paris, mellus chi nci siant, poita poi candu nc'est genti meda. Però mi fait arriri, parit una razione militari, mancant is carrus armaus sceti. Certu, certu. Cumintzaus a fai calincunu nomini de oi, oi ca sa, nareus, sa Sartiglia de ocannu, de de su domigu, est cumandada cumenti cumenti ogni annu de de su gremiu, de su gremiu de messajus e su componidori de ocannu est parapapapapà Antonio Giandolfi, u bravu piciocheddu chi Naraus subitu nc'est una cositedda bellixedda, oi est s'undixi de su mesi 'e friaxu de su duamilla e dexiotu, sa dì de s'undixi de su mesi 'e friaxu de su duamilla e dus, candu fiat piciocheddu, seus fueddendi de sexi annus oi, issu tenit trintacuatr'annus o trint'annus no m'arregodu, iat cutu cumenti componidoreddu de sa Sartiglia de is pipius, quindi su lunis, fiat u lunis e custa est sa cosa chi issu at contau custu mengianu, nosu Ligeus is giornalis puru, calincuna cosa si praxit a dda ligi e dda nai 'osatrus puru. In die 'e oi. In die 'e oi, in die 'e oi. Funt giovuneddus is chi dd'acumpangiant puru, ca funt Andrea Manias cumenti segundu cumponi e su terzu cumponi est de oi chi est Andrea Piroddi, giovuneddu issu puru. Insoma, una sartiglia, nareus, u trio, nareus aici, Giòvunu, prus pagu de corant'annus, in su mentris. Però lìgiu dd'as, giovuneddu giovuneddu, cantu sartiglias ant curtu? Si, no, no, ant curtu giai, Finas a cuindixi e binti. Si, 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 funt, nareus, nci nd'at chi ant fatu, nd'eus lìgiu unu ca tenit cincantot'annus, cantu nd'at curtu de sartiglias? Nd'at curtu coranta. Coranta, quindi insoma, non s'est fata, non si nd'est fata mancai giai giai una, giai una. Is cuadderis ocannu, comente sempri, ant essi prus o mancu centubinti, chi non m'arregodu chi non m'arregodu mali. No, centubinti, centubinti Centubinti precisu, precisu. E sa festa s'at a torrai a fai comente sempri Mati Chieti, su Matis de Coa, comente ddu zerriant in Su Mati de Coa. Una festa, una grandu festa, sa Sartiglia, chi fait aprobiai sempri genti meda de totu, no feti de sa de sa Sardigna, ma po fintzas de fora puru e nareus, cumenti eus nau a primu, genti chi aprobiat de dogna parti de su mundu, ca est una festa diventada globali. E chi ti naru est a torrai gràtzias a su pitiu cosa nosta a Eja TV pura. Certu, certu, Ca est cuntatu de custus ùrtimus, cantu funt, tres, cuatru annus, cuatru annus cussu di cussu de immoi. Si. Eus fatu unu de ispantu de cuntatu, siat ca sa publicidadi de custa manifestatzioni in su mundu s'est spratu una cosa chi non benit beni. Si, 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 nareus ca imperaus cussas chi funt is ainas tecnologicas, social network e totu custus custas cosas chi su dimoniu s'at regallau po fai connosci. Custa matracca de Lutziferi. Po fai connosci su custu bellu. custu bellu custa bella manifestatzioni in totu su mundu, nosu circaus de ogna manera de ddu fai in sardu, circhendi de imperai su sardu cosa nostu po ddu fai ascurtai a is chi ddis andat a intendi su sardu fueddau, insoma, cun dignidadi, nareus aici. Speraus, custu Poi, eus a dd'ant a nai podi nai su eus a nai pubblicu meda sciallorius puru ca ddu feus sempri, poita poi de prus candu at a arribbai sa granacedda spereus chi cancu Chi no cancu istentint omini o meda cancu ancora. femina de bonu coru nd'aprovit cun una pariga 'e tzipas e una granacedda chi no guastat mai, mancai a pusti prangiu, ca immoi innoi cumentzaus de chitzi est unu casinu. Sa vestitzioni ancora no est cumentzada, est unu momentu particolari de sa Sartiglia, o no Ale? Eh beh, totu primitzias me ei totu primitzias me inguni, no est mancu beru pura. Deu, po contai, est sa primu 'orta chi mi sutzedit custu, innanti de imbucai innoi po fai sa diretta, deu passai mi seu giau incarada a bah a iscuderia, Ah, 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 su contu chi ah, contendi ah, innantis, ah. no? E mi so sapidu de custu, ca sa Sartiglia no incomintzat cun sa vestitzioni cumenti creia deu. Eh, certu. Sa Sartiglia incomintzat innantis. Sa Sartiglia pubblica est custa de sa vestitzioni, Ah. est sa Sartiglia privada, Imbucas imbuca iscuderia ancora no ddoi fut nemus, ddoi funt ddoi fuant is incosciadoris atendendi is cuaddus, no? Eh certu. Eh, ma. E ita de fatu, ita de fatu, contas poita poi seus sempri gelosus de is chi arrennescint a andai in scuderia, deu ancora non seu arrennesciu a andai, ogni annu mi mi nau, nau sempri, mi iat a praxi cumenti esperienza po bivi sa Sartiglia in una manera diferenti, ma non dd'apu mai fatu. Contas unu Non pagheddu cumenti est fut su non clima. fut in ora 'e festa, ca sa scuderia chi tui ddu andas de tall'ora a innantis est festa, ddu scii, no? Innoi ti cumbidant mancai non non siast una persona connota, Ti prandis e ti cenas e ti spassias e ti imbriagas puru. E a part'e mangianeddu no no est aici. Ddus biis ca immoi funt funt a friulitzus oramai, una cosa, insoma, funt atendendi po sa Sartiglia mesis e mesis custa genti. E biis su cuaddu totu streullau ca est timendisidda, at cumprendiu chi acant'e bessì e su cuaddu est sensibilleddu, cumprendi, perché s'umbrat, su cuadderi non prus non prus tanti sinzillu, non prus tanti susseghiosu, mancu po nudda. Eh, nd'eus fueddau de custa cosa custu mangianu. Su nervosu a coranta. Eh, nareus fora 'e onda candu nosu ormai est traditzioni, si pigaus su cafeteddu cosa nosta a mengianeddu apenas atobiaus po est traditzioni, ormai seus fendi custa traditzioni. Nd'eus arrexonau, is cuaddus funt bestias de grandu intelligenza e de seguru cumprendint sa diferentzia chi nc'est aintru de is diis ainnanti de sa manifestatzioni Funt mesis e mesis, arregodaus ca si traballat po custas duas diis, issus bint de siguru sa si nd'acatant, si nd'acatant de sa diferentzia chi nc'est e de siguru ddis spesat aintru calincuna cositedda issus puru, a parti is cuadderis e is cuaddus puru, no? Fut contendimi custu amigu Stefani Manca chi depit curri oi. Su cuaddu fut assussegau fintzas a candu no at cumprendiu ita fut andendi a fai. Su cuaddu est abistu, cumprendi, si nd'agatat de is Certu, certu. Ah no, custa sa penna biit tui. Su nervosu no dd'as a passai fintzas, no dd'at a passai fintzas a A candu no nc'est, non non movit. Certu, De chi ci essit. Certu, certu, certu. Non assussegat. E narami una cosa, poita poi insoma est un'informatzioni chi at essi bella giai a is chi no benint a Aristanis in dì de oi, ma mancai matis 'olint aproviai po bi e po bivi in d'una manera diversa. Aba funt custas scuderias, poita poi si fueddat de scuderias, ma non si scit, funt a giru a giru de Aristanis, aba funt? Eia, In sa rodia, aba funt? No, no, ei dat in sa rodia puru. Funt a ingiriadura, arrodiant sa tzitadi e nd'iat, immoi su numeru pretzisu pretzisu no ddu seu, su numeru giustu non ddu sciu, ma fuant unas cincuanta scuderias. Ah, ah, Meda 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 medas. E beh, innoi in su cuaddu est su rei. Eh sì. Su rei di Aristanis est unu cuaddu. Sì, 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 sì. O anche arabu. Eh, seus fueddendi de, de, de Sartiglia, est bellu fueddai de totu su chi nc'est a giru puru de sa Sartiglia, fintzas a candu su mancu no at a bessì su componidori o cussu chi at a diventai su componidori de custa vestitzioni. E arregodaus ca ci funt bellas manifestatzionis in in giru in Aristanis, ammostas, nd'apu biu una, ci nd'est una innoi acanta puru, ma. Prus che totu nc'est custa manifestatzioni chi est Mediterranea, chi est una mostra de de su territoriu, de is produtzionis de su territoriu, funt nci funt maistus maistus de linna, maistas de pannu, nci funt maistus de ceramica puru, insoma nc'est in giru in giru in cuatru logus in Aristanis, innoi in su centru acanta de fazeus nosu, artigianau, funt de logu no no funt no funt feti oristanesus ma funt de biddas puru, podit nai genti chi producit meli, prus de is chi faint sa birra artigianali, de is chi faint su pani, insoma est un'ocasioni cumenti apu nau sempri, is tamburraius funt arribendi, quindi nci seus, est una bella ocasioni economica puru po sa citadi de Aristanis poita nareus ca a giru a giru de sa Sartiglia nc'est po fintzas economia de is chi traballant po una cida, una pariga 'e dis, su chi est, de su sabudu, de su cenabara, Cussu est unu tretu chi m'importat meda a mimmi, cussu de de podi bogai triballu fintzas a is chi triballant, no ddus biri mai in giru, innoi tenint Podint fai ammosta de is produtus, de su chi scint fai, de Est una bella occasioni, est una bella occasioni. Castedì custa custas custas pipias tabellixeddas chi funt si bestias a costumu, custu est su costumu de Aristanis de seguru, Eia, non potzu custu eia, non custa potzu pentzai bestimenta diversamenti. oristanesa. E sa cosa est primitzienti, tocat ddoi. Chi poi custu est sa bestimenta de sa femina de su de su costumu oristanesu, però no est cussu de cussu chi portaiant is travucius dònnia dì, no no est sa bestimenta de Vissenti Est sa bestimenta sa bestimenta 'e sa festa est. Cussa bianca, sa cussa gunnedda bianca, su panneddu biancu e totu cussu fut su bestiri 'e sa sposa. Cussu in arrubiu i oru fut su bestiri de gala de is feminas. Apo biu ca, insoma, poi nd'eus a fueddai, de totu manera de ndi fueddai aintru de custa de custas oras, e s'annu passau puru nd'iaus arrexonau a fai su compoidori, no est siguramenti unu traballu baratu, e in su mentris ddu bideus, su compoidori de oi est arribendi, eus nau Antonio Giandolfi, chi arribat pentzu cun sa cumpangia, sa mama, no sciu chini est, fortzis prus sa una femina chi dd'acumpangiat. Ah, est sa massaia manna. Est sa massaia manna, certu. Custa est sa massaia manna. Giovuneddu ma de grandu esperienza, aici aici si nant, est sempri un'emotzioni po issus su compoidori. No boleus nai cosas, nareus scontadas, cosas chi, ma po nosu est ogni annu tocat a nai a su mancu cussa chi est ogni annu sa Sartiglia est diferenti e quindi ogni annu nc'est un'elementu diferenti. E a su mancu po nosu is chi ddu eus mesu. Funt sonendi però deu non tengiu audio in cuffia. No, non sciu chi est una cosa chi interessat is spetadoris nostus custu, però deu non. Ah Loddu, immoi ddu est. Oh, tengiant passienzia is ascurtadoris nostus, problemeddu tennicu. Gei serieddu. E fendi faci bellas ma si bidi chi est cidru che fusti su scuru. Una bella stumborrada. E seus in sa ruga 'e ballus, ddi naraus aici, in Aristanis est curiosa custa cosa, no no ddu est sa pratza 'e ballus comente in dònnia logu de de Sì, in bidda puru, in Mogoro puru nc'est sa pratza 'e ballus. Innoi est arruga, pratza de ballus non ndi teneus, ma ddu est custa arruga manna manna manna, me in Brugu, me in su Brugu, chi si narat sa ruga 'e ballus, e inguni ddu est sa domu de sa sotziedadi messajus de Santu 'Anni e inguni si fait sa bestitzioni. E Custa est sa custa ita si bandera, si zerriat? narat, sa bandera. Sa bandela. De sa de sa sotziedadi. Custu est su presidenti benedixendi cun sa bandera de sa sotziedadi de Giai de sa beneditzioni cosa sua su presidenti, berus? At essi lebiedda cudda cosa. Eh mi parrit ca casta casta immoi intrat, intrat. Est totu brumbidi brumbidi. Rosettas non non nd'ammancat ocannu puru, berus? A rosettas, paret ca no. De cussas non nd'ammancat mai. Quantu ndi ndi srebit po sa po su cuncodru 'e su cuaddu? Eh si. Sessanta. Ah e beh, certu. Est unu bellu traballu de seguru, una bella cosa stentosa, nci 'olit tempus. Tempus e gana. Si cumintzat de chitzi a. Tempus e Ma si traballat totu s'annu po sa po custa manifestatzioni Po sa de su nau, Sartiglia, est una cosa chi de seguru non si cumintzat a. De su mrecuis. De su A s'incras mrecuis de de su matesi de coa arrexonai po sa sartiglia de sa noi. Ah, de su mrecuis a pustis de su De su mrecuis a pustis de su matesi de coa. E allora arriendi. Beh beh, de siguru est est prexau, est Eh, prexau su poita pistighingiu po ca amarra depit Est sa essi. prima 'orta issu chi fait su cumponidori. Su cumponidori. Castiaus, circaus de cumprendi u' pagheddu cali at essi sa cronologia de custa de custa dì. Est cumentzada cun su bandu e cun su bandidori, ocannu no dd'ant fatu in pratza de Eleonora ma dd'ant fatu in sa pratza, no, est mòviu a pratza de de pratzeta Corrias, nareus aici, no sciu chi poi in oristanesu tenit u' atru nomini custa pratza, su bandidori cun is tamburraius. E ca su Su Giardinu de Angelini, inue inue ddu est su bar, cussa mata manna me in Bravu, bravu, est cussa, est cussa. De ingui ant moviu, deu fia ingui, apu biu ca ant moviu conca a sa pratza de Eleonora po su bandu, chi est unu momentu de grandu importu, poita poi a sa fini ingui ddu est u bandidori a cuaddu chi ligit unu bandu, Su bandu chi 'etant, abarra chi ddu potzu aciapai, est su bandu antigu E difatis su de su de sa lingua pura si cumprendit chi chi est cosa antiga e custu est su sadru chi chistionaiant innoi in Aristanis me in sa mesa edadi insoma. E est custu, e si 'etat unu bandu, amadu populu de Aristanis, siat a totus notoriu chi nosu pro sa gratzia de Deus, sindigu de Aristanis innoi fut non fut sindigu fut Non ddu sciu, su giuixi. Eh, certu. Non ddu sciu. E difati, Conti de Gociano, alla, no, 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 innoi fut su giuixi. Conti de Gociano, Bisconti de Bassu, volendo providiri a s'utile e nobile divertimentu de totus sos fideles e subditos nostros e de totas sas curadorias de Sardigna, Abemos deliberadu de fagher segundu s'antiga costumantzia e pro tantu ordinamus si fatzat una laudabile giostra, ovvero sartillia, tra sos donnos, donnicellos, lieros e mannos omines. Sa proa de ispada e de lantza, ovveru de vara aragonesa, s'at a tenner oe, dominica 'e Matis, de carrasegare, adenante sa seu de Santa Maria, sa seu iat essi sa catredali chi naraus, nostra protetora, e at a essi printzipiada a s'ora tertza de Nostru Signore, a cumandu e ordini de su mastru cumponidore, dae nosu destinadu. Ordinamus chi su binchidore siat onoradu e s'apat su premiu de manu de nosu su sindigu e no fut sindigu. Siat custu a totus notoriu. E custu est su bandu de sa Sartiglia nosta. Allora, circaus de cumprendi callincunu numeru puru de de custa sartiglia de ocannu, is is chi ant a curri a a sa stella, o cumenti naras tui Ale, cumenti est chi Sa streglia est su nomini. Sa streglia, sa streglia. Ant essi centubinti, centubinti e a sighidura nci at essi, cumenti sucedit sempri, serrada sa sartiglia, fata sa cursa, nci at essi sa Sa pariglia, sa pariglia ant essi corantas is pariglias chi ant a partecipai oi e po fintzas mati chi 'enit. E sa cosa bella de sa Sartiglia est ca s'orariu no ddu scioberaus nosu. No, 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 cussu est totu, tocat a abarrai a su cumandu 'e su cumponidori. Cumponidori, chi ddui pentzas, de innui protzedit custu fueddu? Est s'omini chi cumponit, ponit cuncòrdia, no? Certu, certu, certu. Cumponit totu cantu, chi est, immoi non fait prus, non fait mancu prus a nai chi chi est totu in manus suas, ca ddu est su prefetu puru e su. No, certu, beh, certu, est una chistioni de siguresa, eus a nai, no? Eh si, ant postu Fintzas a sa candu lei no immoi scurigat. de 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 acabai a s'ora chi narat su questori, po nai, primu non fut aici, fintzas a pagus annus non fut aici, detzidiat totu su su cumponidori, immoi po s'ordini pubbricu apuntu sa cosa unu pagheddu at cambiau, però Su numuru de is chi depint cabai a sa streglia ddu detzidit issu. Poita no est nau chi totus arrennesciant a ddu fai. No ddu podint fai, candu mai ant a cabai centubinti o cantu funt, funt tropus. No, no ant acudi, no ant acudi, no ant acudi. No, no est possibili. Detzidit issu. Detzidit issu chi. Seberat e fait cabai. Certu. E poi detzidit fintzas s'ora chi depit acabai su giogu. Si, si. E ci depint passai totu cantu de sa ruga Santu Sebastianu po curri is parillias. Po is parillias acabant totus. is cuadderis, Sì, totus certu. pariglias. Ma Po sa nc'est una Sardigna grandu, no. nc'est una grandu differenza intru de sa pariglia de oi e sa pariglia de Matis. Cali est sa grandu differenza? E cali est? Sa grandu differenza ca, e custu mi dd'as imparau tui Ah, s'annu cumprendi. passau, est ca su domigu cancunu, insoma, totus prus o mancu, funt u' pagheddu prus atentus e nareus funt. Is cuadderis intendo, eh. E funt u' pagheddu prus si dda timint, poita poi nc'est su non s'atrimint a fai tantu nc'est su matisi puru de fai, is parillas funt prus bellas, nareus, su matisi, is parillas de su matisi, ca poita depint durai siat is cuadderis siat is cuaddus, e poi cussu puru, custu incapas tui no ddu sciis, ma ti ddu nau deu immoi, su cumponidori, sa parilla 'e su cumponidori Non s'atrivint mai de fai figuras, non sciu comenti, cumprendiu? Perigulu mannu issu non si ndi carriat a corpu. Cumenti naraus a Mogoro, s'allavant. Allavai-sì, fadei atentzioni, faint atentzioni, no? E difati, cussu issu no ddu fait, ca non si podit ingolli. Certu, certu, certu. Poita poi, insoma, sa responsabilidadi est manna, eh, sa responsabilidadi est manna. In su mentris est atziau Est prexau, parrit che però Arriendi ma però arriendi no est chi siat arriendi meda, nareus ca. E non no est pagu cosa sa proa chi depit fai oi. Po una surra 'e motivus. Castia, segundu mei sa cosa prus facili po issu oi at essi a curri a pigai sa stella. Sa cosa prus facili, ma ddu De totu su chi depit fai. Fai su contu, u contu chi currit, poi no sciu cantu at essi beridadi o non beridadi, issu est acumpangiau sempri, su cumponidori, de unu segundu cumponi Certu. e de unu terzu cumponi. Certu. Custu duus faint, ddus portat fintzas a usa e guadria, a usa e iscorta issu. Certu. Ca no est no est scritu in su Coranu chi totu su chi detzidit issu ddis andit beni a is atrus cuadderis puru. Cumprendi? Est capitau a bortas chi ant pesau briga. Ah! E ca issu narat, tui caba tui, e deu no, tui no. E lei poita deu no? Ca apu detzidiu eo ca tui no curris immoi. Cumprendiu? Sicchè depit essi unu pagheddu, depit portai genti a ddi fai su fiancu de nai, Certu, castia ca su chi at nau issa est lei. Certu, certu. No t'atrivast de atziai maus o de No, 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 beh, certu, insoma, poi de cudda conca, cumprendiu? Spereus chi non succedat, non succedat nudda, ma in su mentris, insoma, est giustu puru a ddu scì. A memoria mia non m'est mai sutzediu, poi no ddu sciu. Is cumpangius, su segundu e su terzu de oi funt is cumpangius storicus de su Cumponidori. Cumpangius storicus de Cumpangius pariglia. storicus ant sempri curtu impari e quindi insoma est una grandu occasioni po issus puru. Est una una familia nareus no? Poita diventat cumenti chi fessat una familia, funt si bivit impari, si fait su su percursu impari. M'iat a praxi a scì, est una cosa chi poi Insoma, m'iat a praxi a nai a is chi s'ascurtant puru, cumenti andat sa chistioni de de is primus mesis fintzas a immoi, cioè, candu si scit, si scit a a trigadiu candu diventat su componidori o no, candu si scit. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Po Santa Maria Candebas. Su componidori ddu scit a innantis, ma Lavoriamo non come vuole la non de tradizione. meda, non de meda. Però est beru puru ca traballas ah vabbè sa pubblicità. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. Fia nendi, m'iat a praxi a scì cumenti andat su su cursu 'e s'annu, in su sensu, cantu provas si faint, Cantu 'ortas si bint impari poita depint essi amigus a marolla. Provant po ora meda, po ora meda. Pedro Nai ci In su mentris si sigheus sa sa vestitzioni, 'ollu arregordai calincunu numeru de de s'annu passau. S'annu passau de domingu fiant acabaus otanta cuadderis e nd'iant pinnicau po binticuatru stellas E po cantu po su po sa chistioni de is pariglias funt stetias coranta is pariglias partecipantis e su primu premiu dd'ant bintu Alessio Piras, Gianluca Mugheddu e Giampaolo Mugheddu. E sa prus bella discesa cabada a sa stella fut stetia cussa de Paolo Soddu, aici si contant. Ocannu nc'est unu gemellàgiu, podeus nai, e ndi fueddaus, dd'apu lìgiu in su liburetu, est bellixeddu su liburetu chi apariciat sa sa Fondazione de sa Sartiglia, unu bellu una bella aina po connosci unu pagu prus a fundu calincuna curiosidadi, calincuna nova asuba de sa Sartiglia etotu, nosu no commentaus sa bestizioni chi no ogna tanti, insoma, naraus calincuna cosa in prus. E funt scapadas a fai massaias seu bidendi e imoi sa scena est custa e abarrai custa ancora po E insoma est est unu momentu de grandu importu e est prus bellu de seguru a ddu bivi essendi inguni chi no a ddu bivi innoi. Deu deu u'annu seu andau e dd'apu bia de atesu poita aintru est prus prus dificili, prus tostada a a intrai, chi no chi no est ca ti cumbidant no podis intrai aici. No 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 inguni no imbucat. Fia nendi nc'est stetia de de su tresi de de su duamilla e catodixi, de su tresi de martzu de su duamilla e catodixi nci funt duas, sa sa Sartiglia est gemellada cun custa cursa chi si zerriat l'Alca di Sini. Ale, ndi scisi calincuna cosa in prus? Su fatu est custu, eia, cancu arrigai, su fatu est custu, sa Sartiglia est una cursa a sa loriga, custas cursas funt nascias, si funt spaniadas in totu s'Europa Po sighìngiu de is cruxadas chi ant fatu in Terra Santa, no? Nd'ant betiu custa cosa, pentzu chi siat cosa imparada de is morus, no? E est connota in totu s'Europa, poi in logu meda s'est lassada, però in calincunu logu ancora custu dd'ant arregortu e dda currint a diis de carrasegai, s'imprus, ma no est sèmpiri. Me in Sini, seus tratendi de de una 'idda de Croàtzia, dda currint i est Non Sini acanta de de Non su Sini nostru, e nemmancu Sini acanta de Gonnosnò. Nemmancu Sini. E cussa est po arragodu de sa dì candu nci aiant allorau is turcus de me innia. E funt, eia, tzitadis sorris, pentzu, cun Sa grandu diferèntzia intre de sa cursa de Sini e de sa cursa de Aristanis est ca sa cursa de Sini est giai, cussu chi sa Sartiglia est circhendi de otenni, est giai patrimonio immateriale dell'immateriale, patrimonio immateriale dell'umanità, quindi giai s'Unesco at premiau custa manifestatzioni cun custu grandu riconoscimentu. In Aristanis puru funt circhendi de de ddu fai, funt circhendi de arribai a. Funt dus annus oramai chi mandaus missioni nosu a innia, o faint curri is cuadderis nostus, a donni modu tumborraius e ita si narat trumbiteris nostus ddu andant sempiri, e poi mandant missioni issus issus a innoi, ocannu puru ddu funt, ant a passai in rassigna pentzu de sa dì passendi sa ruga Catedali. E u'atera tzitadi chi seus ses tzitadis sorris apuntu seus allobau a pari allobaus a pari Aristanis cun cust'atera tzitadi. Oh, scusate, mi sono ancora, devo ancora... Fregate, non ti preoccupare. Ce ne siamo accorti, non ti preoccupare. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. E s'atra tzitadi chi seus agermentaus nosu est Ciutadella de Menorca, chi currint un'atra cosa chi si narat poi. En Sortija, o en Sortija, no Dd'assimbillat, dd'assimbillat. E fintzas su nomini dd'atrait, e est una cursa comente sa nostra, prus prus pagu gallosa, eh. Totu custu Totu custu tesinantu no c'est, nareus. Oi est sa dì uficiali de su tesinantu, dd'eus nomenada oi, s'undixi de friaxu de su duamilla e dexiotu. No, si 'olia, fiaus fueddendi po fintzas de de atras manifestatzionis chi nci funt a giru a giru po Aristanis, 'ollu arregodai ca nc'est po fintzas su su Centru de Documentatzioni e Studiu de sa Sartiglia in s'Ospitali Santi Antoni, chi est abertu oi fintzas a mesudì e mesu, quindi in su mentris chi seis mancai in giru e ancora no eis pigau positzioni, sa positzioni de 'osatrus po biri sa Sartiglia, podeis fai una scapada, una scapadedda a biri ita ddu est. Fintzas ca est bastantementi a discantzu oi a visitai museus e logus de cuddu, ca contat nendi·mì un'amigu chi traballat in su museu, ca a diis de Sartiglia est totu abertu. Certu. Po is chi 'olint contivigiai unu pagu sa cultura pura, ma no ddu andat, no ddu andat genti meda. Berus. Sa genti chi aprobiat, sa genti, sa genti chi aprobiat, in su mentri de Rochester Nc'est genti chi scriit in Twitter e ant scritu unu de Rochester castiendisì, bideus chi calincunu scriit in sardu puru, scriei in sardu ca nosu insoma seus prexaus, si fait prexeri de essi de essi cumenti nai tesinantaus e bius arreu e 'oleus sciri chi si andat sa sa Sartiglia in sardu, su commentu in sardu chi est una cosa Spantosa po medas. Su mentris su componidori chi est ca funt bistendiddus bistendiddu is massajeddas abarrat cun is bratzus aici po u' bellu tretu e non dd'at a cancarai, non dd'ant a cancarai is bratzus. Custu ddu scit issu, non ddu sciu deu. E ca funt cuncodrendiddi is mangas de sa camisa. E custu, custa duas fetas, ddui ddu est s'arrubiu e a coa ddu est s'atru caori, mi parit chi siat, nemmancu mi dd'arragodu puru. Funt is caoris de su de su gremiu cosa sua, certu, de sa sotziedadi messajus. Certu. Matis eus a benni chi Asullus, no? Cussu de sa sotziedadi maistus de linna funt, eia, unu asullu e s'atru caori 'e rosa. Custu s'arrubiu est de messajus. Ita podeus aciungi de de nou, che atra atra novas, atras chistionis, parrit chi ci siat stetia s'idea de unu sciopero, as intendiu custa cosa? Su primu fueddu. Abarra ca mi ddu contas a coa, eh. Anda beni. No apu cumprendiu, comunicatzioni de sa regia, comunicatzioni de sa regia. Ita si 'olit nai custu post? Publicidadi. Apprezziamo la nostra terra. Eh, c'è stata questa cosa del suo shop. Lei c'è scritto. Viziamo le nostre pecore. Gli eroi della Sartiglia Luca Vite e Cavaliere, come è cambiata la giostra nei secoli la Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. Ora cun sa vestitzioni de su Componidori is massajeddas funt cosendi is fetas in is maghias de su de sa camisa, ancora est chitzi, in su mentris sa genti est in su mentris sa genti est cumentzendi a aprobiai po fintzas in sa via Duomo po custa chi est sa Sartiglia de su domigu de su Gremiu de is Messajus. Ita podeus nai? Podeus nai ca de seguru est un'editzioni, dd'eus nau a primu puru, cun grandu atentzioni po custa chi est sa siguresa, ma no at de seguru a mancai sa genti chi at a aprobiai cumenti cumenti dònnia annu, genti chi nd'aprobiat dd'eus nau de totu sa Sardigna, ma po fintzas de totu su de totu su mundu, de totu s'Europa, insoma, sa manifestatzioni est custa. Sa storia de sa Sartiglia est una storia fata de una una cursa a sa stella chi in is annus est cambiada meda e at tentu sempri una una grandu una grandu crescita fintzas a a is urtimus annus poi est diventada una manifestatzioni chi s'est fata apretzai beni e fata connosci in totu su mundu e custu gràtzias a su fatu ca nc'est po fintzas un'atentzioni de social network, de televisionis chi giaint in direta in totu su mundu in satellite cumenti fadeus nosu e in streaming puru custa custa grandu manifestatzioni. In su mentri bideus ca ci funt po fintzas Twitter Twitter e is atrus social network ca s'agiudant a ddu fai connosci. Gremiu, oi dd'eus nau, su gremiu est cussu de is messajus, martis, su martis de coa at essi s'ora de su gremiu de maistus de linna cun d'un'antru cumponidori, cun d'un'antru segundu, cun d'un'antru terzu. Su nomi gremiu nd'derivat ndi benit de in gremio, in grembo iat essi in italianu, quindi cun protetzioni, unu pagheddu po spiegai su sensu de cussa chi est sa de custa chi est sa cunfraria. Is chi agiudant in calincuna manera su su componidori a cumponi cussa chi est sa Sartiglia funt funt a protetzioni, nareus aici, de de su cumponidori etotu. De ita de ita de ita depeus chistionai? 'Oleus nai cali funt is figuras de oi, de seguru is operajus maioris, cumenti ddus zerriant innoi in Aristanis, ca funt Mario Perria ca est S'operaju de bandera, dd'eus biu a primu cun sa bandera chi giait sa beneditzioni cosa sua a su componidori fora de s'omu de su de sa cunfraria, e Corrado Sanna chi est s'operaju de càscia. Is prioristas funt Caterina Deriu e Filomena Rocca, su componidori, dd'eus nau, est Antonio Giandolfi chi chi setzit a cuaddu cun su cuaddu cosa sua chi si zerriat Unico Irroresu. E su segundu componi est Andrea Manias chi setzit asuba de Uragano Baio e su terzu componi est Andrea Piroddi chi setzit chi cabat chi at a curri sa cursa sa Sartiglia de oi cun Rara Sesi. Sa massaja manna est Patrizia Pala, is massajeddas chi funt bistendi su componidori funt Marta Puddu e Susanna Sanna. Is tamburinus e is tamburrajus is tamburrajus e is trumbeteris scioberaus de su gremiu funt cussus de su de su grupu Tamburini e Trombettieri Sa Sartiglia. S'orariu est prus o mancu custu poita funt seus in funt mesudì e cuartu seus seus in anticipendi cussu chi est s'orariu de de sa de sa manifestazioni biu ca Mesudì e cuartu sa vestitzioni fiat prus o mancu po mesudì e nc'est stètiu fatu su bandu, nc'est stètiu cussu chi tzerriant in italianu annullo postale in sa pratza di Davide Cova e a sa una e cuartu si cumintzat cun sa sfilada. Sa cursa at essi faciora de sa una e mesu, at andai ainnantis prus o mancu fintzas a is tres e mesu is cuatru, antzis is cuatru de siguru, e a sighidura nc'at essi sa pariglia e a is ses e mesu prus o mancu candu at a scurigai Nci at essi sa svestitzioni de su. de su Componidori. Est sa dì cosa sua, oi est unu pagu su rei de Aristanis, su pagu su su chi cumandat sa cursa est arregodaus issu chi scioberat chini e cumenti ndi depit cabai e cali est s'ordini de is cuadderis chi nd'ant a cabai po circai de pigai sa stella chi est su su grandu nareus su grandu iscopu de custa de totu custa cursa chi agatat is arrexinas cosas suas in su seculu de sexi e chi in calincuna manera est acapiada a sa a sa cumenti podeus nai a sa torrada de is terras de is terras santas nareus aici. E ancora ancora u' pagheddu ancora nc'est sa massaja manna chi est agiudendi is massajeddas cun totu sa bistimenta, is partis, nareus, de custa grandu bistimenta e totu cuncodrau su Componidori depit essi totu allirriputziu, depit essi puliu e prontu poita est sa dì cosa sua, totu in calincuna manera prontu po su chi depit fai, po cussu chi dd'abetat ca est una dì de grandu grandu importu, una dì chi at abarrai in Po sempri su Componidori de seguru. Po sempri in sa in sa memoria de su Componidori. Ale, ita est custu pannu chi funt ponendi? Ita ita srebit? Ddu podeus spiegai a is a is chi s'ascurtant? Custu pannu est po non ddi fai po non ddi fai tocadura a sa faciola. Tui depis pentzai custu, ca sa faciola no est grai cumenti fuant cussas chi fadiant antigu, a primu sa faciola, sa carota fut de linna 'e pira e fut grai E si baddat, candu candu ses currendi, no, ses calendi a sa striglia, cussa si si baddat e ti fait ti fait frigadura, ti fait tocadura in faci, sa faci. E poi cussu passant a custu pannu. Faciolas de immoi funt de resina, funt lebias lebias e totu atra cosa. Nci bit fintzas prus beni cun sa faciola in ogus, ca est a pentzai cussu puru, no, ca cun d'una faciola in faci poi a intretzai sa streglia cun custa cosa. Funt fatas a misura? A misura de sa faci de su de su cuadderi. Dd'eus a fueddai a pustis de sa publicidadi, imoi pagheddu de publicidadi, serraus e poi torraus. Che cosa? Eh ma ce l'hai per fare. E vabbè, de chi inghitzat sa sa cursa già. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo. La Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con... E poi totu custu giogu de maus, de pilus e de cuddus, est po si dda frimai, ca poita candu su cuaddu giai est sèdidas, totu cussu si baddat, si movit, cumprendi? E a s'arriscu de nci perdi totu, faciola, mucadori, capeddu, capeddu e cilindru, totu cantu, totu cantu est frimau a filu. E totu a misura? Sa faciola a misura? Ah, sa faciola po torrai a su a sa lega sa faciola est a mesura, issu andat, funt is chi faint is chi faint is carotas, funt propriu, ita si narat, specializaus in custu traballu. Tui andas e ti fais pigai s'impronta de sa cara tua e a mesura de cumenti dda portas ti fais sa faciola, i est sa tua, chi mi dda bestu 'eu non non mi 'estit beni, cumprendi, propriu sa faci tua e nudda. Po abarrai assetiada, nareus aici, po essi giusta. Po essi cantu cantu su profilu. Poi totu s'atru de sa bestimenta ddu bideus, custu ddi naraus su coietu, su coietu iat essi custa spètzia de de cropetu de peddi, no? Naro su cogliettu. Poita su bestiri est de peddi. Eja de peddi, cratzonis e cogliettu. Ecco. E custa e custa est sa carota de de sa sotziedadi messajus, ddu bidesti giai ca ora 'e terra, no? E Est diversa e diferenti de cussa de Matis, poita cussa de Matis est bianca. Sa de Matis est biancaccia, Bianca bianca unu pagheddu unu pagheddu a su bidri puru. Poi cussu cambiat de annu in annu de cumenti dd'intingint, però su custa abarrat prus oscura, prus in caru 'e peddi e s'atra prus biancaccia. Ite 'olit nai segundu tui, poita poi deu seu, torru a nai, mi scusu cun is ascurtadoris cosa nostus, poita no essendi nimancu de Aristanis calincuna cosa nareus no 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 nimancu dda sciu, ddu potzu cumprendi, potzu a bellu a bellu cun is annus seu circhendi de de connosci sempri u' pagheddu prus a fundu custa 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 manifestatzioni. Ite 'olit nai a essi parti de unu gremiu? Cioè, 'olit nai a essi donni annu parti de unu gremiu, 'olit nai a essi, po ti nai, su cumponidori de ocannu est de su gremiu de massajus, o no? Su cumponidori. O podit essi ca funt po fintzas sceti ocannu tui curris po su gremiu de massajus e s'annu chi 'enit curris po su gremiu de is maistus de linna? Tui curris po ambeduus gremius, po ambeduas sotziedadis, no est chi cambiant is cuadderis de oi cun is cuadderis de de pusticras, funt issus. Certu. Però su sa sotziedadi, siat de massajus siat de maistus de muru, de maistus de linna, depit seberai in mesu de is cuadderis, totu genti connota, is cuadderis si currint sempri, eus nau ant fatu trinta e coranta sartillias. Certu, cali est cali est su criteriu chi po scioberai su Su cumponidori? criteriu est sa valentia e sa e sa virtude 'e s'omine. No, immoi non pentzeas a unu santu, non seu nendi cussu. Certu, no, però. Sa virtude 'e s'omini de de podi tenni in manus a istrintu una cosa. De grandu importu una cosa, est una cosa che custa. Certu. No, no, est sceti una curiosidadi, ma. De s'omini a su mancu arraspetau e de podi torra a nai de podi disponni is cosas de de podi abarrai frimas. Oi postu in menti unu cumponidori, oi cumprendi. Assetiau, nareus aici. E torraus a sa chistioni chi iaus contau s'annu passau puru. A parti di essi Tocat a tenni sa possibilidadi de ddu fai puru. E chi no dda tenis, a maolla ti 'enis de dda tenni. De chi ti nomenant, deu no apu mai intendiu de nisciunus chi s'est arrafudau, chi s'est negau. Eh beh certu, iat essi bella puru. Chi no ddu tenis, su 'inai ca est una cosa, est spendiori puru. Poita est una cosa chi pot sucedi in sa vida, anche si est currendi de candu tenis undixi annus. Cussa est s'abetu tuu, ddu scis. Est una cosa chi poi podit sucedi una 'orta feti puru, spaciau, spaciau sa gazosa. Su chi su chi ddis nant is cuadderis de chi funt movendi de iscuderia, ddu scis ita est? A ti cannosci cumponidori. Cumprendu, cussa est s'abetu 'e totus. De chi a tia ti ndi 'enint a domu a ora 'e noti sa su cumitau, apicchiant. Santu 'Anni, ita est chi Santu 'Anni Oi ddi fai unu prexeri, imoi non mi dd'arregodu su sa cosa chi ci lassant andai. E cussu dd'intrat su frius, cumprendis? Oia, e ita est sutzedendi? Certu, certu, est berus. E cussu puntu o achipis o achipis. Certu, certu, certu. E si nant ca Sartiglia duemiladexiotu su s'hashtag cosa nostu est intru de is prus is prus circaus, nareus aici, de is hashtag de italianus in custu momentu. E certu, certu, seus traballendi po cussu puru, eh, si boleus fai connosci e circaus de ddu fai in sardu. Is massaieddas funt cosendi custus dus pannitus, insoma, po chi serbint a a assetiai sa sa facioa po dda poderai nareus in sa positzioni cosa sua, in su mentris no amancant de siguru ne sa crannàcia ne i drucis in sa sede de su gremiu de siguru sa festa e sa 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 su gaunciu e sa e sa bevanda no amancant in sa Sartiglia, berus? Andant pari pari sa crannàcia prus che totu ma Sa crannàcia cun is zipuas funt fradi e sorri. Andant impari, andant impari. Custa purtroppu no est cosa lestra a fai, No, certu, certu, beh, in su mentris. Poita poi nc'est de fai sa vestitzioni puru, nareus, a faciola de ses e mesu chi est de chi funt serradas is pariglias e su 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 sensu est ca i bistiris, sa bistimenta de de sa. de de su de su componidori si spollat. Custa est sa sa jaja de su de su componidori de su chi de su chi si funt nendi e dd'apu intendiu de de in cufia custas cosas. Chi poi immoi Alessio tui custa cosa dda bisi fata a pompa manna e a prexu e parit una cosa E custa est sa e custu de seguru est sa femina de su componidori, unu basideddu prima de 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 si ponni sa sa faciola, dai acioidi ah bona sorti e via. E Santu 'Anni t'assistat cumenti si narat. A primu custa cosa dda fadiant, fant come pagu genti, sa genti di 'omu, eh sì. su priori de sa de sa sotziedadi e nudda, fuant tres, cuatru, cincu me in domu e fut in domu 'e su cumponidori chi dda fadiant custa cosa de ddu 'estiri. E tocaiat a ndi intrai su cuaddu a parti aintru. A bortas sa 'enna fut bascia tantu chi su cuaddu no imbucaiat. E quindi? E quindi a calicunu tocat a ndi sciusciai sa domu, s'intrau. Casi ca non fait a ponni pei in terra custu pobur'omini, dd'est tocau ci dd'imbattiant a mesiglia a a sa ventana. Ah. De sa ventana ndi 'essiat po nd'atziai in deretura a su cuaddu. A su cuaddu, eia, a gropa 'e su cuaddu, po no po su fatu 'e non ponni pei in terra, o sinuncas ndi intraiant su cuaddu a domu, mali cumenti podiant, issus dd'atziaiat de sa mesiglia in deretura a gropas de su cuaddu e poi po ndi essì ddi tocaiat si fai sa prima arremada de sa dì. Ca ci depiat essi croccau, chi no non ndi essiat Bellu custu, si. Su mentres in sa 'ia anante de de su Duomo sa genti est cumentzendi a aprobiai, genti nci nd'at giai. Apu custu mangianu Poita prima de mi pigai su cafè cun tui, deu mi pigu u' antru cafè, custa est u'antra traditzioni de chi de chi parcheggiu mi fatzu su segnu 'e sa cruxi, poita in custa diis est dificili in Aristanis agatai fintzas agatai parcheggiu, tant'è chi deu su parcheggiu dd'apu agatau prus o mancu in sa 'ia 'e sa Sa Grannacedda, custa est sa prima e s'urtima prima de de curri. Fintzas a si ndi pigai sa faciola. Si fait totu sa discexu e a bufai est a cannucciu. Ah, ecco, ecco. Chentza si ndi depi liai sa faciola. Apu agatau parcheggiu po sa machina acanta 'e su spidalli. No, prus o mancu, eh. Caffetteddu, so intrau a mi pigai custu caffetteddu e sa tzia chi, insoma, fiat a sa cascia de de custu de custu tzilleri at fatu ca nachi teniat u' billetu. Su billetu Su billetu benit bintiseti eurus. Bintiseti eurus po artziai a tribuna. Po artziai a tribuna, insoma. Insoma, po biri unu spetaculu unicu tocat a fai u' pagheddu de sacrificiu puru. Eh beh, oindii nc'est su fatu de su spetaculu, de su show. Certu, certu, certu. Cosa chi primu non connosciant, ma immoi tocat a ndi passai contu. Beh, pensa chi chi andas a biri sa partida ndi spendis coranta, quindi durat duas oras. Po ti nai una cosa. Un'ora e mesu, quindi insoma. Un'obrigu, un'obrigatzioni chi a primu non si connosciat est cussa de de giai garantzia a is chi ant comporau su bulletu de de s'atra arruga de innui currint is parillas de no abarrai a barras siccadas, sicchè issu una bella ora depit acabai sa sa cursa s'acabada sa streglia po cussu po cussu fatu pura. Su billetu est po totu e duas? Segundu tui? Su bulletu, eh custu non ti ddu sciu. Ah eh, però ddu est genti chi funt me innia. Certu. E sicchè tui depis garantì su spetaculu, insaras una bella ora tui depis serrai, pigai barraca burrachesu, Certu, certu, e andai a s'atra parti, a s'atra, a s'atra, a s'atra. In su mentris sa faciola est giai giai posta. Toc. Funt stringendi. E pigat sa 'isura sa 'isura sua su cumponidori nostu. Lui. Ecco, no, ecco. No est facili. Atzinnau nosu puru a custu fatu de de su bì. Si, si. De is ogus. Sa una cosa chi non pentzaus, chi non podeus pentzai nosu, est custa ca ddu est tretu intre s'ogu e is istampus de sa faciola. Si, certu. E sicchè 'olit posta cantu prus cantu prus atacada a sa faci. Ma mancai siat sa s'oghidura no est perfetta, tui no biri beni. No. Massimamenti candu ses currendi, candu su cuaddu est fuendi, no biri beni tui. Poi pentza a sa nea chi est boendi, ca pesat sa nea po ai, su cuaddu cumenti cumenti currit e insoma No est facili, no est facili, est est parti de s'arti però eh, E poi cussu funt ddus ant fatu unu pagheddu prus matucheddu puru, is stampus prus ladus, si, poita fiant u' pagheddu prus strintigeddos, si, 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 si. Is chi faint is faciolas, eus nau, funt. Oristanesus, is faciosas de su nau funt funt de non funt prus de linna ma funt de resina, ancai arreu arreu s'agatint faciosas de ceramica de Eja ma cussas non funt po bestì po No, cussas funt po arregodu. Funt po figura, po apicai e totu su chi oi fatolliat a acabbai cun sa faciolla a cinta. Difati, difati. Sa primu pedrixedda chi ti ferrit ti dda segat deretu. Custa est una cosa chi faint sceti, chi fait sceti su, nareus, est una cosa sceti de su Componidori, dognunu de is chi de is chi cabant tenit sa faciola o tenint faciolas diferentis, tenint faciolas fatas aici? Eh duncas Poita nd'apu biu chi funt u' pagheddu diversas puru, no? Cussu est a gustu de De su cuadderi, De su meri, de su cuadderi. Certu, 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 difati. Deu cantu a pillu a bortas me is annus trinta, po nai si fadiant is trempas arrubias arrubias, no? Certu. Comente bambuleddas. Si, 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 si. E fatu fatu ndi 'ogant a pillu de cussas, atras bortas ndi 'ogant a pillu caoris chi oramai Beh, nd'eus biu s'annu passau puru, eh, de genti bistida u' pagheddu diversa de su De ogni manera de de cussu chi est su su solitu de In su mentris innoi est giai genti chi fendi barras, s'atra parti sa regia. E biada a issus. S'amigu Nicola est fendi barras, berus Nicola? Eh non fait a Eh fadendi barras, berus, giai de mengianeddu. Non fait a respundi. Mengianeddu no est, mesudì e mesu. Saludaus is amigus de sa regia ca funt is chi si giant sa possibilidadi de de fai custa diretta in streaming, s'arregodu ca podeis chi seis bidendisì podeis si podeis castiai po fintzas in su satellite po fintzas in su Horse Channel, Horse Channel, certu, in su canali dedicau a is cursas de cuaddu in streaming in ejatv punto com e Is sonadoris de su de canna funt custus. Mi ddus 'ollu ascurtai. Enta enta. Non ndi siat cantu essit. Ndi funt dus, chissà de innui funtis. Funt acabendi de frimai sa sa faciola. Sa cosa Sonu 'e canna, sonu 'e canna chi acumpangiat sa. Chi siat su ballu 'e carroni, chi siat acanta acabai sa cosa ca aici no est, però ddu amancat pagu. Beh, s'orariu uficiali iat essi Prus o mancu sa una e cuartu po inghitzai s'isfilada e sa una e mesu po inghitzai sa cursa. Ah, sa una e cuartu. Eh, funt sa una mancu binti e Sa una mancu binti? Ita seu agoa cun s'arrallogiu? Eh, mesudì e mesu, insoma. Sempiri su fatu de su caori de is fetas de su caori arrubiu, chi est cussu chi si narat su sa sotziedadi messajus, fintzas me sa faciola. E poi po torrai a su fatu de de sa mascara puru cumenti fui nendi a Alessi pagu in s'ora, cambiat fintzas sa forma de de sa mascara, no sceti su caori o is trempas arrubias o no arrubias. Nd'ant bogau modellus meda in tant'annus chi currint Sartìllia. Custa mi parit chi siat una de cussas clàssicas. Pròpriu sa forma sua, fintzas sa forma 'e s'ogu est cussa cussa antiga. Sa 'ucca mi parit mesu diferenti, ocannu. Non so chi diferenti, mi parit chi est riendi mesu. Eccu is massaieddas funt acabendi de sistemai sa de assentai sa cronixeddu. E poi Luisa Alessi. Custu est su su de is pannixeddus mi parit. Funt tres, is pannixeddus chi funt afrimendiddi in conca. Custu est su de tres e s'urtimu. E poi nc'est su mucadori, su mucadori chi si ponit, o no, tenit u' atru mucadori, no, a pustis nc'est su cilindru asuba, su capeddu, su capeddu. E sa fata 'e su capeddu e poi e poi basta, mi parit, sa cosa est fata. Eh insoma, seus in orariu, dai, Ant fatu identixedda puru a custa a custa facioca, parit chi arriendi. Toca, nosu s'intendeus dae innoi a pagu minutus, amigus carus. Publicidadi. Publicidadi. No, non ndi funt mandendi, insaras sigheus cun is legas nostras. Sa cosa bella ca prima si inghetzat, prima. Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Ciao, ciao, bambina. Della Congregazione del Santissimo Sacramento. Un bacio ancora e poi per sempre. Sono i dettagli a fare la differenza. Nuovi interni, nuovi particolari di stile, nuovi colori. Nuova Y Elefantino blu con 5 porte, clima, radio e comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno 1.000. Nuova Lancia Y Elefantino blu for very Y people. Nd'apu pentzau una chi potzu contai. Torraus in diretta, torraus in diretta ancora a sa vestitzioni, calincunu unu pagu prus stranu, messicanus in sa 'ia de su Duomo. Chi ti naru, immoi funt totus prus seriosus. No, castiaddus, custu, eh beh, custus funt seriosus meda, castiaddus, bellixeddus depint essi. Arrori. Funt prus filologicu puru, tui bis is parillas, funt prus seriosus, ma ndi bidiast, massimamenti cent'annus, otant'annus a immoi, currendi bestius a messicanus, currendi, ndi bidiast de dominus currendi, no, Pierrot, Certu, sa fantasia no ammancat, sa fantasia no ammancat. Prus libertus insaras, oindii seus prus seriosus. No ammancat sa fantasia e no ammancat mancu sa genti, bisi ca sa genti at at prenu su su logu e ancora est chitzi, ancora mancat un'orixedda a cumentzai sa cursa, in su mentris custus bai circa de cui ndi aprobiant depint essi de ariseu ancora bufendi custus. Su cumbidu nc'est stetiu in sa sede de sa de su Gremiu puru, de apu biu ca fiant atziendi a su ceu tassixeddas de grannacia, no ddis amancat sa cosa de bufai e sa genti est prenendi po fintzas is Candu passant is tassixeddas m'agradiu, ddu notas, beh, Ma che? Nosu eus fatu cussu chi in italianu si narat un fioretto, eh, fintzas a ses e mesu. No! No, fintzas a ses e mesu no. No, fintzas a ses e mesu no. Ma mancai a su mancu acabai sa cursa e poi a su mancu de de in su mentris tra sa Sartiglia e is Parillas, inguni giai podeus bessiri a respirai u' pagheddu. At a tocai is triballadoris puru. Quindi insoma giai teus, nosu puru giai teus su bandu e nosu su chi si biteis arriceus. No est chistioni de essi bregungiosus, ma seus innoi, fadeus atrus poi insoma, nosu seus innoi. E giadeis calcu signu chi s'ascurtais, chi si praxit su cummentu in sardu, chi su sciallorius andant beni, chi su sciallorius no andant, fadesiddu scì, scriei po fintzas in Facebook, in Twitter, in Instagram, scriei a Piovesi, ca nosu seus innoi. Non si lasseus innoi solus e scontzolaus. M'arregodu beni ca ci fiat unu mucadori, bis? Cussu est su mucadore in tullu. Ah, eh, non ti cumprendi. No, Pedro, eh, non ti cumprendi. Cussu est su mucadore in tullu, eh. S'urtima cosa chi ddi ponint asuta su Ecco, asuta de su de su capeddu nc'est su mucadori. E ddu cosint custu. E fa, eh si ddu cosint, sempri po sa matessi raxoni de non non nci ddu ai non nci ddu boai su su 'entu candu current. Bisi ca misurant sa lunghesa e castiant chi chi andat beni. Po no ddu cosi a trotu. Eh certu, certu. Custu fatu de de curri Sartiglia de curri Sartiglia de curri, provo a ti ddu torrai a nai beni cust'orta. Custu fatu 'e curri Sartillia ogni annu ogni annu no est sceti po sa gana de curri, est ca funt obrigaus de ddu fai, ddu scidiast custu? Ah no, non ddu scidia custu, cumenti est chistioni? Funt obrigaus de ddu fai po custu motivu. Me in su boh s'otuxentus però s'annu non mi subenit, tenni passienzia. Ddoi fut istau custu custu canonigu, su canonigu Dessì, chi aiat fatu una lassa a sa sotziedadi de is massajus. Sigomenti ca si bit su carrasegai de insasa non trascurriat tropu seriosu seriosu, cumprendis? Pesaiant brigas, si de 'orteddu e cosas aici. Insasa issu iat pentzau po sa po su benistai de su populu de fai una lassa de una terra, ancora s'agatat in su cungiau de Santu 'Anni, de lassai una terra a sa sotziedadi de massajus. Cun patu de ah po ndi 'ogai su tanti, po ndi scrufi su tanti bendendi su su trigu o cussu chi semenaiant, po ndi 'ogai su tantu de podi cundiminai sa sa Sartiglia donni annu. Cun patu de dda fai donni annu, chi scassaiant u' annu, no, chi non ndi fadiant, insasa pedriant su deretu de tenni cussu cungiau. E cussa custu ita si narat custu legau mi parit chi si narat si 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 fueddus giuridicus de sa lassa ballit ancora ancora chi ancora ballit e sicchè s'est cannotu annus in annu de gherra o in annu de tempus mau chi si presentaiat su numeru in tempus de gherra non nci fut mancu un'omini in totu s'Aristanis issu si presentaiat comente chi nai alla fai non fait a ndi fai ma deu seu nou asuta de su de su braconi de Mussannori. Alleat ca deu seu nou. Non mi seu neghendi. E e a coa no ddu fadiat. Po annus chi cabaiat su landireddu de innui E no fa e no a fadiat a istrasura e curri, non fadiat a certu, curri a totu, certu. issu si presentaiat su landireddu, alleat ca deu seu nou, prontu po curri. Eh, Neridi mi ddu difati, vostei po eh, curri eh, o o difati, non curri. difati, eh, certu. E insomma E non est nc'est istau annu de chi no ant de chi no ant ai curtu satau, chi Sartiglia, ant mai. satau, certu. Beh, vabbè, est una traditzioni, est una E traditzioni. oramai est fintzas ca sa Sartiglia no dda pagat prus cun su No, difati. cun su chi rendit su cungiadeddu De de siguru Santu 'Anni, no, certu pentzai. si. Atrus soddus chi arribant de atru de atrus Eh, logus. beh, ma olla beni. E su chi 'olia nai deu est ca sa Sartiglia cumenti meda de is manifestatzionis chi nci funt in Sardigna acapiadas a su a su carrasciali, nareus aici, a su carnavali o cumenti ddu 'olis tzerriai, a su carrasegare cumenti ddu tzerriant in calincunu logu, est sempri unu ammisturu de sacro e profano, berus? No est mai ne totu s'unu ne totu s'atru, est unu bellu unu bellu ammisturu de duas cosas. E in custu casu puru nc'est però sa beneditzioni de su candu arribant, nareus, a ananti 'e su Duomo ddu est sa beneditzioni. Chi est chi giait sa beneditzioni est su. Passant asuta de de su braconi de de sa domu, nosu naraus sa sa domu 'e Mussannori, iat essi sa domu arcivescovili, aici est chi ddi narant. Issu passat asuta 'e su braconi e giait sa beneditzioni a su a Mussannori, est una cosa mai bia e mai cannota in logu, di essi unu Ita ddi eus a nai? Unu deus profanu, no profanu, ita si narat? Paganu. Paganu, eh, a mi dda pedronai custa, non seu bufau, non seu nudda, eh. Paganu, eia, si. Unu deus paganu chi andat a domandai a Mussannori e su e Mussannori si dd'arricit. Si, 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 ecco, sa grandu diferenza. Difati nosu ddu naraus sempri ca in su in de candu si bistit, de candu si ponit sa facioa, de candu ddu bistint, de candu tenit sa facioa, su su Cumponidori diventat calincuna cosa chi est no no feti prus un'omini ma calincuna cosa de prus, ultraterreno. Prus de umanu, prus de umanu, eia. E nc'est custu aspetu puru chi est u' atru aspetu, mascu o femina? Poita chi castias sa bistimenta est sì de omini ma Su mucadori. E de omini fintzas a un certu puntu puru, ca cussu pannu de intullu, cussu mucadore intullu no est cosa tropu masculina, eh, a besu miu ca no, a besu miu ca no. Difati est cumenti chi ci siat cussa chi in italianu, custa est una teoria cosa mia, poi no sciu chi est. S'androginia. Eh, si, est cumenti chi siat una cosa poi a un certu puntu no siat ni mascu ne femina, siat calincuna cosa in prus chi andat asuba de totu cussas chi funt is diferentzias de de mascus e feminas. Poi no isciu chi ant chi ant ai fatu, chi ant ai cumpriu studius o de cuddus, no ddu sciu. S'idea chi si giait a totu cantus est custa, chi non fait a ddu nai a sa segura custu est mascu custu est femina, non si cumprendit. Issu lassat sa. sa persona sua. Sa natura cosa sua po diventai calincuna cosa de diferenti, certu. Dda lassat e si bestit un'antra un'antra natura. Si, si, un'antra natura de siguru. Custu est su traballu prus ostentosu, eh. Ah, De totu de totus is traballus, poita però però fait fait arriri, ma custas piciocheddas, massaieddas, cun sa massaia manna, abarrant a tot'annu aspetendi cust'ora. Eh si, eh si. Cioè sa nai, eh, po fai unu triballu aici stentosu, eia. Eh si. Bai circa sa cantotas dd'ant ai provau. Ddu contai puru. Ddu contai puru. E no, ingui non fait a sballiai. Chi ddu pentzas, sballiant arrapuntendi e ita sutzedit? Chi nde dd'arruit sa sa mascara e si benit sa festa, ddi ddi calat sa die soa. Eh si, eh si. Sa bellesa de is orerias chi is femias e de is prendas chi is femias portant asuba e chi ammostant est una cosa tropu manna, no at no at acabai mai de mi spantai e de essi de mi fai arrexonai asuba de sa bellesa de su costumu sardu, chi est de seguru unu costumu chi non podeus nai unu costumu poberu eh. No, però Ci funt diferentzias. Est a nai, no, est a nai, 'ollit nadu un'antra cosa, chi non funt bestius aici. No, est beru. Custus, de comenti ddus biu, custus funt totu bestimenta de sposa. Si. Bestimenta de coiai, totu cantu. Comenti fadiast a bessiri dònnia dì bestia de cussa manera? Certu Dinai ddu ddoi 'olit. Certu ca non fiat comenti si. Est a bolli dinai. Eh, pagheddu. E poi totu a cannacas, de cuddu. No, tropu. Oreria chi non Oreria mancat. cantu essit, no. Est aici, immoi ant. Sonus de canna, launeddas, cumenti si sentint in calincunu atru logu e. No, narau nosu puru, però sonu de canna ca sonu 'olit nai istrumentu musicali. Certu, si. Su sonetu, si, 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 si. Istrumentu musicali, custu funt is sonus de canna. Ritocchi finali e velo che emozione IATV Sartiglia 2018, Maria de Istu. Scriint in in Twitter is amigus nostus si faint si faint si faint intendi sa presèntzia cosa insoru cun custas ainas tecnologicas, cun custu social network chi però si srebit de siguru a. Beneitu siant. Su mancu, ascurta, ma a tie non ti fait ispantu, nosu oramai semus acostumaus puru, ma deu Boh, a mei mi ndi fait ispantu a su propriu, a pustis de tant'annus, di essi, de si podi iscutai genti, comente est sutzedendi, eh, non seu contendi fabas o pentzamentu miu, comente est sutzedendi, si mandant messaggius de Australia, de Canada, de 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 donni puntu 'e logu. Ocannu ancora no est cumentzada, poita sa genti su collegamentu Cussu mannu arribat candu sa cursa inghitzat e inghitzat a iscrii, a iscrii, a iscrii, a iscrii. Ancora est chitzi, ancora est trepra, cumenti narat calicunu. Però nosu nosu ci seus. Custa fasi de sa vestitzioni est sa fasi de seguru prus longa e est beru puru ca de seguru a dda bivi ananti, aintru de sa domu de de su gremiu est atra cosa, est atra cosa. Però Nosu circaus de si dda contai. Dimandai a chi dd'at provau, deu non m'ant invitau mai a andai. E mai ddoi seu andau puru. Apu biu sa genti funt eccu currendi beni e prena s'arruga de. Saludaus po fintzas s'amigu Paolo Carboni chi est a s'atra parti de sa de su de s'imbidri cosa nostu ca poi at andai a reu po su po sa Sartiglia po piscai intervistas, intervistas atras cosas emotzionis E sentidus de Sartiglia, sentidus de Sartiglia. Bah! A cantu ai fatu? Cosendi cosendi. Seus in orariu, poita funt imoi sa una mancu dexi e. Bada, s'ora est traitora aberu però, eh. E andendi su tempus, eh, parriat chi fiaus Arrallendi arrallendi, nc'est passau binti minutus s'urtima 'orta chi m'apu castiau. Parrit ca fiaus, nareus, u' pagheddu in anticipu, invecias seus giustu giustus e S'orariu est cussu, at a essi facci ora de sa una mancu cuartu. Ma ormai deu creu chi is tempus siant sempri cussus dogni annu, cioè chini scit ca ci podit essi calincuna calincuna cositedda pitica, però is tempus funt cussus, funt organizadas, certu. Torraus a sa chistioni chi fiaus fendi a primu, su metodo, nc'olit metodo e pratica in su chi si fait, in su chi si fait. Ecco, innoi seus, seus in Pota 'e Mari. Porta a mari, chi benit a essi sa sa pratza innui fut sa porta, una porta antiga e poi dd'ant sciusciau in s'Otuxentus, una porta de intrai a tzitadi, apuntu, sa porta a mari. Ananti a sa presoni becia, nareus, no? Eh, ananti a su, eh, de su presoni, apuntu. Ca a primu de essi presoni fiat sa domu, una de domus, una residèntzia. Su castellu fut sa sa fortillesa de innoi, innui ddu fiant. E su logu Port'e Mari est, ddu boleus spiegai a is chi funt ascurtendi po sa prima 'orta, est su logu de aboi scapant a curri, nareus aici, o no? Eia, su scapadroxu propriu de is cuaddus. Abarrat in susu de sa ruga de de Catredrali de innui poi si fait. Po arribbai fintzas a, invecias, sa aboi aboi aproiant si tzerriat? Eh, si naraiat, ma non ddu m'apu nisciunus, cussa fut sa terra 'e su contzollu mi parit chi si naraiat. Sa terra? De su contzollu, si no isbagliu, est una pratza, una pratza manna innui sbucant una pariga de de arrugas e frimmant Su mucadori dd'eus postu, amancat su capeddu, su cilindru, aici ddi naraus. Chissai pigat de innui nde dd'ant ai De poi ndi dd'ant ai piscau, de poi ndi dd'ant ai Su piscau. capeddu puru. Apu bistu fotografias tiradas, mi parit fut de su milliotoxentosettantacuatru, e fut giai a. Ddu portat? Eia, giai ddu Ah, e quindi siguramenti dd'arribat de. Est totu una cosa chi, a nai sa beridadi, mancu c'intrat meda cun s'atra bistimenta, cun s'atra parti de de bistimenta. No, bellu est bellu, Unu però. arrastu chi at lassau sa storia, po sciri de innui at essi nasciu custu fatu su capeddu, su Eh, mucadori certu. in tubou, cosas chi funt. Aciungint. Eia, Unu pagheddu de aciuntas a pari publicidadi e ant poi su torraus, tempus. e poi torraus e ndi fueddaus. Toc, a sa publicidadi. Ti ses malimbitzau amigu caru. Innoi movendi sa publicidadi, insaras deu aprofitu e mi fatzu un'atru arrogheddu de cummentu fintzas a parti sa publicidadi. Andat beni. E nudda, inguni funt sighendi a fai sa faina insoru de dda frimai su capeddu in conca, custa est sa massaia manna, chi est cussa chi unu pagheddu guvernat totu su triballu de is massajos, funt tzacarrendi in manus, deu sa beridadi no apu cumprendiu ita sutzedit, boh, no apu cumprendiu. A ogna modu de de innoi a pag'ora sa cosa iat a depi essi cumprida, iant a depi intrai su cuaddu aintru de sa domu de massajus, allora arribendi là, allora arribendi Immoi ndi imbucant su cuaddu a parti aintru, ddu setzint a cuaddu, ddu faint setzi a cuaddu, de modu però chi non depat cabai de cussu de cussu parastàgiu innui podit bestindidu custu ca su cuaddu non podit ponni poi in terra apuntu, issu non podit ponni pei in terra. Artziat a cuaddu, giai una bella beneditzioni e poi scapat e e nudda, si torrai a biri a innoi innui seus nosu. Po sa rassigna. Ant a passai Ita parrit? Ci seus? Eh, seus inguni là. Seus incarrabendi? Ant incuadrau su cuaddu. Immoi nci dd'ant imbucai a parti aintru, deu pentzu. E incarrabendi s'ora 'e movi. De immoi a pagu s'ora at a. Ddu bit comente bascitedda sa manu. Si, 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 de immoi a Is pagu ogus s'ora funt prus at a. artus de de is tempus de sa faciola. At a setzi a cuaddu e de intzaras at essi is giogus ant a cumentzai. Nci at a bolli unu cuartu 'e oreddu fintzas a lompi a. Certu ca dda mudat sa femina, eh, custa bestimenta. Parit Eh totu si. bella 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 bella. Eia. Oh, mancai ddu ant essi puru bella bella, No, mancai chentza bestimenta puru, però mi parit chi ddis 'exit. Dda fait a tipu bambuledda, berus? A tipu bambuledda, Decida, decida, decida. E funt is prendas puru e totu s'oru chi portant asuba chi fait unu pagu sa sa bellesa de. Bella ca prenint a ogu però. Sa bellesa de su bistiri. Intendi intendi ita funt contendi is amigus nostus, Ita funt arregodaus contendi? ca nat ca una 'orta s'est segau su cilindru. Ddu is. Tocat No a dda fait a si cambiai, bidai de eh. s'auca su nasu no. Eh, tocat a a sa lavai, tocat a sa lavai. Tue tenis totu s'agudesa chi 'ois, fendi is cosas, ma di chi naca noi no. E est arribendi su cuaddu. Lai is arrosetas chi portat, bellas. Cuncodrau, ddu faint fai su giru. Cuncodrau adesso. E custu sa spesa po fai su cuncodru. Unicu iroresu si zerriat su cuaddu, su protagonista. Unicu? Unicu iroresu. Iroresu? Ita at a bolli nai? Ah, biroresu. Eh, de Birori adesso. Eh, de Birori adesso. Torraus a contai sa chistioni, s'annu passau ddu eus nau, ma ddu torraus a nai ocannu puru, funt totus de Aristanis is cuadderis o no? No, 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 non funt totus de Aristanis, non ddoi funt mai istaus. Fut s'idea però de abarra, mi parit chi ant postu di essi sa residèntzia innoi, mancai tui siast de innoi stessu, no ddu sciu, de tenni sa sa residèntzia in su comunu. Ca poita su numeru est crèsciu, andendi me su tempus, est crèsciu de doxi, binti, binticincu, candu fut annada propriu bella, a essi centubinti de ocannu, de custus urtimus Custus funt is cumpangius, su segundu e su terzu, chi funt giai ananti e ant a acumpangiai, ant a acumpangiai su su componidori fintzas a Fintzas a lompi a innoi. Fintzas a lompi a innoi, acanta de seus nosu, nosu Prus o mancu seus a cantu at essi? Cincuanta metrus de sa stella, prus o mancu nosu, centu metrus, duxentus metrus. Prus pagu puru. Su trigu, iat essi bella puru, massajus funt, quindi chi ammancat su trigu non si non si podit fai nudda. No ammancant nimancu is fotografus, cumenti est dogni annu po pentzu chi siat una de is manifestatzionis de siguru de prus connotas, prus bidas e prus fotografadas de su de su carnevali sardu, si. Eh beh, deu pentzu chi siat aici. Carrasegai mannu mannu, innui est chi ddu faint sa prima? Beh, ndi faint de siguru in Barbagia, su su carnevali barbaricinu, Mamoiada, ma po fintzas a Ottana e Su su de Mamoiada de seguru est su prus sighiu est su prus partecipau puru, unu de Mamoiada ita funt cussus is mamutones, eh is zocadores, certu. Po nai de carnevalis traditzionalis, e poi nc'est su su carrasciali tempiesu, cussu de de Tempio cun is carrus, is cosas, ma cussu fut connotu innoi puru, a nosu nc'eus pèdriu Cun su fatu 'e sa Sartiglia, su carrasegai carrasegai nci dd'eus pèdriu nosu. Eh, unu pagheddu. Ddu scit tui. Eh no, no unu pagheddu, meda. Però est beru puru ca tenis u. Carrus non ndi passaus prus. U carrasciali unicu. Eh, cussu. Una manera de ddu festai unica. Eh, custu est beru. Custu est beru. Però cunfromma cumenti fut candu intervensi piciocheddu pitiu 'eu, est diferenti, a primu passaiant is carrus, Is machiminadas chi faint in totui a dì de carrasegai e innoi non ndi fadeus prus. A torrai a ddus torrai a pigai is costumaus antigus, a pesu miu. Eh si. Ca dexit a fai unu pagheddu de budrella de machiori puru. Eh certu, certu. Non ddu fadeus in dì de carrasegai candu ddu fadeus. S'annu non fait. Nc'est genti chi ndi fait ogni annu, eh, a tot'annu. Oi oia. E cussu est però totu sa 'idda Segundu mei seus incabusada in mesu est incarrabendi. un'atra cosa. Paga mancat o no? Paga mancat. Eia, immoi est chistioni de de momentus. Da Scritti da Genova, Genova, buona buona Sartiglia a Sartiglia. tutti e buon lavoro ai super commentatori che spero stiano bevendo vernacina. Eh, bucadua santa, ma no est aici. No, innoi ancora seus No, ma no seus no est aici. Seus scexus e a bucca ancora asciutta. Ddu fadeus aici ca bideus su schermu, prova bi. In su mentris nosu si fadeus, tiraus sa fotografia e si dda mandaus, a su mancu bideis de cumenti dda bideus nosu puru. Alla Sergiu, custu est amigu miu chi bivendi me in Francia. Ciao Sergiu, presenti su Eja TV, issu cun sa familia. Bellu! Abiu? Ciao Sergiu, t'impressu. Scriei faisiddu sciri chi ci sesi, chi no ci sesi. Fadeisidda custa limusa, a su mancu non s'intendeus solu solus cumenti duas pedras. Certu, chi no est lègiu puru. Chi si praxit. Presentendi is istreglias. Poi deu no isciu, custa est cosa de ignorantzia mia propriu, poita funt aici medas. No ddu sciu. Ah, po candu nd'arruit, depit essi. Poita? E candu dda cassant unu pagheddu a trotu ca nci dda sprondint atesu, no? Si. Adesso po dda scambiai a lestru. Ah, certo, cosa certo, lestra certo, a ci sicuro, piccai, sì, penso. sì, è giusto. Seus andendi in pubblicidadi, amigus carus, tenei passienzia, ancora un minutu e Torraus mesu, ancora mi parit. u' pagheddu e torraus. Custa est sa camellia, su frori de su Cumponidori. Funt andaus custu mangianu a chitzi, no? A ndi dda boddì. E a ndi ddas 'oddì. Ndi teniant boddidas ariseu puru, ma funt funt mesu, ita si narat? Allatzanadas. Eh, allacanadas. E sicchè. Tocat a si torrai a biri a pag'ora. Forza e coraggio! Nico! Ma tu lo sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei Fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. Crai, sponsor della gioia per una stella centrata. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. Ci seus, ci seus, torraus e bideus su segundu e su terzu ca funt passillendi a giru a giru ananti de s'omu de su Gremiu, in su mentris chi su Compoidori est diventendi su Compoidori, quindi est funt aprontendiddu is massajeddas e sa massaja manna e agiudendiddas a fai diventai, funt ponendi sa camelia, nareus, su froi, su froi est su froi de su Gremiu, est cuncodrau, est totu allichidiu, totu allilliputziu e una bellesa che unu froi e quindi insoma seus ci seus, ci seus. De imoi a pagu s'ora eus andai a a biri sa sfilada in chi at a portai su su Componidori e su segundu e su terzu fintzas a sa a su logu de ue si currit, quindi a Port'e Mari e de poi partit su totu su totu su movimentu, nci at essi sa beneditzioni, nci at essi una bella una bella una bella cricca 'e genti a abetai su Nosu bius sa stella puru, ca cumenti eus nau no funt feti una, cumenti si pentzat, ma funt una pariga, custu poita de chi tocat a acoitai, su tempus est s'elementu chi cumandat sa cursa, poita tocat a acoitai su prus chi si podit, in su sensu ca mellus iat essi a fai cabai prus prus cuadderis chi si podit, custu est su sensu, o no? Deu pentzu chi Eia, prus funt is cuadderis, prus funt is possibilidadis de pigai is stellas e prus est su valori, sa valentia de su Componidori e de sa festa. Eia, No sciu chi est un'interpretatzioni giusta. Sa narada antiga est cussa chi bessit prus annada bella. Cantu prus streddant Di buon auspicio, si iat a nai, no? E di buon auspicio. Ma s'apu a pedronai chi ci essu pagu pagu po a fai s'arrastu immoi ca 'ollu giai unu saludu sinnabau a un'amighixedda mia. Ah, Si narat Mella Fabiani est bivendi me in Saint-Nazaire, a faccia a mari, me in Francia, Normandia si narat sa zona. E nudda, issa est poliglotedda, mancai tengiat annu e mesu e si che m'at a cumprendi, de seguru m'at a cumprendi. E ddi giai una bella impressada. Tocat a ddoi torraus a pigai sa lega chi fua Sì, sì, ci seus, seus is tumburraius funt bessendi, si ndi strantaxit de su componidori, is massajeddas ant fatu su traballu cosa insoru, de seguru ant essi, cumenti nai prus, scusaimì, prexadas, ant essi de seguru. Ah beh, imoi sa faina insoru est Su traballu cosa insoru est acabau e quindi nc'est pagu de fai, imoi tocat a su Atrus annus cumenti eus a nai Cun saludi a totus. Is telefoneddus po is fotografias no ammancant. Ah, ci ses ascurta a parte foras, no? Fuant, no isciu ita fuant fendi, s'est amostadu Lionora, cussa sa figurante, no, de Lionora, s'est amostada unu segundu, una scarada de telefoneddu, e est arribadu fatu. La unicu iroresu, ah, est prontu, est totu aprontau. Ah, dda bis Eleonora, là, Ah, bisi, ah, dda bisi, is. bisi, bisi. Ah, ah, ah. Est bellu E su funt bistiri scapendi de a passai immoi. Siguramenti is Eleonoras de immoi funt prus bellas de s'Eleonora originali, ca Eia, de dda com- de narant comenti ca non contat, fiat e non fut una bellesa de seguru de grandu intelligèntzia, ma de bellesa No, non insomma fut una bellesa sinnalada. At portadu unu mrecu mau innoi, no, me in sa Eh sì, trempa. sì. E custu dd'ant cumprendiu ca ddu est sa cresia de, agiudami a nai, ti nd'arregodu, de Santu Aingiu. Si. De Santu Est beru, Aingiu, su beh. pilari de Santu Aingiu, si, In ca d'unu ddu est capistellu ua de de ita ddu est, de ua una ua anta, una pedra, ua colunna, eh, una me colunna, me in ecco. susu, ddui funt figuraus is Is regnantis Eh, de is insaras, regnantis de eh. me no de su giudicau de insaras, e ddue custa femina ant ant pentzau, boh, chi siat chi siat Leonora. E iat essi Leonora. Ecco Eleonora saludendi a E portat totus. unu mrecu mau in sa trempa, o in sa trempa estra o in sa trempa manca, no ddu sciu. A unu modu. Fiat gherradora. Femina bella meda non depiat essi. Fiat gherradora. Andaiat a cassai a istoritu, ddu scis ca in sas, andaiat a cassai a istoritu. Ah. A istori ah. cassaiat. Ah. Cassadora quindi. Cassadora. Bisi sa Eh, sa funt corti lassendi de sa Leonora, rassigna, custa est sa corte de dogna Leonora. annu insomma nc'est sempri custa Movint dae innoi ca poita man manca de de comente ant incuadrau no, ddu est sa presoni Sì. comente fusti nendi tui, giustamenti, fut su su poatziu giudicali sa sa fortilesa, acanta ddui fut sa sa craserma de de is sodraus, cosa chi ant sciusciau però, fut arrui arrui giai in s'otuxentu, unu centubinti, centutrint'annus a immoi, e ndi dd'ant acabada de sciusciai. E si naraiat difati su su cuateri cussa cussa zona, su cuateri protzedit de de su fueddu cuartel Ah, si si si, ispagnolu, certu. chi 'olit nai caserma etotu. Allada allada bellixedda chi est. E? Ti dd'apu nau su sa bestimenta dda mudat sa femina, nc'est pagu cosa nai, est s'omini puru. Est berus, est berus, est berus, tocat a ddu nai, dda fait dda fait dda fait diferenti, poi a 'osatrus a nai chi est prus bella o. Diferenti in beni. Eh, in beni, in beni, prus bella, si, si. Chi ti naru fui bellixeddu deu puru a bestiu, a bestimenta sarda. Tui mi bisi aici, mi naras, No, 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 bellu bellu no, no non cumparis, però. Nci amancaiat. Bestimenta sarda e sa penna fitui. Però s'annu passau Si fiaus fiaus totus duus sbravaus, chene brava, eh, ocannu seus totus una brava manna, eh. E tui puru, però, non ti ses. Po mei custas funt dis de festa, in su sensu ca deu oi e cras finzas a martis seu u' pagheddu in relax, nareus aici, seu ospiti, 'ollu saludai E bravu e pius, sroga mia e srogu miu ca mi funt ascurtendi e quindi non tengiu abisongiu de mi fai sa brava dogna dì a mengianu, quindi tanti 'osatrus a nosu no si bideis, chi no est Chi no est po is fotografias chi pongiu deu in Facebook o in Instagram o o Twitter, ma nosu seus aici, insoma, no teneus no depeus essi, no seus fendi Sanremo po nai, no, po abarrai in tema de cosa de oi, seus fendi Sartiglia, seus fendi su commentu, no si bideus, si intendeus e quindi andat beni aici puru, dai, seus Mancai siat lègius non seus fendi peccai a nemus. Ci seus, ci seus, s'ora est fendisì e anzi, a nai sa beridadi Seus giai. Chi sigheus aici seus giai cumentzendi a trigai puru e immoi de publicidadi e poi torraus. E poi torraus. Tennas passièntzia si intendeus si torraus a C'è intendi una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Un'economia, un'economia fatta di, un'economia fatta di persone. Un'economia fatta di persone. Partecipa anche tu, partecipa anche tu a partecipa anche tu a sardex.net. Un'economia fatta di persone. Fatta di persone. Partecipa. Fatta di persone. Economia fatta di persone. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. Su commentu de cussu si depit fai fai ancora. Nci funt brasilianus. Ingui però est unu castigu, eh. Si serrau in d'una scatuedda cussa arrabadendi·sì. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti. E intrau su cuaddu, setzendi a cuaddu. Incosciau su cuaddu. Ci dd'eus fata, ci dd'eus fata, là. Oh. Seus incumentzendi a serrai su ballu. Toca, su cuaddu, eh ddu 'is però, ddu 'is su cuaddu, no est no est chi siat sebiosu Non est chi meda. siat prexau meda no, meda, no, no, berus? no, no, no. No. Custa est sa pipia 'e maju, ddu nau po is chi no ddu scint. Si. Sa pipia 'e maju est una pipia, nosu naraus una pipia, unu matziteddu iat essi, de de pruinca. E cumenti sa pipia 'e sparau, no? Cumenti una pipia 'e sparau, o de pedrusèmini o de su chi est, apuntu. E e e ita fui nendi? Fui nendi chi est una pipia de de viola e de pruinca, chi serbit po giai sa beneditzioni. E difati immoi benedixendi sa genti de sa domu de is messajus, immoi nci essit. Bessiu, si crobat, sa prima arremada. Sa prima arremada de sa dì. E là sa genti chi ddu est, là, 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 fortza. Ci seus? Poi contat sa parìllia cun su segundu e su terzu cumponi e si incarrerant faci a innoi seus nosu. Toca ddoi fatu. Immoi no isciu nosu ita depeus sighiri a fai, pedronint su pubblicu. Comunicazioni di servizio, no? Comunicazioni di servizio, ita depeus fai nosu? In su mentris nosu abetaus, mo nc'est, si serrat sa diretta fintzas a candu. Allora, scusa, ddus bisi custu? Si, si, si. Custa bestimenta de feminas, custus tirant prus a su tragiu de bestimenta de innoi, de su Campidanu de innoi. Custus uai. Si. Funt prus poberiteddus e prus misenius e però, insoma, tirant prus a a comenti. A su bestiri ogna dì, nareus aici. Eia. Immoi nci at essi sa serrada de sa diretta po una pariga 'e minutus, fintzas a candu no eus a torrai, no at arribbai su su. su componidori e is cuadderis no ant arribai in acanta 'e su Duomo nci at essi e de ingui at a cumentzai totu, quindi nosu nci eus M'as essi. arrespundiu Custus cussu funt chi 'olia mi funt nai sa. carlofortinus, aici fiant nendi is de sa diretta in italianu e nosu torraus a pigai su su chi si nant. Dae potantis su cumponidori e movendi funt ancora in s'arruga 'e ballus, de comenti biu, e imoi eh cuatru arratratus ddis ant a tirai e a coa movint, est pagu tretu eh de innoi de inguni a innoi, cincu minutus de U istrada. cuartu 'e ora, insoma. Fatu passendi. Nosu serraus e si torraus a intendi de immoi a u cuartu 'e ora, insoma, at essi dexi minutus, su tempus de si de si papai u arrogu 'e pani e poi torraus. Andat beni? Tocai, un'impressada manna manna a totu cantus, non si lasseis a sous e si saludaus. Alessi Mura, Alessandro Mardometti de Instagram e totu cantu, seus innoi. C'era una volta a Empoli un uomo di nome Romeo che aveva sei figli e un sogno. Aprì così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte. Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria e poi, con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato. Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare, disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia. Per la vostra sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. Nuovo Dacia Duster. Go Duster. Ancora da 11.900 euro. Porta un amico in tre per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio, azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli PRA, ricambi, autodemolizioni, soccorso stradale. A Oristano in via Parigi, zona industriale. Sotto una buona stella, bevi Remada. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo, la Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con... Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Ciao, ciao, bambina. Della congregazione del Santissimo Sacramento. Un bacio ancora e poi per sempre. Sono i dettagli a fare la differenza. Nuovi interni, nuovi particolari di stile, nuovi colori. Nuova Y Elefantino blu con 5 porte, clima, radio e comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno 1.000. Nuova Lancia Y Elefantino blu for very Y people. sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei Fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. Crai, sponsor della gioia per una stella centrata. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'era una volta a Empoli un uomo... E seus torraus, bene agataus ancora una 'orta, Sartiglia duamilla e dexiotu, Alessio Mura, Alessandro Martometti, po custu cummentu in lingua sarda, gratzias a Eja TV, mandaus po fintzas in Horse Channel e in atras emitentes, nareus aici, cumenti sa stella, sa protagonista de custa de custa manifestatzioni, medas is chi si funt sighendi po fintzas in Twitter e po fintzas in Facebook e in Instagram, cumenti bideis funt arribendi, sa sfilada est cumentzada, de immoi a cancu minutu nci at essi po fintzas At a cumentzai po fintzas sa cursa, is protagonistas ant essi is cuadderis imparis a is cuaddus cosa insoru, centubinti is cuadderis chi funt signaus po custa manifestatzioni de ocannu, eus a beni a biri cantu in cantus ant a arrennesci a cabai, calli ant essi scioberaus, callis ant essi scioberaus de su componidori ca Ddu narat su fueddu etotu, cumponit sa Sartiglia e quindi scioberat is chi is chi partecipant a sa manifestatzioni. Oi ca est su domigu, su su domigu su gremiu est de is messajus chi apariciat sa Sartiglia de oi e martis cun su martis de coa a poi nci at essi at essi su gremiu de is maistus de linna, dd'eus nau, e de pagu eus biu sa vestitzioni, sa vestitzioni chi est nareus sa una de is partis de prus grandu importu de custa manifestatzioni e ma sa giostra, sa cursa incumintzat oi. Is tribunas funt prenas e sa genti no ammancat, sa dì est unu pagu friorosa ma insoma no proit e sa cosa de grandu importu est cussa poita. Sa Sartiglia cando proit est unu carraxu, tocat a s'allavai unu pagu de prus, is cuadderis s'allavant unu pagu de prus e nareus no est su mellus, invecias oi sa dì est frida ma est bella, no nc'est su sobi, no est una dì de sobi, ma sa genti de su nau no amancat. E no amancant nimancu is misuras de sigurèntzia chi ocannu funt protagonistas de custa manifestatzioni, funt nc'est unu unu billeteddu chi si giaint candu intrais in sa zona cussa chi podeus nai sa zona arrubia, poi acanta de is tribunas nc'est una unu scanner, unu metal detector e totu custu in su nomini de sa sigurèntzia. Ma is tribunas funt prenas, sa genti nc'est, a giru a giru de Aristanis genti meda aprobiada de ogna parti de sa Sardigna, ma non feti, po fintzas aprobiada de ogna parti de s'Europa e de su mundu. Custu mengianu si biu una crica de giaponesus chi fiant lompius aposta. At a cumentzai sa cursa de immoi a pagu s'ora e in su mentris Castiaus e bideus su chi est su chi est succedendi. S'arregodu is nominis de is protagonistas de oi, su primu su su componidori, nareus aici, su cuadderi, su chi at a cumandai sa cursa de oi ca est ca est Antonio Giandolfi cun su cuaddu Unicu Iroresu, su segundu cumponi chi est Andrea Manias cun su cuaddu Uragano Baio e su terzu cumponi Andrea Piroddi. Immoi sa sigla e poi torraus. E andat sa sigla puru, seus torraus, seus nendi su nomini de su componidori Antonio Giandolfi, su segundu chi est Andrea Andrea Manias e su terzu cumponi chi est Andrea Piroddi. Oi currit su gremiu de is massajus, cussu chi teneus in narai gremiu dei contadini e a seguru a martis chi 'enit in su martis de oi nc'at essi su at a curri su at a curri at a apariciai sa manifestazioni su gremiu de is maistas maistus de linna. Saludaus totus is chi si funt ascurtendi in in sardu, s'arregordu ca seus in direta streaming in in youtube e in su giassu ejatv punto com. Deus biu sa genti no ammancat, deu 'ollu saludai totus is amigus chi mi funt ascurtendi e chi m'ant scritu in Facebook, in in Twitter, unu saludu mannu a totus a totus. Su streaming no ammancat, podeis de seguru andai a chi no seis Aristanis in dì de oi podeis de seguru fai giai una castiada a a su chi seus fadendi e si 'onai calincunu feedback, cumenti si narat in inglesu. E s'abetaus po fintzas po una tassixedda de granaccia ca a nosu s'arrechedit sempri chi 'obeis seus innoi e no seus bregungiosus a si ddu domandai. Su xelu asuba de Aristanis oi est prenu de nuis, ma custu s'importanti est chi no protzat, chi no protzat, de su nau. Eus a fai de siguru una bella festa. E Est cumentzendi sa segunda fasi de custa de custa dì, in su mentris bideus is cuadderis de Sini, Sini non sa citadi, non sa biddixedda acanta de de Gonnosnò ne acanta de Abas, ma una citadi de sa Croazia, poi si currit una una cursa chi est gemellada fintzas de su duamilla e catodixi cun sa Sartiglia de Aristanis, una cursa a sa stella, cumenti sa cursa chi si fait in Aristanis, chi est in calincuna manera gemellada cun sa Sartiglia etotu e chi, deus nau, est patrimoniu immateriale de l'Unesco, unu pagheddu cussu chi funt circhendi de fai innoi in Aristanis puru, cun duas missionis chi funt giai andadas po provai a a fai diventai sa manifestazioni de sa Sardiglia calincuna cosa de livellu de seguru internatzionali. Su Componidori, dd'eus nau, tra pagu at arribbai in ananti 'e su Duomo de sa beneditzioni cosa sua, su cuaddu est de seguru su protagonista de totu sa manifestatzioni de totu sa Sartiglia, nc'est unu servìtziu po fintzas de seguresa meda meda aprontau po s'ocasioni cun meda politziotus, meda seguresa, propriu poita in custus urtimus annus sa chistioni de sa seguresa s'est est arribbada de seguru cun prepotèntzia aintru de sa Sartiglia etotu, bideus is tamburraius e is trumbeteris de sa de su grupu de sa Sartiglia in su menti chi funt sfilendi e chi ant a acumpangiai totu sa manifestatzioni. Is sonus de sa Sartiglia funt cussus, nareus, classicus e ant a giai su ritmu a sa manifestatzioni, a custa bella manifestatzioni. Bideus is scuaderis de Sini ca aberrint sa sa sfilada de sa Sartiglia, faint s'onori a sa a sa a sa Sartiglia de benni fintzas a innoi de sa Croazia po custu gemellaggiu. Tenint custa lancia de prus o mancu tres metrus chi in calincuna manera ddus identificat e su berretu chi chi tenint asuba est particolari. Sa festa cosa insoru est stetia criada e nascit prus che totu po sa chistioni de festai su sa vittoria cun is turcus e e custa tenit dd'eus nau custa manifestazioni est arreconnota de s'UNESCU est arreconnota de s'UNESCU e s'obietivu est cussu po sa Sartiglia puru de lompi a tenni custu riconoscimentu. Arregordaus ca Nc'est una manifestatzioni in Spagna puru, Cittadella de Minorca, cun sa cali sa Sartiglia est e Aristanis funt gemelladas, in su mentris bideis is pipius ca funt una bellesa ddus biri cun su costumu sardu ca fait veramenti prexei a is ogus. Sa genti sa genti no ammancat, innoi puru in su casu de is scuaderis de Sini is cuaddus funt bistius e funt aprontaus po s'ocasioni cun una grandu bellesa, bideus ca nareus su presidenti de cussu chi est su gremiu ca si zerriat Majorale Majorale, scusaimì, no, custu est su operaius maioris, quindi Mario Perria operaiu de bandera e Corrado Sanna operaiu de cascia, ca portant su stoccu, su stoccu ca est s'aina cun sa cali su su compoidori at a arribbai, in su mentris su compoidori est arribbau est torrau su cumpangiu cosa mia puru e su compoidori e su su segundu e su terzu funt arribbaus, dd'eus nau, binti minutus prus o mancu po nd'arribai de sa sede de su gremiu fintzas a a a innoi, insoma, nci 'olit cussu tanti. Nci funt Alessandro, Alessandro, saludi, beni agatau, beni torrau. Saludu a totu. Fia contendi sa chistioni de Fia castendi sa fia contendi sa presèntzia ocannu puru de is scuaderis de Sini, sa citadina gemellada cun Aristanis po sa po sa Sartiglia, po sa cursa e e nudda, apu fueddau po fintzas de s'UNESCO de su fatu ca in calincuna manera Pedro Ai, ascurtai totu cantus custu sonu. Su tupone de sa cannoccia chi apu cuncodrau pagu in s'ora me in basciu. Ita paret su tempus foras Alessandro? Ita paret? Est frischittu. Frischettu, frischettu. Nuis, genti a. Toc, sciundi su pitzu. Ah, va, forza, forza. Custa est est sa saludi de su pubblicu nostu e unu pagheddu sa saludi nosta puru. Bonu prou. Saludi. Vida. Is carabineris. Ah, Carabinieri de cuaddu. Cioviat. A pustis de su panineddu de s'arrogu 'e pani seus papaus. Custus funt de seguru is de s'assotziu de is scuaderis, poita nc'est s'assotziu de is scuaderis innoi in Aristanis, de is chi currint De is scuaderis, sa S'assotziu, no est no est sceti su gremiu, ma nc'est propriu assotziu de is scuaderis. De is scuaderis. Ocannu ant minacciau de fai de fai scioperu puru po sa chistioni de sa siguresa e sa chistioni de cumenti nai, de ai fatu sa chistioni de s'antidoping. E unu est appuntu Ita est sucediu? Ddu Ca de fai a campioni faint su su controllu de s'antidoping poi po is cuaddus. E dd'agatu fintzas giustu. E poi Però calincunu at nau, no est no est bellu a ddu fai, ant lamentau ca nat chi si fadiant su sciòperu, poi su sciòperu est satau e sa cursa si fait solu. Ocannu est Aristanis, annus passaus est istau me in Sètiru po po is chi currint in s'Adria, est aici, is novidadis non non funt mai arricias beni atzetadas, cumenti iat a depi essi. Faint controllu a campioni fintzas po is incosciadoris pura. Certu, est giustu. Chi no apant bufau, fumau cosa chi non depint fumai, cumprendi. Fadiga po nosu nosu si controllaus. E chi est custu? No, nau, fadiga po nosu ca nosu si controllaus. Eh, eh si, a bolla maolla. Centubinti is cuadderis e centubinti cuaddus po custa cursa, eus a benai a biri cantu nd'ant ant a arrennesci a ndi cabai. Arregodami su nomini de de aboi si partit, su logu. De innui si potet, Porta Mari. No, Porta Mari si partit, certu, però candu faint sa sfilada e ndi cabant po arribai a Porta Mari partint de. Ah, sa terra 'e su contzollu, però custu est nomini chi no iscit prus nisciunus. Ma nosu ddu scideus, chi innoi ita ci seus, ita fadeus innoi, seus innoi po Po si fai intendi. Sa pipia 'e Maio po benedixi. Qualcuno scride, è vero che da casa si vede molto meglio, ma vuoi mettere l'emozione di essere lì guardando la diretta streaming da Londra. E va bene, saludaus s'amiga nosta chi est castiendi sa diretta streaming, no sciu chi est castiendidda in italianu o in sardu, chi est castiendidda in sardu, ti saludaus, a su mancu ti 'onaus ita ti podeus nai, ti torraus gràtzias po si castiai. E adesso un bellu basu a is pitzueddus. Eia. Cumenti mi naraiat giaja mia. Don don don, ita podeus nai ancora, innoi funt sighendi a passai. E cussu, genti beneditzionis a totu arringu cun sa pipia 'e maju. Sa faciora parrit chi siat arriendi. Parit chi dd'ant pintau fintzas is dentixeddas, biu ddas. Eia. Est una faciola chi mossiat ocannu. E custa est longa, est longa ancora. Duncas ant passau su cortègiu de de Eleonora, beru? Cussu dd'ant sì, sì, giai fatu, giai fatu. Immoi su componidori est giai dendi sa beneditzioni cosa sua a su pubblicu e is chi funt sètzius in in sa in is tribunas Funt spaciaus is billetus po ocannu, su chi ant nau, no nc'at prus billetus, ddus ant bendius totus e sold out Sardigna duamilla e dexiotu, quindi billetus no nci nd'at prus, a nai ca sa manifestatzioni ocannu puru est arrennescia e ocannu puru est, mancai no siat una dì de sobi cumenti s'abetaiaus, est Una bella dì, dai, no proit, s'importanti est chi no proit, poita chi proit poi eus arraxu. Anche a Milano in diretta streaming durante Bit 2018 allo stand Sardegna Padiglione 3, saludaus is amigus de. No, lassendi una lega po un'atru immoi, intanti custus sighint a passai e nd'ant a tenni po unu bellu tretu ancora. Bogamindi una curiosidadi, me in Moguru, ita si narat, a giai o a donai? Fadeus, nareus, fadeus u' passiteddu a coa. Poita deu seu mogoresu. Però deu seu fueddu unu sardu totu cosa mia, quindi non potzu essi. No, a parti cussu, ma sa s'origini cosa mia est unu pagu sulcitana, poita mama fiat sulcitana gibaia, de Giba. Gibaia, si. Si, gibaia, babbu mogoresu, quindi su sardu chi deu fueddu est una mistura de gibaia e mogoresu. Certu, prus, siguramenti prus mogoresu, poita non nau su canni, non nau su panni, non su ciucuru. Sa braccia, su cucciu. Su ciucuru, cumenti nant issus, però calincuna cosa mi, de siguru sa sa s'ammisturat, però nosu giadeus e donaus a sa propriu manera. Ma cumenti si narat custa cosa? A coa ti nau fintzas poita seu seu preguntendi. Oh deu deu sinceramenti no ddu sciu, deu nau imperu s'unu e s'atru in manera indifferenti a segunda de s'occasioni, non mi Custa cosa mi ponit ispantu a mimi. Si. Su verbu sadru est dare, no? O giai nau a sa campidanesa, comente est in spagnolu dar, in italianu dare, in totu is linguas latinas. Però in sardu s'agatat donai puru. Innoi 'olit nai e in totu sa Sadrinnia de parte 'e susu 'olit nai donai a fai unu presenti. Si, si, donai. In sa Nosu naraus puru si dd'at donau, là. Eh, in sa parte 'e josso, in sa parte 'e josso si narat a donai. E insaras deu mi seu pregontau poita, de innui protzedit custu fueddu? Eh. Est strambu. Eh si. Eh, ma dd'apu agatau sa crai. E cali est sa crai? Sa crai, custu fueddu est nasciu in Casteddu. Ah. De ddu portai po nai a giai una cosa, no? Si. Nasciu me in Casteddu. Si. Poita? De innui ndi dd'ant 'ogau? Ti ddu nau, cai est s'unica lingua romanza. Chi intamas nai dare, dar, nant donner. Francesu. Su frantzesu. E quindi? Sa nobilesa casteddaia. Certu. Chi fuant chi fuant infrantzesaus, ant cumentzau a portai custu fueddu po si seberai de su populu. Cumprendi. E de inguni eus cumentzau a ddu imperai. Eia. E Nd'est atziau a bellu a bellu a bellu a bellu a bellu a bellu, nd'est atziau fintzas a sa a sa Marmilla. Est diventau de lingua de lingua comuna, nareus aici. De su frantzesu. E va bè. Però nosu naraus donai giai, insoma, e non non fadeus grandu diferenza, mancu deu. Seu Castia custa castia custa bistimenta, unu pagu argentina o no? Eh, gli argentinos, tenis arraxoni. Custu su capeddu argentinu. Pamperos. Eh. Bellus, bellus is costumis, bellus cumenti funt cuncodraus is cuaddus, bellu. Ses femias ci funt ocannu, aici funt nendi, si, e cincu chi no ant ancora curtu po sa prima 'orta, quindi est una bella ocasioni po biri femias noas chi currint, adiritura ndi biu biu una pariglia abui funt duas femias e unu mascu. E custu est curiosu. Custu deu ancora fui a ddu biri, a ddu cannosci. L'amazzone mi praxit sempri, eh, sa femina chi setzit a cuaddu mi dat custa custu sentidu, non ddu sciu, ti praxit? Est una bella bella cosa, ecco, una bella panoramica, deu 'ollu arringratziai sa sa sa. E poi nd'at de callidadi, eh, di di Uda no sciu cantu cantu storis cantu storis nd'at piscau candu in is annus. Deu 'ollu arringratziai, torrai gratzias a is piciocus chi traballant impari cun nosu, chi faint unu grandu traballu giai de una pariga 'e diis, unu grandu cun grandu sacrificiu e su nareus su cumandanti cosa nostu Tore Cubeddu ca fait unu unu grandu sfortzu, unu grandu traballu po si fai traballai, po si fai bivi sa Sartiglia e s'emotzioni de ogni annu e ormai seus incarrarendi, custu est su de tres de is annus, su de su de tres, su de tres po nosu ma su 'e cuatru de sa su de tres po nosu, certu, po sa po Eja TV est su de cuatru, ma nosu seus obrigaus a proviai, nareus aici, e ormai, insoma, seus, scideus calincuna cosa in prus dd'aciungeus ogni annu e dogni annu, insoma, circaus de si fai de si fai bivi sa Sartiglia in una manera diferenti. Speraus di essi andendi mellorendi, sinuncas eh si. Est trista, a mei ddu is su logu. Eh. Innoi est innui aprobiant, innui innui acabat sa E dd'eus nau sa pratza? Sa de su Consolu. Non mi dd'apo arregodai, dd'apo domandai dexi 'ortas. Consolu, su consolu. Cancunu fait sa bistimenta sadra puru, sa bistimenta nareus in in pannu sadru, in iat essi a nai in velludu e. Innoi est totu a prexeri de sa de sa pariglia, detzidint issus, siat po su caori de de is arrosetas e siat po po su bestiri, su bestiri ddu cambiant in annu in annu. Certu, certu. Unu si podit bestiri a s'ispagnola ocannu e ocannu chi 'enit, boh, cun su costumu de Bitti. Podit nai, certu, no? Detzidint issus e ndi essint de is bellus e giaint fintzas una una dimostrianza cumenti podint essi is costumus is costumus de totu s'isula, no? Si, si, certu, is costumus, poi nci funt custus costumus, nareus unu pagheddu medievalis, unu pagheddu de maschera puru, o no? Chi funt unu pagu diferentis, dognunu Mascarada de caoris, mi praxit a macchiatura, a macchiatura. Dognunu si scioberat su cabori cosa sua, si scioberat su costumu cosa sua e sa sa trassa chi 'olit tenni po sa cursa. Sa genti est tota est totu cracada ananti de is transennas e ant tentu undiximilla billetus, undiximilla no billetus no undiximilla billetus de is chi funt setzius in tribuna, undiximilla billeteddus cumenti su chi ant giau a nosu, su pass, una specie de de pass, nareus aici, po intrai e benni. Candu intrais. Funt totus acracangiaus a pari in sa in sa propria arruga. Certu. Undiximilla, cantu funt pagus. Candu candu intrais si 'onant unu unu billeteddu ca sparant e cun custu billeteddu contant. Sparant. Si, ddu sparant cun custa aina, non sciu ita est, cosa eletronica, specie de scanner. Una arratza 'e letori adesso. Una cosa est, e in su prus e in prus si cun su metal detector controllant insoma chi no tengiais chi no tengiais bombas asuta su su giubbotto asuta sa giacchetta quindi fadei a bonus chi depeis andai a aterus logus non ndi beneis innoi 'oleus abarrai in paxi aici narat Gei eus abarrai in paxi ocannu puru Beh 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 mi parrit ca seus incarrarendi nci at essi chi no m'arregodu mali sa primu cabada dd'at a fai su compoidori Sa primu cabada rispetu a su compoidori de de oi. Su segundu, su terzu e poi issu inghitzat a scioberai. Scioberai s'atra pariglia iat essi sa de Matis, de su compoidori Matis. Subitu sa primu pariglia, quindi sa de su compoidori de oi, su segundu, su terzu e poi sa pariglia de Matis. Su compoidori de. Sa pariglia de Matis. Non sciu chi ant essi. su segundu e su terzu cumponi puru de sa pariglia de Matis, custu non non mi dd'arregodu, m'est abarrau mesu neuroni e mischinu est fendi mai cumenti podit. Eh, issu circhendi de de seguru si su salvai. cumponidori de Matis depit curri e poi est totu a E poi est totu a totu a prexei de su scioberu, cumpo a prexei de su de su componidori, chi in su cumponidori. mentris est sighendi a giai sa beneditzioni cosa sua a totu is chi funt aprobiaus in Aristanis po custa grandu manifestatzioni. Pipius giai arroscius, stracus, ca non ndi podint prus, ca non Non pentzu, e ancora est chitzi, de noi Ancora est acabai trema. totu su giogu de oi. Atziendi, brandu brandu. Eh, ma sa genti est infriscoriada, però, Eh, castiadas, funt totus... Guarda, est cussu chi fui pentzendi deu puru. No dd'ia fetu, no, totu custa genti imbussada e acuguciada, acuguddada. Bah, seus intrendi in friulitzus. De innoi a Cantu at essi? Binti Eh, minutus? segundu mei versu is duas cumentzaus, o no? Cioè, at a cumentzai... Eh, pagu prus o mancu ai. Eh, prus o mancu seus arribendi. Adesso una cursa chi at a durai prus o mancu duas oras, non de prus, poita poi versu is cuatru e mesu ant a depi pigai bagaglius e bagagliadas e curri a s'atra parti, poita Po curri is parillas. nc'est de fai e de arrispetai fintzas sa pariglia, chi genti meda est una chistioni de Pubblicu puru, genti E cussu meda seu est. aspetendi eo, mi mi ddu ammàchiu po is parillas. Ah no, tui is, mamma. E si binti dentixeddu. Oia mamma mia, scusa, deu seu castendi-dda a ogus. Cussu ci bit e non ci bit. Cussu ci bit e non ci bit. Alla sa genti non ci depit cabai anea oi de sa genti chi ddoi at cugurrada. Oh, Sa beneditzioni a Sperau chi totu. arrasuti festa bella o candu puru. Spereus, spereus, dai. Bisi, custas funt is rosetas, ndi 'oit sessanta, sa spesa est de centu a trexentus eurus In po totu po is cuaddu. rosetas. Eh, non nd'eus fueddau, ma s'annu passau m'arregordu dd'eus nau, su de, nareus, de essi cuadderi in Sartiglia, ma prus che totu su de essi componidori de Sartiglia est un'impegnu. A ispendi Est un'impegnu, tra cenas, prangius, cosas, andadas e benidas e Chi cutas poi e est totu cuaddus in e carrigu de bistiris. is cuadderis, eh, non Eh ti si. pentzis chi ddis passant no sciu ita. Certu, certu, certu. Sartiglia 2018 saluti da Sarajevo, da Paolo Stefano e Robinò in missione di pace ma vi seguiamo con passione. Unu saludu mannu a osatrus piciocus. Eh va bene. No sciri ca ci dd'est ancora una missione de paxi a Sarajevo, est ancora. Non ndi ddus ant fatu spatzai de innoi. No, vabbè. No, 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 no. Custu est su ah, su Ecco, momentu custu est de s'intregu momentu de is de grandu ispadas. importu, sa is spadas. Immoi, eh, immoi basciu de de curri, de cabai fintzas sa primu pariglia e totu, tocat a fai sa cabada, sa de ponni de ponni is ispadas a gruxi, no no s'incrociu si de is ispadas. E cussu est su momentu chi aperit sa sartiglia, sa sartiglia, eh. Ma ddus biu funt atziendi. Mo cumintzaus, biu ca deu seu su contabili de sa stellas, mi pigu sa pinna e incumintzu a scriri. Fai, fai, deu intanti mi mi biu Tanti ita ddu funt scis ca custu cumbinendi est su cussus. traballu miu, o no? A su mancu contaus is chi cabant, is chi arribant e is chi faint. Bah, custus funt prontus a fai. Funt intzius a patiai tra su su cumponidori e su segundu. Oi depint tocai is ispadas. Bideus chi ci funt i nomis classicus de de is curridoris. Allora, I nomis de is curridoris? Eh, de is chi de is cuadderis, là, is chi ant giai curtu s'annu passau, ci funt, qua funt sempri prus o mancu is proprius. Deu cancunu mi dd'arregodu, cancunu atru prus Eh, no ddu sciu, pagu. non mi dd'apu cumpudau su liburetu. Eh. Sa beridadi, sa perdonai. Su cuaddu però funt streullaus, alla. Funt streullaus beni. E su cuaddu dda sentit tropu sa Sartiglia, no est sa natura sua de de essi aici incambussau in mesu in sa genti, in su budrellu. Bah, ant tocau is ispadas, fatu su primu Fortza. Casta casta su cuaddu comente est comente est scumponendisì. Bah, imoi partint po su segundu incrociu, pentzu. Si 'ollu arregodai duas o tres cosas chi nci funt in giro po Aristanis, nd'aprofito in custa biu ca ancora Atendi, Alessio. Mediterranea, chi est sa mostra mercau de is prodotus e de is ainas fatas in sa provincia de Aristanis, dda agatais fintzas de ariseu fintzas a martis a merì in Palazzo Arcais, in s'Ufficiu Turisticu Provinciali, in Palazzo Paterini chi est in via Cittadella de Menorca e in su Teatru Santu Martinu, aberta dogna dì de is dexi a is otu. In prus una bella, anzi duas duas bellas ammostas chi funt Le donne, i cavalier, l'arme e gli amori in sa Pinacoteca Carlo Contini in Oristanis fintzas a s'otu de su mesi aprile de su tres de friaxu cun nareus a cura de Anna Rita Punzo e Ivo Serafino Fenu. Le isole del gusto est una manifestatzioni de enogastronomia chi est fendisì In provincia de Aristanis in custa disi fintzas a su binticincu de martzu po cosa 'e papai ristorantis in paris e in prus una ammosta de Alfredo Tanchis Camera delle meraviglie chi si fait fintzas a su binti de friaxu in su Mistral 2 Hotel. E ancora biu ca ci funt chi si fueddendi nc'est sa Il tesoro della cattedrale visitas guidadas is colletzionis permanentes in sa Catedrali de Santa Maria Assunta in Aristanis. Quindi insoma no est sceti Sartiglia, no est sceti no funt sceti cuaddus, no funt sceti cuadderis, ma fintzas manifestatzionis. Fortza! Pedrona ca ti truncu su fueddu. No no no, bai bai. A su contu 'e innantis, ca su cuaddu fut streulau. Si. M'ant iscritu immoi, Sandru, su tennicu nostru, ca no ant passau sa scena, ma ant cambiau, si funt scambiaus su cuaddu de paris, su cumponidori cun su segundu, ca su de de su cumponidori fut tropu nervosu. Ah ah Bisi? E nd'apu biu medas streulaus oi cuaddus, speraus chi andit totu Quindi currit cun cun d'u cuaddu chi no est chi no est su su issu, no est su su de issu. E custu puru mi parit ca non siat masedu masedu non parit. Funt u' pagheddu nervoseddus custus cuaddus, oh bai circa. E funt assumbrosus cuaddus, nc'est pagu cosa 'e nai, ocannu ndi seu bidendi medas chi non funt tropu de cuddu. Oi su scuru. Tantu est pagu su budrellu poi chi s'intendit mei in foras, cun is itzerrius de sa genti, tumborus e trumbitas e cantu totu ddu at, pentza cantu. De seguru no est facili. Cantu a segus podit abarrai unu cuaddu. Certu. Custu est moviu aici de sa de scuderia totu, eh, no est chi chi dd'atziat su nervosu immoi. Genti meda In is tribunas prenas dd'eus nau e billetus bendius totus, no nci nd'at prus, anche insoma su billetu no est chi siat baratu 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 baratu, ma comunque ballit su tanti, spereus chi ballat su tanti poita insoma est sempri unu spetaculu unicu, dogna 'orta in una manera diferenti e Su logu prenu che sa stibba est. Bideus chi arrennescit a nche tengiat unu cuaddu chi no est su de issu a a ndi pinnicai sa stella. At essi at essi importanti, at essi sa sa valentia at essi prus manna. Ah speraus in beni, immoi sa pena biri. Deu no biu s'ora chi incumintzant a cabai però. Seu a disigiu de bi de bi de bi cuaddus cabendi. Lassa genti chi c'est in Pratza Eleonora chi funt bidendi sa su spetaculu de su schermu cosa nostu, quindi insoma. Bah! Tocca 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 tocca. Potemari, fortza, sa primu. Incarrerendi s'ora. Sa primu, sa primu cavada, fortza ddu bi. Dai. Tocca ddu, scappau, scappau. Tocca, Santu 'Anni t'assistat cumenti cumenti si narat. Esse, lestru baimindi. Ehi! Arrori. Bella scelta, bella scelta. Vabbè, arratza 'e cabada perfetta. aici, eh? Arratza 'e cabada. Bravu là! Oh, insomma, custa est de siguru una... Custa 'oit sciusta però. 'Oit sciusta, prontu. Chi cumentzaus aici non dd'acabaus prus. Ma Ustidieddu, fortza. Su chi cumandat fustei deu fatzu, su meri miu. Beh, non podiat cumentzai in d'una manera prus bella custa Sartiglia duemiladexiotu cun su cumponidori Antonio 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 Giandolfi, no m'arregodu mali? Giandolfi est nd'at intretzau sa stella cun nareus cun unu cuaddu chi no est su su Chi no est su suu, chi no est su suu. No est cosa facili, no est cosa facili, poita de su chi nant E poi fintzas su cuaddu connoscit a chi a chini est setzendiddu, Fintzas biu sa mota chi fut su cuaddu, no est chi fessit tropu imbideau mi parit de de giogai oi. Eh si. Bellu, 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 bellu meda, fortza. Arratza cabada. Fiat veloci, at dimostrau totu sa valentia cosa sua, eh? Eh? Lestru baimindi, perfetu, su cuaddu assetiu. E poi biu cumenti cumenti dd'at infibada puru. Si, si, si. Perfetu. Perfetu, si. Un metru 'e ispada fut stichia stichia aintru. Bideus chi, bideus chi cumenti s'annu passau, t'arregodas ca naraiaus custu mi praxit, custu prus pagu, ci fiat giai sa trassa de cumenti ndi dda piscada si bidiat giai chi fiat pischendi ndi dda. Chi portat ogu ddu cumprendit. Bellissimo vederla anche da Milano, in bocca al lupo a tutti i ragazzi. Saludaus s'amigu de Milano chi est ascurtendisì, chi est bidendisì. Bravu là. Arratza incomintzu. E immoi andat, s'arratirat sa sa estrella 'e prata. Alla alla squadra de su ragazzu Bellu bellu bellu, vai circa su prexu ca ah? Su prexu chi at a tenni. Ah si ma nosu seus innoi in custa bicocca, deu mi in foras. E torrendi in sa 'ia de Custa est sa perfetta de cabada, de is cabadas. Is cumpàngius de sa diretta in italianu funt funt arriendi, ant nau sa spada sa spada, no no est spada est fioretto, poita ca poita s'ispada e sa sartiglia funt duas. Ah torraus a biri, castia comente ndi dd'at piscada, bellissima. Perfettu, perfettu, alla alla comente dd'at stichida. Precisu eh. Intinida propriu sa perfetzioni de is Dd'eus torrada a biri a rallenti e naraus sa beridadi est est stetiu unu bellu spetaculu. Eh, c'è pagu cosa 'e nai. At primitziau propriu cumenti si spettat, cumenti sa Eh si. de Deus, immoi. Ci funt is amigos tuus, is alpinus de s'atra parti, castia. Ei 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 ei. Su contu de custu mengianu est stetiu tropu bellu, totu sa cavalleria rusticana puru nd'est arribada. Arresixeddu, mi seu abarrau mortu 'e fridu, chi m'at frimmau cussu cun su su berretu 'e s'artiglieria de montagna, at nau, no scusi lei non può passare qui, e cumenti est, e chi est fostei E certu, e certu. Bellu prexu, bellu prexu po Bellu prexu. Eh si, at nd'at boddiu sa stella, est prexau e ammostrendidda a totus, nareus, dai. Imoi si dda ponint, si tenint sa sa stellixedda de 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 prata chi. No ddu bis andendi a passixeddu omini coiau cumenti nant in Terraba, passu brandu, bella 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 bellu. E moi torrendi a artziai a susu con Capote Mare, poita Eia. torrendi a artziai a susu e poi a torrai a cabai E poi currendi. depit, eia, depit torrai a cabai, ddi 'aint sa su premieddu Prima cosa sua, discesa ddi pazzesca de su Componidori con Stella, narat Banshee trintanoi cincuantaseti eh in in Twitter. Calincunu est fumendi, ma no no De is cuadderis? Eh, custus ma issus cuadderis podint fai su è li joint. no est lìtzitu chi potzant fumai. Issus non funt proibius de si ndi liai sa Certu. sa carota comente est proibiu issu. Non funt cumponidoris, nareus Non aici. funt cumponidoris. Bellu, bravu eh. Bravu. E su cuaddu no Però su assèbiat. cuaddu no est chi siat prexau meda meda, eh. No assèbiat. Pagu ndi ddi portat a Però su cuaddu. iscuta, su doveri suu dd'at fatu, Mo si non fait una fait bella nai nudda currera oi. con Cavasciu. Forza Pi. Tocca, tocca. A bellu, a bellu, a bellu. Dai, ca chi no trigaus, forza. Vabbè, su momentu cosa sua. È custu, è custu. Mm. Custu cuaddu est pagu sinzillu. Oi mamiali. Paret andendi in braca meri contrariu. Cassada. Cassada, cassada. Su scuru custu cuaddu. Calincunu scriit Sardinia Connection in inglesu puru. In Twitter narai si chi si andat a su cummentu in sardu chi seus circhendi de fai e anche siant insoma ogna tanti calincunu scialloriu ddu naraus in attesa de abetai eh certu seus abetendi is ospitis cosa nostus chi at arribbai calincunu o no Tana Sale Ah deu Nosu una pariga ddus eus cumbidaus apu anzi etau tui su ddus as bandu a cumbidaus passai a passai genti passai a s'agatai Chi si fetzant custu onori de si benni agatai, deu apu cuncodrau Cranacedda Su puru, pistone su su pistoneddu nc'est la la la. Castia deu. Imoi tenit duas spadas, poita ddas depit giai a is a is chi nd'ant. E a is chi a is chi depint atziai. Su giaponeseddu o cinesu. Cinesu fortzis. Cinesu. Meloni dall'Emilia sta seguendo la Sartiglia, vai. Saludaus Meloni chi est ascurtendidda in italianu e in sardu, po nosu pagu diferentzia fait, ma seus prexaus de de fai arribbai su fueddu cosa nostu in dogna parti 'e su mundu cumenti podeus fai cun su streaming. Is fotografus no ammancant, su cuaddu s'est assebiau pagu pagu, bideus chi Eccu, custu est su premiu chi ddi 'aint, cussa estrella 'e prata chi fua chi fua nendi innantis. Tocca, A postu, un'atra a cosa postu. E immoi issu depit torrai a cabai, immoi torrendi gratzias a su pubblicu, a totu cantus e andat beni. A coa puru su cuaddu e ci torrat a cabai a basciu. Giait sa spada a is chi depint atziai. Immoi me is urtimus annus funt atziendi su prus a A grupixeddus de. A truma de cincu e otu, non m'arregordu cantu fuant. Est unu allistriu, po dd'allistriri pagu sa Si, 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 A poita chi primu no poi. atziaiant unus a unus, ma imoi in mesu ca funt E poita s'ora si fait, abarrat pagu, eh, si non ti fais su contu funt giai duas e dexi, a bellu a bellu. E beh, prus de duas oras innoi sa cosa non fait a dda sighiri. No, de seguru, poita a faciai is cuatru e mesu depit essi prus o mancu serrau totu, però. Ascurta, e ite ora de scurigai? Eh, scurigai scurigat a faciai de is ses e cuartu, ses e binti. Ses e cuartu. Prima de Eh, ses ses e oras mesu. cussu contat totu. Eh, poita, insoma, tocat a Eh, tocat a si movi. A curri po s'iscurigau non mancu fait. No, no, ma poi Su non est cuaddu mancu ci dì de biri, ma soli, non ci oggi biri funt su. is nuis puru e scurigat prus a chitzi. O no? Eia, Eh. eia, candu est nuau. Sicuramente ne sa moltissimo. Acuit de prus iscurigai. At a tocai imoi su segundu e su terzu po custa po custa sartiglia cun e a sighidura poi su cumponidori de Matis eus a biri chi at essi a a sighì su a sighì a curri. Giai prontu su segundu chi non mi parrit mi parrit ca seu bidendi ca est giai portat giai sa spada in manus, difati. E custu est prontu a artziai. Ant a cabai e a pustis ant a curri una fatu e s'atra. Mi parrit lenta sa cosa ocannu. E mi parrit a mei puru lenta lenta, berus? Eia. Mi parrit ca si dda funt pighendi u' pagheddu cun calma. Leri leri. Fortzis s'idea est cussa de fai cabai prus pagu cuadderis, ma scioberendiddus mellus, cun prus atentzioni e prus calidadi. E cussa puru podet essi una tatica, podet essi unu scioberu de su. No isciu cantu at a fai, cantu at a fai a ndi fai cabai pagus. Eh, s'annu passau fiat arribau cincu o seti. O no? Ah, po po ndi ddus fai, sì. po ndi ddus fai artziai? Sì. No, non ti cumprendiu, perdona. Eh. Est imborrada e innoi nai ca nc'est atzienzus. Allora. Eccolo qua, forza. Unu pagheddu prus veloci. Alla su setiu bellu chi portat custu puru, eh, setzendi a cuaddu. Anda bene, mi so rendidu. Ah, ecco, poita dognunu podit fai, podit scioberai s'artària de sa stella. Prus o mancu. Si ddu podit fai agiustai unu pagheddu. Fai su contu chi unu chi est basciu basciotu. Eh beh certu, non ddui lompit e quindi insoma in calincuna manera ddu depit agiudai. E a mei is antigus de innoi de Aristanis mi contaiant ca in tempus non fuant mancu mancu totus cuaddu po coscia. Fuant cuaddu po coscia po nai ca fadiat a ddus incosciai, però su prus fiat triballu, cuaddu po opera. Certu. Cuaddus po opera, po arai, cuaddus chi imparant po traballai. Però ocannu apu biu tanti fotografias de is antigas, me inguni me in su, un'atra cosa chi no eus nau, su museu de sa Sartiglia chi ddoi est me in basciu a su 'eretu de su de s'asiliu 'eciu de de Sant'Andrea Ospitali Sì, sì, sì. Sant'Antonio chi nant custa e una bella scara de fotografias antigas, ma de pipi petza 'e cuaddus. Fintzas me me s'Otuxentus. Eh sì. Petza 'e cuaddu bellus. Forza ddu Quindi custu est Andrea Mania su segundu cumponi, bideus chi issu puru at a intretzai, dd'at a intretzai o no dd'at a intretzai, su seti ddu portat, ma. Est totu un show sa Sartiglia Dda pinnigat ma no. Non dde dd'at intinnida, però s'acabada, castia. Castia, castia cumenti est currendi, castia. Castia su seti. Non s'est cumpostu nudda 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 nudda. E vabbè, nudda. Deu signu totu, eh. E ant a fai puru beni. Ah, ca tui ses marchendi totu cantu po non perdi su contu 'e is streddas. Mancu non podeus sballiai. Ah? Gratzie Alessio. Su mancu non podeus sballiai. Mancu mei, mancu mei ci sei tui chi fata conca de chi nou, chi aspetaiant a mimmi a giai numurus. Poi at depi tocai a Andrea Piroddi chi est su terzu cumponi ca setzit ca setzit rara ses rara Sa Sartiglia fintzas dae Roma, gràtzias pro su streaming. Ah, intzà saludaus nosu puru s'amigu chi est ascurtendisì de Roma, chi est bidendisì de Roma, su cummentu in sardu seus fendiddu po tui puru. Ah, anda beni? Spereus chi ti praxat, chi siat sa su chi su chi t'abetasta de nosu, nosu fadeus su chi podeus. Cumenti narat cuddu, fatzu su chi potzu. Pro de cussu non fait mai cumenti podeus. Ocannu personalidadis. Zòpia andendi sèmpiri. Ocannu personalidadis de spetàculu in su pùblicu non nci nd'at. A dogni annu. Poita ndi iat ocannu passau. Eh ci fiat ogni tanti nc'est cancunu, calincunu giogadori, calincuna cosa. Ma si va. Poita no, tanti. Biu ca su cafè non ddu teneus. A su mancu sa crannacedda. A postu. Custu est su de tocat a su de tres, su terzu cumponi, issu puru si sistemat, domandat de dd'aprontai sa stella a s'artària cosa sua, in su mentri mongias incaradas de sa fantana, de una positzioni, non pagant nemmancu su billetu, tenint una visioni bellissima, oh mellu po issas. Custu però deo immoi mi seu unu pagheddu averiau, custu est su segundu, su terzu est su terzu, su terzu cumponi, si. A sighidura nci at essi su Componidori de Matis e poi eus a biri chini at a scioberai su Componidori de oro. Custa est s'istrella 'e ses puntas, s'atra fut de otu. Ah, s'atra fut de otu. Contau puru su fatu de s'istrella, ca nd'at de duas callidadis, de otu e de ses puntas, però immoi non mi nd'arregordu. Comente fadiant antigu, comente non fadiant. Sa conca mia. Però si dda pigat cun calma ocannu, eh, mi parrit ca funt, non ddu sciu, est una sensatzioni chi tengiu deu o est berus ca funt No, no, no. andendu Est cosa chi apu avèrtiu puru. Funt prus leus, paxiosus. Eh, ma no ant no at stenteddu pigai su spinnicu a su a su cumponidori, però chi chi dda sighint cussu passu non est chi achipint, non fait achipi a ndi No, non nd'at no no ant acudi, no ant acudi medas a ndi cabai, at essi ant essi in pagus. Alla ca t'essi pius custu. Ant essi in pagus, ant essi in pagus e funt, nareus, va bè, ognunu scioberat su su suu. Pensa ca non mancu chitzi, funt dus e cuartu, no? Alla. Stricchidendane acantu essi. Casta sa, casta comente est currendi, casta. Casta, casta comente est currendi, casta. Una cosa chi non benit beni a ddu nai. Aia. No, toccada. Dd'at tzacada ma no dd'at, no dd'at infibada. S'annu passau fiant stetias binticuatru stellas su domingu, cun otanta cuadderis chi funt arrennescius a cabai però eh, quindi insoma. Otanta? Otanta, otanta 'olint 'olint fatu su cabai puru eh, no est. E torras a cussu numeru, prus de cussu non fait a ddu fai, no achipint, ma funt medas Fai tui su contu annus acudiant a ddus fai cabai, a ddus fai cabai una e duas bortas puru. Si? Eia. Ah. Candu cabaiant in doxi in binti. Eh, vabbè. Faiant fintzas fintzas duas cabadas per omini. Immoi meda faint chi ndi faint una e curri curri pura. Chi Mancai acudint, ocannu seu certu. bidendi chi non parit chi non funt pressius meda. Chi acudint, certu. No, ocannu mi parit chi non tengiant pressi. Custu bisi no est de sa propriu pariglia, no custu est su componidori de iat a depi essi Su componidori de Andrea Solinas. E tempus longu funtis. Tempus longu custu. Eh si si, tocat a nai ca si dda funt pighendi cun cun totu sa calma de de sa Fintzas situatzioni. studiau totu su passu de de is tumborus, de sonada de de is tumbas, immoi non mi 'enit a conca nudda. Però potzu nai custu, Chi ancora sigomente ca sa Sartiglia immoi dda currint fintzas in tempus de istadiali, si. currint una Sartiglia in in Turri Manna, no? Si, in sa marina si, de si, de si. Aristanis. E bessint, bessint meda is grupus, Si, fintzas a si. Turri Manna, e no ddus zerriant andai, issu issus andant. Is Però tamburraius? Is Su cummentu in limba est su mellus. Saludu de Arriora. De Arriora. Saludaus is amigus de Arriora ca si funt Saludu a ascurtendi. totu is Dai, bellu. arrioresus, saludi de Neas. Bellu, bellu, E bellu. gràtzias. E ita fui nendi? Is tamburraius Però, fiast nendi? Is tamburraius. Ca bessint. Candu bessint de Aristanis, ca non seus in tempus de carrasegai e de curri Sartiglia, S'agatat unus cantu passus chi non ant detzidiu aici de non ddus sonai mai chi essint dae innoi. Ah ecco, in esclusiva si dat nai. Est comente est comente chi nai ddu nant fueddus mius. Innoi si fait sa cosa seria e si fait fait a risi de Sartiglia, a coa po totu totu s'atra cosa su sciallori ddu fai foras. Forza DB. E là! Oh, totu e dus is compoidoris ant intretzau sa stella, eh. Sartiglia fortunata. Seus intraus in fortuna. Ah, seu intendendi due stelle di platino. Si che sa s'istrella 'e prata at essi a sa tres istrellas piscadas, no? Si. Custa est sa prima, eus a biri chi nd'at a durai sa fortuna. Però mi parit, però funt funt andendi amelliorendi in callidadi. Seu andendi po is cabadas, po su sètiu chi de su cuaddu, po po dònnia cosa. Lestresa, funt lestrus beni meda ocannu. Beh, seus andendi beni, eh, mo. Seus andendi beni. Duas, una sì e duas no, chi sigheus aici, una sì e duas no, una sì e duas no, andaus. Preneus sa lossia, Sì, però. sì, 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 sì. Però lampu, in binti Però minutus dus tres cuadderis componidores. est pagu, eh. Eh? Tres cuadderis in binti minutus est pagu. No, cuatru, cuatru, cuatru. A bellu a bellu, a bellu a bellu. Ascurta, at a fai, ddu nau in diretta, at a fai andai a biri chi ddu est calincunu caminu avantzau. Certu, Si ddu segundu fades me a me Vai, vai, metade forza, peròmini. forza, forza, dai, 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 dai. Che est chi ddu est Cun calincuna permissu su cosa ca pubblicu. Prova, prova a biri, noi è sa chistioni est ca chi no est chi no est tragica eh. Aici Andrea Solinas ndi pigat sa stella e su cumponidori de Matis, prexau che obuxi e in su mentris su cumpangiu cosa miu si torrat bincidori cun d'unu bellu panineddu. Inghitza tui ca poi sigu deu. Cosa coigiat in fundu 'e cadinu. Eh si. Oi oi. Ita fareus innoi? Eh, Ah, innoi arretirende su premiu. Fendi si fai is festas de is cumpangius de su de su gremiu cosa cosa sua po nd'ai pigau sa stella, quindi dus cumponidoris e duas stellas, dai, est unu bellu segnali po custa po custa Sartiglia, fortza. Vai tranquillo ca poi gei sigu deu, fortza. Gratzias. Apititu a totus. Custu est Gianluca Russo chi est, nareus, su nareus su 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 cumenti si podit nai, su caporale cap cap majorale in capo de su gremiu de is de is maistus de linna, no scusaimi, Gianluca Russo chi est su segundu cumponi de sa no De sa sotziedadi de maistus de linna. No no non ti no no seu nendi sciallorius, custu est su componidori, su primu no Su de Martis. Est una bella una bella una bella sensatzione de seguru, dd'at postu sa sa stedda de prata in piturras, cumenti nai est bincidori, ndi essit bincidori, poi at essi su protagonista de Marti chi 'enit arregordau su martis de oa ca si currit sa Sartiglia gratzias a su gremiu de is maistus de linna. Imoi scit tui sa peta it'est. Custus depint fai sa cabada, ancora su su cumponidori fait sa cabada si a sa spada e sa cabada a su stoccu. Si, si, e poi torrat a cabai in mati pura. Si. Sicchè ddu est sa possibilidadi, strellas, in teoria, de ndi piscai tres. Certu. Però sceti su componidori chi ndi cabat cun su stoccu oi, su componidori de oi. Su componidori. Quindi tenit sa possibilidadi de pigai tres stellas. Certu. Poita su componidori oi torrat a cabai cun su stoccu e Marti Chieti, A su mancu su torrat a cabai cun sa spada e poi su su componidori de Marti si ndi cabat cun cun su stoccu Torrat a cabai duas Quindi tenit bortas sa possibilidadi de. Funt tres cabadas. Certu, certu. Tres cabadas po donniunu. Bideus su primu grupu chi at formau su su componidori. Eh, noi personas iant depi essi is chi ndi cabant immoi. Nosu pigaus sa sa tradutzioni, anzi s'ispiratzioni de su traballu de is amigus nostus ca faint sa diretta in italianu poita issus tenint calincuna informatzioni, essendi in foras, tenint sa possibilidadi de de tenni calincuna informatzioni in prus chi nosu no teneus. Tropu spantu mi fait custa cosa de De sa From the Repubblica Czech Ceca. Republic but watching your live stream in London. Greetings. Ah, de Londra. Grazie mille, un abbraccio. Si saludant, saludaus, saludaus. Ah, biu commenti s'est s'at aconciau su si tenes s'apicaiou. Sì. Trentziu de dexi de centimetrus, mancu Eh. pura. Eh. Non potzu cumprendi s'ogu chi portant custa genti. Eh, oh. Abituau a ddu fai in custa manera de siguru est po issus fait sa diferentzia. Eh, ma nau, su de cumprendi chi no andat beni, poita trentziau pagu pagu pagu, armau manca, pagu pagu pagu. Ma non nci arrennesciu a chistionai. Ddu creu. No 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 no, va. Po fai una tassa 'e acua a su mancu. Provaus a biri, provaus a biri. Custu iat depi essi Gianluca Russo, su segundu cumponi de sa pariglia de su cumponidori de Martis. In su mentris su cumponidori est scioberendi aici, a tui, a tui sì, a tui no, a tui sì, a tui no, bideus ita ita si ndi scabullit. Fortza. Non è bellu che custu cuaddu. Eh sì, currendi che una bellesa, bideus chi dd'intretzat, non ndi stantaxat ancora sa spada, immoi su tempus, dda puntat e ndi dda piscat, piciocus, innoi sa cosa est fendisi seria. Gianluca Russo, beh, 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 oh, poi immoi sa media artzendisì, eh. Deu chi nau seu a buca aberta. Seu a buca aberta, est totu perfetu. Si. Est totu perfetu. Si. Mi funt capendi che un'iragò. Quale sa filla mia? Quale sa filla mia? No, uguale, no est issa. No, custa est sa Arringratziaus su Tore ca si saludat, nosu dd'arringratziaus po su cumenti funt fendi in italianu. S'arregordu ca seus in Facebook, in Twitter, in Instagram, insoma in dogna logu si podit Seus arrennescius a ndi boddiri centocincuantamila personas, aici est nendi Tore, eh, cun sa direta cosa nosta. Centocincuantamila? Eh si. Eh, circaus de, de non ai tropu sciallorius, poita chi no casinu. Insoma, cincu cuadderis, cincu cavadas e tres istellas est una bella media. Bideus chi arrennescius a abarrai aici, fortza. A ite ora eus cumentzau? Facciora de is duas e cuartu? No, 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 prima. Prus a tradu? No, prima. Funt is duas, is duas mancu dexi candu tui as nau chi nci at a ponni binti minutus e binti minutus est istau. Is duas e dexi, is duas e cincu. Calincuna cosa aici. Non fui arrellogiu mau, sa beridadi. Eh va bene, non ndi fait nudda. Est po tenni un'indicazioni, dai. Bellu bellu bellu, bravu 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 Gianluca Russo cun su cuaddu cosa sua ch'est Columbedda. Columbedda est su nomini 'e su cuaddu. Eia. Cant'annus tenit? Arrasutat me. E su segundu? No, Segua. Segua no ddu nant. Segua no ddu nant, però Gianluca Russo est currendi de su millinoixentunorantaseti, aici cumenti etotu Andrea Solinas chi est de su norantaseti chi est currendi. Bisi, custu fatu de tocai is manus, de giai basus, de s'impressai cun sa genti, custu est su cuadderi torrendi gràtzias a totu sa genti chi dd'ant agiudau chi podit ciao chi podit aciapai issu in pista. Torra gràtzias e tocat e tocat manus, custu puru est una spètzia de de costuma, una dillicadesa no, po sighiri a essi su tratu pura cun sa genti contivigiau cumenti fut a primu, ca is cosas funt cambiendi, andendi in su tempus, pagu ma funt cambiendi. A primu podit nai, candu acabaiant sa, ita si narat, de fai is cuncodros de su cuaddu, is arrosetas, fadiant una cena. E fadiant sa cena duus o tres cuadderis paris, cun is familias e is amigus. E imoi custa cosa unu pagu unu pagheddu s'est perda, dognunu si fait sa festa a contu suu. Custu Pedro e amigus mi parit ca teneus ospitis, po nosu funtis? No, no, non funt po nosu, funt po su sa cabina de s'inglesu. E fui nendi, sicchè s'agatat sa gioventudi podit nai chi unu pagheddu dd'ant lassada custa cosa de e atiri, ma seu nendi finzas de genti giovana, trinta trintacinc'annus, chi 'olint sighì chi 'olint sighì su costumu antigu, at nau, sa sa Sartiglia po de fundamentu est chistioni de tratu cun sa genti, cun is ominis, de fai una cosa impari, poi totu s'aturu est su sprumatzu, sa sa palla, finzas sa cabada, ei sa cabada importat, però watching Sartiglia from Mumbai, thank you Eja TV bellu meda, gratzias. E sicchè totu totu una batalla, una briga intre su modernu e s'antigu e depint circai de de agatai una de agatai unu sruccu po podi avantzai impari, cumprendi? E deu imoi mi seu larebiau, non fui castiendi su su schermu e no isciu chi est custu chi nc'est atziendi imoi. Agitore agitorio Alessi. Su terzu cumponi Alessi Garau. Custu est su terzu cumponi de sa pariglia Mathis, de sa pariglia su cumponidori de Mathis. Custa atziendi. Poi seu curiosu de mi biri calincuna amazona currendi puru. Non m'at postu in disìgiu. Si cantu atziai, si dda pigat a passioni in s'atziada, trancuillu comente chi essint tentu totu su tempus de su mundu. Poi però dianni su tempus ddu guadangiant candu funt cabendi. Ecco, funt is trumbiteris funt imbuchendi is trumbas e imoi ddu tzerriant. Là? S'ora 'e scappai, est s'ora 'e scappai e iscappau at. Iscappau at. Custu puru est cabendi lestrixeddu. Alessi Garau, Alessi Garau, pam! Intinnida, non parit berus, e funt cuatru in mes'ora. Piciocus, ocannu est festa manna. Parit cosa 'e non crei. Ei ei, Sartiglia fruttumada, ite cherit nai. Bella bella poita Alessio Garau chi est su terzu cumponi de de Martis at intretzau sa stella, a biu cumenti s'est incarau, là. Eia, fut tropu trantzia a manu, tropu trantzia a manu manca, at agiustau e piscada ndi dd'at. E ndi dd'at piscada, e funt cuatru stellas, va. Palla po errori. Bravo, eh, no, e te chi Bellu, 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 bellu meda, dai. Fuant nendimi custu, chi in in sa ruga 'e Catredali candu ses cabendi, su noranta po centu fait su cuaddu. Eh si. Su noranta po centu? Eia, fui arraxonendi impari cun custu sartillianti tenit, boh, non ddu sciu, unus corant'annus, ses istrellas de prata. E m'at nau, ite 'osi, eia, deu is istrellas nde ddas apu boddidas, ma su noranta po centu ddu fait su cuaddu. Tui non cumprendis nudda, fais su chi scis, però non ses a sa peta 'e Deus. Ah si. E custa No est est a una nai ca seu testimonianza maistu de diretta, piscai no? istrellas, no est aici. Scusa, fusti nendi? No, apu nau, e custa est una testimonianza, custa est una testimonianza diretta de cancunu chi dda bivit, nareus, Donni chi annu bivit donni su chi annu. nosu contaus, no? E certu est diversu, est diversu, est beru puru ca chi nc'est custa armonia aintru de su cuaddu e su cuadderi est totu prus facili. Nosu non seus cuadderis, non ddu scideus, non scideus. Non seus ne cuadderis e ne cuaddus E seus nosu. nimancu cuaddus tra l'altro, quindi insoma est unu pagheddu dificili de interpretai. Nosu fadeus su nostu, lassu prexu. E beh, ia nai, ia nai. La pasendisidda. Ah, custu non timit a si sciapidai, no? Alla. Non ddi portat nudda, eh? Totu is matatzinus chi est fendi, prexau che puxi. A mei mi praxit a ddus biri in faci puru custus A ddus biri in faci? Eh beh, ci Ah, funt, ca ddu no? funt is arretratus publicaus in su giornali, ei ei. Sa curiosidadi est ca issu setzit un'egua tedesca. Tedesca? De trexi annus. Alessio Garau chi est at cotu dd'at postu Natascia. Natascia. Curret sa de dexannoi de Sartiglia, nd'at piscau ses istellas, cun custa seti e. Vorrei essere Or, prendetemi una zippola e guardate la sfilata, invece sono a Trento. Eh Angelina. Teni passienza, e dda contaus nosu sa Sartiglia ocannu. Nosu mesu paninu, insoma. E però si ddus biri aici prexaus chi ddu giant a biri puru, no su prexu chi tenint, a mei chi ti naru mi prenit su coru. Bideus a chi tocat immoi, bideus a chi tocat immoi. Zan. Alla. No, deu no non m'ia bolli ghetai a su campanilisticu, però innoi non nc'at berberu, non nc'at sa scola de is carabineris de Cuartu, non nc'at nudda, sa scola nosta. No, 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 no. E finalmente, nareus, ndi arribat a su gruppu, mo bideus Ma cantu sa ndi trumba manna cabant. etziendinci. Bideus cantu at decidiu de ndi fai cabai su Cantu nd'at su postu componidori tziai? no ddu sciu, de ndi fai atziai, narat tui, deu nau cabai, ma insoma. E dipendit de Punti di vista, de su nareus concai chi aici. ti ponis po biri sa cosa. Punti di vista. Tresi. Tresi ndi funt atziai. Eh, e intzandus, candu cabant scrieus. Immoi andaus in pubblicidadi Immoi? e torraus, coitaus a acabai luegus. Cuatru. Cuatru. Ma ci ses, ses arrexonendi de ita ses de ita ses chistionendi? Ma chi Alberto Cazzu, c'è là che Renzo, il più grande dei figli. Ses scarsa, ses. Allora. Alessio Garau. Alessio Garau. del gelato. Oggi, dopo Alessio 60 Garau. stagioni, la storia dei L'ha gelati presa il all'italiana componitore. continua a brillare, Il disegnando ogni componitore volta l'ha un sorriso presa. sul volto di chi li mangia. Ehi, questo è un magrolino. Bettina. Per la vostra Seriamente. sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. Sì. Sì, In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. In custu mi parrit chi. Allalalala Pietro Putzulu, Pietro Putzulu, Pietro Putzulu. Nos. Eh, nudda, nudda. Ei doc, at a fai Fiat Pietro Putzulu su numeru coranta e cabau. Chissà no at essi custu custu costumu at essi. Parrit orgolesu. Orgolesu? Parrit orgolesu. Mo tocat a su numeru dexi Paolo Soddu. Mo bisi ca andant prus lestus eh. Bideus Paolo Soddu. Fortza Pi. Lestu chi est giovunu però giai nareus provau. Fortza ddu bistau che. Fortza. Aia no dda intretzat. Però arratza 'e cabada. Lestru che unu fogu. Bonu, si che ndi funt cabaus duus, giustu, de custa e nd'abarrat unu, Soddu. Su primu fiat Serra Giovanni, no dd'at intretzada e mo est Pietro Putzulu, scusaimì ma nc'est stetiu cancu sesi innanti. Bideus chi dda intretzat. Custu est Pietro Putzulu, su numeru coranta. Custa puru est una bella cabada. Currendi a bellesa, fortza. Aia, aia. Toccada. Però nc'est de nai, ah, che bororesu custu. Su costumu de Borore. No, bororesu issu e sa bestimenta puru est bororesa. Traixit su. S'origini. S'origini, nareus aici. Fintzas a immoi funt innoi is cuadderis chi ndi funt cabaus, arregodaus ca ant intretzau cuatru stellas, is dus componidoris ant intretzau sa stella. Cuatru stellas e mesu de seti, de seti cabadas. No, de noi cabadas. Lo voglio anche io, passate qui in Svizzera a portare un po' di zippo, narat Silvia Zedda. Eh Silvia, casta, lingua tua santa. Ah? Deu in Svizzera non seu ancora andau, quindi m'ammancat. Ah, ses ancora a andai? Eh. Ses no? Pubblicità nant Giulieddu nostru in console. Custu funt ses cun duas amàzonas. Nuovo Dacia Duster. Go Duster. Ancora da 11.900 euro. Porta un amico in tre per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio, azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli PRA, ricambi, autodemolizioni, soccorso stradale. A Oristano in via Parigi, zona industriale. Sotto una buona stella, bevi Remada. E seus torra innoi. U antru gruppu est atziendi. Gruppu de sesi. Gruppu de sesi? De innoi duas femias. Ah, là t'ant acuntentau, eh. Custa Custu fatu is femias. T'at acuntentau su componidori, eh. Immoi bessit a iscoviu ca funt femias o non femias. A primu cabaiant però chentza ndi. Non si scidiat. No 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 no. No ddu scoviaiant. Su fatu chi is femias puru setzint a cuaddu 'e ominis, chi essint setzi a cuaddu 'e femia, sa cosa si podiat si podiat torrai a iscì. E sigomenti ca fuant mascaradas, mascaradas fiant sa facci allodda cabendi. Aia! Brava. Fintzas ca innantis non non ti circaiant identidadi de chi fusti o non fusti. Tui ti presentaiast giai afacioau e prontu. E ciao. E naraiant, ma ite curru, ei, 'ollu curri, e toca insas abarra. Seu circhendi de cumprendi chi est custa chi at curtu immoi, poita non mi no agatu su numuru apubau dd'as. Maria Rosa, ma non m'arregodu su Allora, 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 Rosa, Rosa, Rosa. Custu? Giorgio Sanna. Giorgio Sanna. 107. 107. 107 est Enrico Fiori. Pac. Aia. E nudda. Enrico Fiori non dd'antretzat e deu so circhendi sa sa Amazzoni de prima, non dd'apo ancora agatada e nce dd'apo agatai. Mo tocat a Amazzoni sa 106 Emanuela Colombino. Forza! Ecco, custu est s'atelianti aici. De sa bestimenta oristanesa. Provaus a bi, dai, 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 forza ca ddu intretzat. E seus a sei cincu. E seus a sei cincu. Brava, eh? Ah? Stella! Ah? Ant pigau su tesinantu. Sa de primu fiat Antonella Rosa, su numeru setanta no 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 depit essi no depit essi. Sa mellus cosa. Brava. Brava, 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 dd'at intretzada. Totu genti Allora po che pius. E nosu, eh, nosu. La Sartiglia anche a Torino. Anche a Torino. Salutaus is amigus de Torino chi funt ascurtendi-sì. In su mentris Emanuela Colombino si ndi prexat de sa stella cosa sua. Doxi cabadas e cincu stellas. Oh, seus giai Mellus prus de e aici mi parit mancu. ca non fait non fait a pretendi, a nou. Eh si, a su mancu seus una una ogna duas giai giai, eh. Giai giai. Brava. Brava, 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 brava. Lassa genti chi ddu est. E innui funt innoi? Ah, apu Piazza cumprendiu. Eleonora. Apu cumprendiu, ei, ei, ei. Saludaus is amigus de Piazza Eleonora chi funt ascurtendi-sì. Custa est totu genti chi funt castiendisi da Eia. de su maxi schermu. Ah. Deu pentzu, allora totu Beh, no ddu at logu, undiximilla postus, totu prenu. Mo tocat a Maurizio Casu. Maurizio Casu. Ah no, Maurizio Casu ah, no. est premiendi. Premiendi. Duncas, non ancora funt premiendi. Forza Emanuela, bravissima, ca nd'at piscau sa stella, seus arribbaus a cincu stellas, cun doxi cuadderis chi funt cabaus, quindi insoma est una bella media, una ogna duas e insoma. Ma e custa est giusta. Ocannu, dai, sa cosa est, e deu seu a postu, e immoi chi no dd'acabaus Ah, a postu. arrasiga arrasiga in terra. Va bene. In basciu de de s'ora 'e ci andai ancora est chitzi, funt nimancu is tresi ancora, quindi is tresi mancu dexi. Però de siguru a fai arribbai otanta cuadderis, a otanta cuadderis no eus arribbai. Però si sa. Cussu mi paret difitzili mannu, funt is tres, is tres mancu dexi. Però sa cosa de importu est a intretzai is stellas, no est a fai cabai cuadderis, o no? Po su chi nau deu. Doxi cabadas cincu stellas piscadas. Si si, infati, gioghendi e fendi callidadi custu su cumponidori di ocannu. Chi arribaus a ndi fai cabai cincuanta e ndi intretzas sa metadi, seus a postu. Non si nd'ant a prexai meda meda is chi abarrant in susu. Però ognunu. Cumenti as nau tui, de siguru no est facili a curri cun custu bistiri, custa custu bistiri, custa gunnedda, gunnedda no est, una gunna manna. Totu scoatzas boantinas, pariat Eia eia. unu coacasu boendi pariat. Provaus a intendi a chi tocat immoi. Chi ddi podes apubai su numunu. Ma ita funt ah fui nendi ma ita funt movendi in duus no e po ci dd'acumpangiai su cumpangiu chi bit s'aturu partendi partit issu puru poi s'aturu frimat e cussu ma la teniat a sighiri andai candu su cuaddu pagheddu est bellu no. Sessantadue Cristian Pisanu no dda intretzat però. Bellu alla, fendi brindisi si bit a fai sa strega. Eia. Su de sa tassa. Fortza chi tocat. Ma chissà chi at essi custu, su mali est ca nosu dae innoi non podeus mancu cumprendi ch'est capendi, ca non si bint numerus ne nudda. Eh beh, no, no portat su numereddu a custa eh, parti. Portat, ma nosu no dd'apu no, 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 però bai ligiddu. Eh sì, eh sì. Ita numeru est? Fortza si ddu nosu abetaus sa segnalazione de de is collegas in italianu. Fortza. Da. Aia. Ei, toccada, ma non dda piscada totu. Immoi già s'est allestrida sa cosa, teniast arraxoni tui. Vabbè, non si podit intretzai totu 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 totu, eh, cioè non è che podeus, non è che dognunu podit intretzai una stella, quindi calincunu. Po is streglias, ei, passienzia, ascurta. Bideus ita succedit. Giai dd'ant fatu sa raccolta bella. Si, si, si. Non nc'est nisciunu chi si podit chesciai po cussu. Custu ita numeru est? Custu puru est moviu lestrixeddu. E ant cumbidu custu. Fortza. Aia. Però non sciu chi Custa est sa cabada de cuindixi chi funt cabaus. A raridadi de non dd'ant mancu tocada. Si, no, cussu prima unu non dd'ant mancu mancu tocada. E ca est s'unicu cussu. Si, a su 'e cuindixi unu insoma ci podit essi. E funt currendi po curri, eh. Cioè su cuaddu ddu faint fuì, non est in brulla, eppure eppure, ma non ddu sciu, funt de brutzu bellu oi. Su mentris su cumponidori scioberat is atrus cuadderis chi ant depi artziai a susu a potemari po parti po parti e po a su mancu provai a ndi piscai sa stella. Cincu, ses e seti? No contau mai apu. Funt Tres e ses, ses. Cincu. Tandus, tantus saludus de Camporosso, Ligure, gratzias a atrus intendeus in domu, e giustu po fai scì ca sa stella 'e su cumponidori de. E de Pedru s'atra metadi de su messaggiu de Pedru. Eh vabbè. Nci andat a Pedru. E non Arregordadì ca Twitter tenit cantu centocincuanta literas, non de prus, chi no si pedreus. Siat cumenti siat parit chi andendi beni. Ma fut sognau sognau e immoi mi parit chi manchendi su soli puru. O no? No, fuit... Eh. Tria eh sì. tria parit. No, non ci nd'at soli, no, est totu nuis. No. Francesco Marco Pe. Ah. Eh, custu. No, tamburraiu. Sa genti est abetendi, abetant ca no, ca funt, là, genti apicheddada in dogna logu, eh, arrori, genti in positzionis assurdas po circai de. Apicheddada me is matas, me in mesu arreciada de A tipu mantenicas. A tipu mantenicas. Comunque sa cosa prus de importu est ca no est proendi, quindi podeus sighiri a andai anantis aici. Andai tranquillus. A nosu andat beni. Tamburraius, cuadderis, cantu funt? Sesi? Sesi, dd'apu contau eu, non mi seu faddiu. Depit essi sesi. Sesi, sesi. A custu non ddu strabat su su berretu. O dd'at pèdiu, nci nd'est unu chi dd'at pèdiu. Eh, chentza si mancu movi ancora. Eh, su berritu. Fortza Pi. Boh, tzerriendi, eh, tzerriendi. C'è cuaddu, pagheddu agitau puru, là. Chi partit, fortza. E at a movi su prus scuntretzau, pentzu 'eo. E difati. Difati. Custu funt pagu callosus. Su corantanoi Davide Fiori. Candu scapat a fui su cuaddu. Ed est una gala chi non benit beni. Fortza. Ah. Tocat su. Su corantanoi Davide Fiori. Deu segnu totu eh ca innoi non sfugit nudda. Marca marca. Eh, no est facili de seguru, no est facili, eh. Una tzerriendissata. A curri e su mentris a essi precisus. Setantotto. Là custu su sètiu bellu chi portat su cuadderi. Custu iat a depi essi Alberto Matta, chi no apu sballiau. Deretu che fusu. Ddu ses bidendi comenti est setzendi? Si si, castiaddu. Aia. Bravu. Bravu. E seus a un'ora 'e Sartìllia. Si. E seus cun dexaseti dexaseti cavadas. Cavadas e cincu stellas. E cincu stellas piscadas. E seus torrendi a sa summa 'e sempri, mi parit. Non prus non de mancu. Custu portat sa bestimenta intonada cun sa Ah, su cuaddu, su cuaddu. Ah, lastima, lastima. At tentu problemas a su cuaddu. At tentu problemas. Eh, ddu bisi ca portat una gamba. E t'at zoppiau, oh, una gamba, una gamba segada est cussa, una gamba segada. Eh si. At segau sa gamba. E at tentu problema mannu, una gamba segada de su cuaddu e s'est atzoppiau. S'est atzoppiau su cuaddu. Cussa est segada. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Ah? Vai, vai, vai tranquillo. Ogni tempo questa cosa che sta soffiando. Ita dda pigau? Ita fatu? Ah si? sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in Torraus a intrai ancora a pustis de su cuaddu chi s'est strupiau e. Non teneus nisciuna nova de su cuaddu chi s'est strupiau ma eus a nai ca si nd'at fatu atzicai beni beni, insoma, no no eus Antonio Cuccu, issu puru no dd'antretzat, a bellu a bellu ndi funt cabendi seus giai a una bintina, fortzis dexiannoi chi no apu sballiau, is chi funt is chi funt cabaus, dexiannoi o binti po essi precisus, E seus ancora a cincu stellas pigadas, po immoi ancora nisciuna nisciun'antru, a pustis de s'Amazzone de Emanuela Colombino ca at pigau sa stella primu. In su mentris s'ora est fendisì poita funt giai is tres e cincu prus o mancu, sa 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 cursa at andai innantis fintzas a is cuatru e mesu e cincu, ma custu dd'at a scioberai su compoidori e non seus nosu chi ddu decideus. E ancora un'antru curridori, ancora un'antru cuadderi, un'antru cuaddu, nudda, dda pigat ma no dda intretzat e quindi insoma abarraus ancora a cincu stellas. De su cuaddu chi at segau sa camba Nudda, no scideus nudda ancora, no no no, no scideus nudda. E ita tocat a fai imoi? A dd'acabai cussu cuaddu, beru? Bai cica, bai cica. At segau sa camba de aici. Eh, no est facili, de seguru no ddi sanat, no ddi sanat aici. No ddi sanat aici. Su mentris su componidori scioberat is chi ant a depi atziai immoi. Bellu su cropetu de custus, eh? Càstia su cropetu cumenti ddu tenint totu infroriau. Fortza, su numeru corantacuatru, chi no apu contau mali chi apu poderau su contu giustu funt binti is chi funt giai cabaus cun cincu stellas. Binti? In d'una ora? Eh, in d'un'orixedda, si. Vabbè, pensa che is primus si funt laureaus, si funt pigaus su cuartu de ora po dognunu e quindi insomma spereus chi is atrus siant u' pagheddu prus lestrus. Imoi tocat a coitai, pagu ma seguru. U' pagheddu prus lestrus. Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo. La Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con... Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Ciao, ciao, bambina. Della Congregazione del Santissimo Sacramento. Un bacio ancora e poi per sempre. Sono i dettagli a fare la differenza. Nuovi interni, nuovi particolari di stile, nuovi colori. Nuova Y Elefantino blu con 5 porte, clima, radio e comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno 1.000. Nuova Lancia Y Elefantino blu for very Y people. Torraus su corantacincu e partendi Marco Serra, amigu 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 de? su propriu nome de amigu cosa miu, Nuto Nutella. E Marco Serra dda pigat ma no dda no dda infibat. A cantu seus? A cantu seus bintunu? Eh oh, non si podit, no non podit essi sempri festa. Non podit essi sempri festa. Però un'altra raccheti, Eh, mo che troppo, ammancat, quindi forza, dai. Decideus si. Scipia poita ci seus. Narat cudda. Giuseppe Catapano, noto Peppe, cun su numeru corantacuatru. Forza Peppe. Fai si biri. Dda puntat, puntada puntada, la e dda puntat de atesu e nimancu dda intretzat. Eh, no Peppe però, eh, no andat beni aici. E va bè. Bideus chi in custu grupu cancunu nci at a arrennesci a ndi dda piscai. Bideus, bideus. Custu est su numeru corantaduus. Corantatres, Francescu Serra. Alla, alla custa cabada. E custa est currendi de arratza. Fortza. Fortza. Aia. Comunque, cando una canoa e no e basta. Cumprendeu chi su fatu 'e su 90% su cuaddu, tui non podis fai né de manus e né de peis, cussu chi ti cabat ti pigas e ponis in busciaca e partis. Nc'est pagu cosa 'e fai. Pagu cosa 'e fai etotu. Custa est u'antra pariglia cumpleta. Ah, custu faint pariglia. Si. Su numeru bintotu, bideus. Ant stecchiau, eh, ma custu est fatu, eh, ogna tanti. Custu po fai Fortza. Pam! E là! Sesi? Sesi stellas, si. Toc. Aviu? Ant fatu sa stecca e dd'at nau Luigi, su commentatori in italianu, at nau foriera di di stella, eh. E in effetti aici est stetiu. Ses istellas. Po ndi fai costai sa fortuna. Chi no m'arregodu mali funt atrus ses, quindi dus, tres, tres. Scuota da Pepe Frau. Bintiseti cavadas e ses istellas, chi no apu contau mali. Ecco il rientro di Pepe Frau con la stella colta. Bravo, bravo, bravo. Bello il costume che indossa, il costume di Sindia. Ah, portat su costumu de Sindia, aici nant. Ci torrat poi sa stella in su logu suu. Bravo, eh. Verrà premiato dal prefetto di Oristano. Est mannixeddu de edadi, eh. E matucu, cant'annus at a tenni? Pilicau puru est. Cumponidori de Santu Giuseppe setantases, de su norantases. Su norantases. E bintidus annus est. Non pagu. Su cummentu in limba sarda est su mellus, saludus de Arriora, gràtzias a is arrioresus. Eh, saludaus saludus de Arriora, bellu meda, po su sardu. Bravissimo. Bella, eh? Ah, custu est a s'antiga, non basat sa streglia, non fait nudda. Cumpostu, frimmu. Depiat essi mannixeddu de edadi però. Eh, matu, custu est matucu. Poita est pius bianchixeddu, sa pabas. Eh, custu est matucheddu. No ddu cannosciu, ma depit essi fiotendi e sessanta custu. Deu meti ddu, deu meti seu bidendiddu. Tocat sa streglia 'e prata. Cuntentu ses, ah no? Bellu ca tenit is arrosetas su propriu cabori de su de su cropetu chi portat. Eia, de su dossu de sa de su gipon. Semplici, pulliu, bellu. Bravu, Chi ti nau, un bellu caori puru, caori unu steddinu. Prossimo a partire con il numero 29 Peppino Pinna. Peppino Zac. Pinna che monta Lady Blue. Eh, però inguni s'est cullau pura pagu cosa chi Eh, bravo, eh. Là fia nendi-ddu deu. Dda biu, su giogu chi at fatu sa punta Eh inguni sì, est eh sì. Nci 'olit pagu Forza. pura, eh, no dd'intratzai. Meda bellu, là cumenti est currendi. Currendi cumenti unu trenu. Ehi! Eh! Ah, dd'est abarrada apicheddada sa... No ddu potzu crei. E cussa non si non si dda contant. Eh no. A dda cassai cun sa maga sa giachetta non fait a No, totu. no, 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 no. Alla mischina. Ah, ddu bisi Cando che pensa est conca su... ca no. E custu est su eia. Prossimo cavaliere alla partenza, numero 30, Roberto Pau. E su custu est una beffa però. Custa est una beffa. E balla, Abarrada custa cassada est, su eh, abarrada pitzu de sa cassada camisa. in su pitzu de sa camisa. Custa est una beffa totu. Custu est depet essi su de bintiseti de is cuadderis de oi, bideus chi dd'antretzat. Roberto Sa Pau. ratza 'e cavada est custa. Eh, ma no dda no No, dd'at però infilada. alla cantu est briosu su cuaddeddu. Eh. M'arregodu ancora su prim'annu Non fui fendi sa diretta cumenti cumenti seu immoi, m'iant tzerriau po po andai a chistionai po ospiti. Nci est a fumai una bell'ora e fuaus ancora in sa cresia 'e Santu Loi cussa scunsacrada no, chi est inguni innui currit. Aprexu sa su portai e mi biu custa cumenti unu lampu 'e caori, fum! Eia eia totus caoris de nosu de innoi nosu no arrennesceus a cumprendi a a si rendi No, contu no de dda sa mesuraus velocidadi. sa lestresa de no, No, no. ma nimancu cantu funt mannus de poita candu nci essis a foras sa bellesa e s'imponentzia de is cuaddus ti spantat. De innoi no dda. Infati eus a acabbai de chi nc'est su cambiu de de chi serrat sa Sartiglia nde Ses a disigiu ndi Eh, bigai poita de ocannu presèntzia, insoma, eh. e gei ddu creu. S'annu passau m'iant spantau, m'iant Dogna propriu modu, spantau. siat propriu sa mannaria de su cuaddu, ma Sì. poi unu lampu 'e caoris, Sì, totu sì, is sì, caoris sì, de certu. sa, ita si si narat, s'arcu de, s'arca 'e S'archexeddu, Noè. eia, Non sciu, ita s'archexeddu, ddu eh. narais s'arca 'e Noè, ddu sciis tui? In bidda tua? S'Archexeu iat essi. S'Archexeu, eh, pentzu, pentzu siat cussu. Una meravilla. E poi is cauris biu biu bius, no est che sa televisioni, no? Si, si, no, difati, no, est u'antra cosa, est u'antra pariga 'e maghes. Is zerrius de sa genti. Ei, est bellu, no, e poi Sa luxi totu de sa dì. Ma tu lo sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. E seus innoi torra, Sartiglia anche da Torino, saluti a IETV per lo streaming e chi bivat su Cumponidori, Deu bollat! E custa cabada puru andat mali, aspetaus a s'atra però nc'est de nai ca custa cabada puru comente is atras su prus est istada bella de arrori. Funt totu cabadas de ispantu ca non sciu poita. Duncas s'atra cabada de imoi est cussa de Davide Figus, su cuaddu su numeru setanta, Allotu is trumbiteris, tzerriendi dda acabai, eus a tenni fissa però chi at a fai, chi at a fai. Allo scappau. Un'atra cabada de arratza. Speraus chi tengat prus fortuna. E fortuna at tentu. Tocat a ddoi. Bravu! Bravu! Immoi no ddu est in cabina Alessi chi est fendi su contu de totu is istreglias piscadas e deu no sciu a chi m'amiai, immoi provaus a contai, una duas tres cuatru cincu ses seti, sicchè custa est sa de otu, no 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 ddu sciu no ddu sciu, chi ndi torrat a intrai Alessi si ddu fadeus nai de issu Oi, aciungiddu una streglia, fai su prexeri. Deu 'ollu fai su spiritosu, 'ollu nai cantu ndi ant piscau e però non sciu ligi is apuntus tuus. Seti, seus a sa seti. Sa seti in d'un'ora e tantu, un'ora e binti de Sartiglia. Ita parit in foras? Mi seu calau pagu pagu po biri cumenti andat. Beh, cumenti andat? No, no, ci funt is messicanus baddendi. Messicanus baddendi ancora? Ah, no istracant cussus, no. Prima. Comunque, mi ndi seu acatau ca ant piscau sa stella poita de is zerrus de is zerrus de de sa genti. Arratza cabada chi at fatu. Si, chi no apu contau mali seus a sa de seti de is stellas etotu. Intendeus intendeus, chi no apu contau mali funt una trintina is cuadderis chi funt cabaus. Fintzas a immoi. Otanta non dd'acudint, eh. Ocannu no, cussu no ddus acudit ocannu. Depint cabai prus pagus, a parimentu miu. Provaus a biri, provaus a biri, fortza a chi tocat. A chi tocat. Toca. Eh, is numerus. Spassentzendi s'est su cuaddu. Custa est, eh, custa sa pratza Porta, Piazza Roma, puru eh. genti non dd'ammancat. Bellu. Ma torrai a donai is trumbitas, speraus chi. Bellu, bellu po is chi no Chi siat arrennescint a arribbai fintzas a a sa pratza 'e su Duomo, a su mancu ddu podint biri in in is atras pratzas de de Aristanis, gratzias a is schermus de sa televisioni cosa nosta. Fortza! Però... Su numeru otantatres, Stefano Manca, e dd'at mancada infati. Stefano Manca, custu est s'amigu miu, depiast biri custu cuaddu custu mangianu. Custu? Est custu? Est custu. Est ancora pistighingiu. Allora bellu chi est custu cuaddu. Fut e tocau a ddu pungi. a su cuaddu, totu cussa chi permitit sa lei, a ddu pungi po ddu podi po ddu podi cuncodrai, non fadiat, nci at iscutu sa conca a su muru custu cuaddu, chi tui ddu bisi ma innoi in su fronti portat portat sangu pistau, de cantu fut nervosu, non si podiat poderai, non si podiat poderai de nisciuna manera, su scuru, est sa Custa de ocannu est sa sa de tres Sartìllias po issu. E dd'at cumprendiu de innoi dd'at cumprendiu, a su contenanti, non si scit comenti, ma issa at cumprendiu ca depiat curri Sartìllia, fut nervosu, a nervosu mascu, totu sa dì, de ariseru. Si nd'acatat, si nd'acatat. Mi dispraxit po Stefano, no at. Su numeru setantacuatru. No at tentu sorti ocannu. Ite sucedit, ite totu su murigheddu. Bideus ite ite sucedit. Non potzu mancu cumprendi, ma no est sutzediu nudda, de puru no est sutzediu nudda. Ah, nat ca s'est intendiu mali calincunu asuta de sa tribuna. Ah, ei? Lastima po Stefano. Arribendi su centudexiotu. Lo streaming scorre anche ad Aosta, grazie a Eja TV, Sartiglia 2018, mancano però Zippola e Vernaccia, atrus annus mellus, Deu bollat. Deu bollat. Si fait prexeri ca sa genti si scriit in Twitter o innai ca e si narat totu andendi beni, quindi mellus aici. E intervenit su centudexiotu po agiudai. Eh, genti chi s'intendit mali. Bideus ita est sucediu. Oh, e ddui simu su su centudexiotu. Nd'est arrutu, ita est sucediu? Est fissau. Pedronaga Depit essi seus calincunu cagliaus. nc'at tzacau is pituras a is transennas, depit essi aici. O sa conca. Seus ascurtendi su cummentu in italianu. Boh. In sa poita de ndi podi cumprendi asumancu calincuna cosa, parit unu chi at iscutu sa conca o a sa paratia, non non ddu cumprendiu beni. E si depit essi ingotu, infinis. S'est fatu mali. Sicchè ant frimau totu e immoi funt atendendi po custu s'est intendiu mali, speraus chi non siat chi non siat coidau, massimamenti cussu. Bah. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'era una volta a Empoli un uomo di nome Romeo che aveva sei figli e un sogno. Aprì così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte. Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria e poi, con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato. Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare, disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia. Per la vostra sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. Nuovo Dacia Duster. Go Duster. Ancora da 11.900 euro. Porta un amico in tre per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio. Azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli PRA. Ricambi. Autodemolizioni. Soccorso stradale. A Oristano in via Parigi. Zona industriale. Sotto una buona stella, bevi Remada. E seus innoi torra, ancora funt Ancora non s'est non s'est cumprendi ite Funt succediu. fadendi ite po su No, non si podit cumprendi. Non s'est cumprendi ite succediu, parrit chi ci siat un'omini chi s'est ingotu, no scieus chi s'est ingotu e nd'est arrutu o s'est nc'at tzacau sa piturra a calincunu logu. Sa chistioni est ca ddu est unu muntoni de genti, cumenti podeis biri, e ancora e sa situatzioni est ancora est ancora frima. E ancora prima. E teneus in attu in Potemari tres Amazzonis, nareus aici, ca funt inguni frimas abetendi e parrit chi siat totu a postu, parrit chi siat risolviu totu, spereus, bideus ita ita sucedit. Boh. Deus apat nesci prus a tradita, deus a cumprendi prus a tradita sutzedit. No, non si cumprendit, non si cumprendit, non non Però su fatu istat che totu frimu. Si, però mancai immoi arrennesceus a ndi cumprendi u' pagheddu in prus e spereus chi torrit a cumentzai totu poita iat essi pecau, certu non fiaus fendi su record de is Mondiali de is stellas pigadas, però però insoma non fiat andendi mancu aici mali, su spassiu nci fiat, sa genti fiat prexada, parrit chi siat bessiu si siat incarau su sobi puru, quindi insoma calincuna cosa de bellu nci fiat, anzi. Sa genti galla galla. Si. Bideus ita sucedit, bideus ita sucedit. Anzi ca is cuaddus funt assebiaus, funt abarraus calmus, poita no est facili de siguru a abarrai inguni aici abetendi. De custu puru si bidit segundu me sa sa grandu abilidadi de is de is cuadderis e de is amazzonis de de sci de sci sei a cuaddu. De ddus de ddus ponni in assebiu. Eh si, poita poi insoma abetai aici cun totu sa tensioni, totu su pentzamentu chi nci podit essi in d'una gara, ca poi est una gara cumenti est sa Sartiglia. Eh nc'est su fatu de sa de sa gara puru. Genti meda po sa. Prus immoi chi no chi no ariseru, oi est prus gara. Eh ma poi 'ollu nai Ddu circant de prus. no est facili, giai po is cuaddus no est facili a a si movi a essi in mesu de totu custa genti. Abituaus pagu a bivi sa situatzioni de. Su cuaddu candu mai, candu mai. Po issu est propriu unu stress. Eh. E quindi bravas is amazzonis e is cuadderis a tenni a fai abarrai chietus is is cuaddus. In su mentris ispereus chi cust'omini non si siat ingotu, Eh, non si siat no ingotu epat mai. tentu no apat tentu nisciu nisciuna cosa gravi, nisciuna cosa mancai est stranu poita ancora sa situazioni no est ancora non s'est ancora torrada a ponni No, non dd'ant a sa arremediada dereta. ancora Eh, sa cosa. funt Difati intervenendi deu is seu pentzendi, sanitarius, custu dd'ant custu funt is sanitarius, si bidi s'omini chi est chi est me in basciu. Boh, non si cumprendit, a nai Non sa si sincera cumprendit. beridadi. In su mentris su tempus est passendi, funt giai. No, poi passa, funt, Eh, funt is funt cuatru, illonghendi is giai is umbras, cuatru dda mancu biu binti. comenti funt. Si, funt giai is cuatru mancu binti, quindi insoma. Nci at essi ancora prus pagu de u'ora de de Sartiglia, poita poi nci funt ateras cosas de fai puru. Est unu pecau poita fiat cumentzada cun d'u Cun d'una bella messa in sa mellus in sa mellus manera, cun una stella pigada de ogna cumponidori e però poi insoma si scit candu ci funt candu ci funt in mesu bestias e ominis non si podit sciri, si scit cumenti si cumintzat ma non scit cumenti s'acabat. Anzi, meda 'ortas a Aici a nai totu est. non si scit nimancu cumenti si cumintzat, po essi precisus. Oi, immoi unu paghiteddu de Sartiglia su Eja TV, saludus de sa Spagna, atesu seu in custa die de prexu in Aristanis. Unu saludu a s'amigu de sa Spagna, unu saludu Ettore. Unu saludu mannu Saludu Ettore, mannu a de parti nosta Ettore, tia, gratzias. spereus chi siast ascurtendi in sardu, nosu ti torraus gratzias po s'ai ascurtau, spereus chi su traballu chi seus fadendi si praxat. Seus unu pagu stracus nosu puru, a sa fini, candu nc'est su movimentu est prus bellu, fortzis est prus facili puru a ddu cummentai candu T'allutat, t'agiudat su logu, alloddu, alloddu, alloddu. Andendisinci, dd'ant postu cussa mantixedda de. Oh, spero chi non siat mau su dannu. Spereus, ma. Ita podeus nai. Insoma, funt sempri cosas chi non faint prexei, poita candu candu sucedint custas cosas non scisi mai Ascurta, a su ponni chi est sucediu fintzas a candu non ses inguni, a ponni in contu dònnia cosa, dònnia cosa, non fait, non fait. Infatti. Unu tanti de de pirigulu ddu est sempri. Ci po essi, ci po essi sempri. Mancai non siat nexi 'e nisciunus. Innoi ddu est cuaddu, genti meda cucurrada, cuaddus currendi, genti meda cucurrada. Eh si, eh si. Imoi tocat a allizai su logu, pentzu, e poi ant a podi torrai a cumintzai. Spereus spereus chi insoma si torrit a cumentzai luegus. Non pentzu, ddu bit chi su logu oramai est Su logu est pulliu, nd'ant litziu su logu. Si, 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 no, ma po custu e tanti su chi depiant, su chi podiant fai is sanitarius dd'ant fatu, mo tocat a is scuaderis e a is amazzonis a ndi cabai, mo bideus chi. Custa non portat, custu cuaddu non portat arrosonis a sa coa e nemmancu coetas. Poi. In su mentris is atrus scuaderis funt abetendi funt abetendi su turnu cosa insoru, ma in basciu de torrai a cumentzai. Eh Pedronai a Pedronai chi seus mesu mudueus nosu puru ma no scideus ita nai, est totu frimu. Eh si. No est tropu professionali custa cosa apu nau, no? No, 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 no. In su mentris podeus giai una notizia de pallone, biu ca su Casteddu giogat a mesudì e mesu e giogat a Reggio Emilia cun su Sassuolo, notizia de pallone. Sa partida s'est serrada zero a zero, chitzi a mesudì e mesu. Cun Sassuolo. Oh, po su Casteddu bellu puntu in prus, poita unu puntu contras a un'avversaria Scusaimi custa nova de pallone po sa salvesa e quindi insomma bellu aici dai. Appena apu tentu sa connessioni apu potziu castiai custa custa cosa. Bah, s'ant imbucau is trumbas, toca. Torrendi a atacai seus Alessio. Torraus a atacai, torraus a atacai, fortza. Bideus, ecco, tocat a s'Amazzoni. Funt torrendi a partiri, bideus chi dda intretzat, spereus de torrai a cumentzai cun d'una bella stella, iat essi Bella bellu acabada, prexu. Fortza. Bella acabada. Bella, fortza. Tan. Eh, no. Eh, Eh, ti s'est lastima. incrubada po. Lastima. E vabbè, Antonella Rosa. Antonella Rosa della Ma Antonella Rosa non fiat acabada primu, boh, aici mi Eh, parriat. non ddu sciu, m'abarrat in conca is nominis, est prus forti 'e mimmi. Oh. Duncas, eh? Peppere, eh, a atacai piciocus. Fortza Pi, ant torrau a cumentzai. E ancora funt torrendi a ddu pigai su passu, non funt. Ancora pagheddu de tempus nc'est, no at essi meda, ma pagheddus de tempus nc'est ancora. Ant fatu una stecca musicali, mi parit. Bellu bella cumenti sa de primu. Fortza Sonia. Arratza acabada custa bravura. Vai. Aia, peccau, peccau. No. Su propriu giogu dd'at fatu de s'atra chi at prima. E difati, e va bene, non si podit tenni totu. E non ddi fait, non ddi fait nudda. S'urtimu de custa. Però torru a nai, deu seu nendi sempri sa propriu cosa candu eus cumintzau sa direta, funt una cabada mellus de s'atra. No no, is cabadas funt bellas, est ca candu assedit una Sartiglia aici, nareus, nc'est calincuna cosa chi fait frimai po unu pagheddu, segundu mei unu pagheddu si perdit calincuna cosa, no est sa propriu cosa. Fortza, ah custa est femina su propriu ma cun bistiri de omini. Ecco, the mysterious masks and horse race, knights and knightesses and many start to catch. No, This no, is Sartiglia no, non dda propriu, propriu, nimmancu, nimmancu, Nemmancu pigau su fragu. Nimmancu inzetadu, fortza. Oh, chi no benit nemus, no est casinu però, eh. Oh, deu seu ghetende a pagu pagu in dia de prus mi ddu naras. No, no, boh, boh. Saludi a totus. Saludi. Bolio cumbidai a bufai a Jerome, s'amigu nostru de sa diretta in inglesu, ma parit ca non bufat. No, no, giai bufai, là, là. Bufat. Beni Jerome, beni, beni Jerome. In buca Jerome. Ca Jerome de chi cumintzat a bufai Granaccia fait in sardu, dda fait in sardu. Sa sixedda. Eia. Ah si, nosu aspetendi a tie a chistionai in sardu. Bonu prou Jerome. Una votatzione s'atra cumandada de cuadderis. Custu cuaddu puru mi parit mesu stralladeddu. E spero chi fatzant mellus proa de is urtimas duas amazonas. Custa puru cun is bestimentas una de s'atra. Unu pagheddu de passièntzia fintzas a eccu funt lompendi is mannas a mari. Imoi depint frimai e abarrai a candu is trumpeteris ddus tzerriant unus a unus. Custus funt is tumborrajus de sa de s'associatzioni de is tumborrajus Tzitadi de Aristanis, no cussa Sartìllia, Pedroani, chi depit sonai oi. Votatziende a sa lestra. E acabau su primu, Gigiriu, tac, e cumpriu. Insoma, nd'ammancat ancora una bella pariga. Gigiriu, ah, su nabode Gigiriu. Deu cannosciu s'ajaju de de custu piciocu. E nd'ammancat una pariga 'e annus. Custu est s'urtimu de su de custu gruppu, su No, s'urtimu, ndi funt acabendi a artziai. Ah. Custu est su segundu, chi no apu contau beni. Su numeru centocuatro, Alessandro Contini. Alessandro Contini. Forza? Bam! Aia, peccau, peccau, no dda biu. Cioè, no, no dd'at cassadu. Eh, no dd'at cassadu. Eh, funt pagus is stellas, funt sceti seti otu, seti, seti. Eh, già est facile. Eh, ca immoi nc'est passendi s'ora. Ant cumentzau beni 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 beni, cuatru Eh si, ant cumentzau beni però E poi sa cosa est arrescia. Su numeru trintases ca est Andrea Zucca, forza Andrea, dai. Eh, peccau, peccau, peccau. Est lastima però. Adesso ancora... Peccau. Eh no. Cantu at a curri? Una mes'ora? Pagu prus? Si, ancora mesoredda segundu me. Tres cuartu di ora, ma non prus de cussu. Fent incungiu a langia mi parit ocannu. Ocannu, oi. Su numeru bintitres, Anthony Maccioni. Mora Sarda, quarta Mora Sarda, forza! Su nome su cuaddu, su nome segundu. Quarta Mora Sarda. Sì. Bah! Si dda so perdia. Ottava, sa de otu de sas stellas. Dda bisi custa faciola? Eja. Custa dda portaiant me is annus trinta. Dda portaiant? Dda portaiant me is annus trinta. Ah. Sa faciola cun d'u'antra facioedda niedda. Pitichedda, eja. E is trempas in cauri arrosa. Bellu, otu. Fai bì. Saluti da Ferrara. Saluti da Ferrara con la rosetta dell'anno scorso puntata sul petto pronta a sostenere da lontano la mia pariglia. A premiare Anthony Maccioni sarà il signor eh, Genesio Fassiu, componente del gremio dei contadini. Tendi tendi nai ca c'est diferentzia de sa spada de oi a cussa a cussa de Matesi, ca Matesi tenit su fioretto e ca est u' pagu prus prus stabili nant po ndi piscai sa stella. Est prus gravi. No, custu est fioretto però. Custu est fioretto? Mi parit. Custu si? Custu si zerriat Anthony Maccioni, dexiotu sartiglias fintzas a imoi, trinta trintot'annus, dexiotu sartiglias, nd'at piscau cincu 'ortas sa stella de prata, una de oru e ocannu puru nd'at piscau sa stella, fortza una stella de prata, dai. Bravu. Bravu. Però biu ddas, cantu est prus ordinau ocannu fintzas in pista puru. Si. Sa genti funt funt esatus intrendi de chi est cabau su cuadderi, de chi est cabau su cuaddu, intrant, faint su chi depint fai, fotografus e totu precisu e poi nci torrant a bessiri, precisus, esatus, mancai immoi siant siant stringendi su ballu, no, ca a tempus nd'est abarrau mesu pagu. Funt precisus, eia. Provaus a biri. Otu stellas po immoi, dai, funt paghixeddas ma calincuna cosa ancora e calincuna cosa ancora in prus si podit fai. Spereus chi Ah, si torrat a pigai su passu de de comenti de comenti ant comintzau ndi burrant cosa eh ancora. Non dipendit de nosu. Chi faint u' atera stecca is trumbeteris ndi dda piscant. Fortza. Pac e Pierpaolo Falchi cun su numeru norantaseti e non ndi dda piscat cun Nicodem. Nosu Nende a sa streglia de de cambiai passu, de si ndi fai piscai, si ndi fai piscai, ma cumenti at nau cussu, unu est su contu chi si fait su moenti e unu est su contu chi si fait su moentraxu. Teneus àsiu nosu de de 'olli biri stellas piscadas. Su numeru centuundixi Pedru Serra, chi est stetiu, at fatu trintases stellas de prata e cincu de oru. Nd'at fatu trintadus de sartiglias de cincuantases annus, mannixeddu, unu de is prus mannus chi nci funt currendi. Cincuantases. Eja. Eiss, quantu est lestru custu. Ah, custu est fuende po ialla. Eh, balla. Eiss. Però non nci dd'at segada. Currendi a tipu macu. Eissa manera. Bellu però, eh? Dd'at fatu curri custu cuaddu. Annunciamo i componenti del prossimo gruppo. E immoi in prus sa Sartiglia non dda currint cun s'imbucadura sadra. Scis sa diferentzia de s'imbucadura sadra de s'inglesa, non dda scis? S'imbucadura sadra candu tui tiras sa sa briglia po ddu frenai no, ddu frenat ti fait cabai sa Sa 'ucca, sa conca a basciu, cussu non bit prus nudda e prantat is peis deretu, si frimat deretu, però tocat a portai manixedda lèbia cun s'imbucadura sadra, lèbia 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 lèbia, su cuaddu ti fait mai. Sa s'inglesa est cussa chi ti fait impinnai su cuaddu a tipu western, e cussu mancai non siast tui de brutzu lèbiu meda, su cuaddu Ddu cumprendit, eh, ddu cumprendit, si depit frimai. E sicchè su prus currint a frenu inglesu. Eh, certu. S'imbucadura sadra unu dd'at fatu un'annu. Immoi a urtimu, cun Poidori. U atru grupu artziendi a susu, funt sesi. Bah! Teneus amigus. Abarra abarra. Anda beni. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo, la Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con... Siamo arrivati così alla nona stella della serata. A premiare Alberto Carta, Marco Pessini, componente del gremio dei contadini. Parriada, parriada segada, parriada segada, però no ant su cummentu non nc'est stau e No, non nc'est de difatti siguru nosus ancora aici de chentza siguru funt fiant insomma circhendi de cumprendi ite est sucediu. S'est dispraxiu meda, est cabau su su silentziu in su pubblicu puru poita No, ant est bogau prus dispraxiu a musciu, beru, totus, po custu poita cumprendi. Poi at essi bella a sanai cussu cuaddu, no? Eh certu no est una cosa, de siguru no est una cosa. At a tocai ddus pedri, beru. Speraus de no. Però chi non Sa siat spera est cussu cussa però no ddu sciu, poita chi sa cosa est no est facili de curai, certu. No est cosa bella meda. Eh una spesa manna. Alla cantu at illarigau custu, scusa eh, che t'apu segau su fueddu in buca. Ehi, lastima. Lastima. E e 'olit nai ca depiat arresultai aici, ita depu nai, seus a noi stellas in duas oras de Sartiglia, o otu, otu stellas, mancu noi. E ascurta, faimi saludai a pobiddu tuu. Eia, mo ti ddu passu. Aspettai pagu pagu ca si passaus su microfonu. Deu si saludu, Momò. Ciao Tatiana e gratzias. Buonasera a Tocca tutti. a Remigiu, Remigiu, un atru amigu mogoresu. E le duncas. E duncas, buonasera a totus. Nosu seus sighendi su Sartigliu e innoi nc'est su monitor e seus sighendi a castiai sa Sartiglia innoi puru. Non s'ammancat. Cumenti a dogni annu. Ma gara de cuaddu. Bella cabada custa, eh. E custa est bella, is cuaddus ocannu funt briosus e unu prexeri po ddus sighiri. Gara de cuaddu ite custus? Da nosu ogna tanti si fait sa, si faint is parìllias mogoresas, acabant Is parìllias mogoresas. Si, po si spassiai, cun cuatru funt cabaus, ponint prus cantu brochiteddas apicadas e insaras acabant. Brochiteddas? Si, si. E est a segai a fusti? Si, dda segai a fusti. E ita ndi cabat de is brochiteddas? Cinisu, cun cuota, cun cuota anè, coriandolo, unu pagheddu de totu. Gatu bias no? No, no. De cussu no. Brulla mabas non acostumant prus a ndi fai. A primu si che fadiat sa cabada, si poniant is puddas, si fadiat sa cabada a sa pudda, sceti ca era unu pagheddu tropu. Eh oramai no. Me in Sedilo mi parit ca ddu faint ancora. Ddu faint ancora. Ma non sciu chi ant essi pudda de plastica. No, incapas funt ponendi pudda de plastica. Eh, eh appuntu, quando... Di arroba. Pudda de arroba eh, po non fai arrennegai. Dunque, ciao ragazzi, quest'anno io e il mio ragazzo vi, stiamo, vi seguiamo da Londra. Un'imprassada manna 'osatru puru e gràtzias de di essi ascurtendi sa Sartiglia in Eia TV, ocannu puru. Eh, fradis nostus funt castiendi sa Sartiglia a Berlino, ma deu pentzu chi funt castiendi sa Sartiglia in dogna logu 'e su mundu, apa s'agatat unu sardu chi pagheddu ci tenit, sa dì de su Sartigliu est una dì de si collegai. Nosu candu fiaus a Venezia cun pobidda non fadaiaus a mancu de dda castiai, ogni annu, ogni annu. Deu custu mi dd'apu. Ogni annu m'arregodu una cabada cun su stoccu bella de custu componidori fiaus acanta si ponni a prangi. Pensa ca si ddu ca si ddu fadiat a nosu is oristanesus sceti, ma No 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 no, po chi ci tenit cumenti a nosu a sa Sartiglia est una cosa bellissima. Custu m'at fatu spantu, ma spantu po essi spantu, de chi apu biu. E cabendi cun d'una magliettina. Is collegamentus de. Asuba. Boh, tenis arrexoni. Ogni annu si bit una Is cosa noba. collegamentus de chi eus tentu annus passaus de su mundu, no lassendi de de sa Sardigna si cumprendit puru, chi est in foras, a chi totu est in foras, a chi est in Russia, a chi est me in Canada, Sud America, dda tenint cara custa cosa. Est aici. Candu ses foras ddu intendis de prus, est una cosa cumenti candu ses innoi est totu scontau, no? Poita ddu tenis acanta, ddui pois andai chi ddu 'ois andai, ma candu ses foras ca no ddui pois andai, insa ti dispraxit ma meda. Deu fintzas a candu no dd'apu provau no no ddu pentzà, pentzà ca fiat una cosa, un'esageratzioni, invecias depu nai ca dd'apu provau asuba mia E mi ndi seu acatada ca teneus cosas meda bellas, bellas meda e sa Sartiglia est una de custas, chi s'ammancat chi no ci seus. Però depu nai ca nosu cun is pipius puru ddu seus sempri portaus, seus benius sempri a dda biri, poita est unu tempus Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Prima prima ca Ehi custa pubblicitadi mabadita siat m'at frigatu una duas boltas m'at frigatu non si nd'acatau insoma relatendi e Nella partit custa congregazione cosa del duncas su Santissimo fueddu Sacramento. ancora. E poi per sempre. Sono i No, dettagli non ancora. a fare la Sì, sì, differenza. esprimo sono Nuovi interni, Eh, nuovi particolari di ti stile, aspetti, nuovi uno, colori. due, tre, Nuova quattro, Y Elefantino sei, blu sì. con 5 porte, E ancora clima, porta radio e avanti. comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno Sì, 1.000. lei. Nuova Lancia Y Elefantino blu for very Y people. Eh. E dunque sa depisi bessì Eh no. E torra seus in onda e fuaus fuaus tratendi apuntu de de su fatu de essi in foras e de e de circai is cosas de 'omu de chi poi deu seu seu pregontendi a 'osatrus ma deu nd'apu fatu de annu mannus e de de disterru e calincuna cosa ndi sciu deu puru. Unu s'atacat a custas cosas e custu mi prenit su coru però ca in pasu de essi aici una diretta cumenti fadeus, su servitziu nostu est fintzas unu servitziu sociali, no? Cioè de in custu tretu puru de giai unu contzollu a chi non podit essi innoi de de podi gosai impari cun nosu sa is festas de innoi, di 'omu nosta. E custu puru at fatu bruvura. Bruvura si narat 'osatrus. Candu mi fait cilecca ite. Faddittu. A faddittu? Fallito. Eh. No, nosu naraus a fai bia faddittu, camminu faddittus, cussu ddu naraus nosu puru. Dovrebbe partire il numero 33. No, nosu naraus negau fogu, candu unu fait cilecca. Cumenti candu sparat e fait. Eh, a cumprendi, eh no andat. Un'atra bella cavada. Est adesso de de comenti funt incuadrendi, no chi ddu bideus nosu in video, ma parint una mellus de s'atra. Is cavadas funt bellas meda, funt lestras, poita funt currendi, depu nai, lestrus meda. Duncas, però su sa chistioni est ca non ci non nci arrennascius a intinni is istrellas. Depu nai sa discesa prus bella di oi segundu mei dd'at fata su Componidori, est cabau cun d'una velocidadi. Ma poi unu setti, una perfetzioni. Perfettu, ndi dd'at pinnicada bellissima. No at fatu mancu zì sa stredda. Bellissima, propriu, una cabada. Stelle stelle stelle, ultra Sartiglia fateci sognare, vai Gabri ita bellu, baci da Parma, Ghinelli Giulia. Ciao Giulia. Unu saludu caru. Luisi, est su giogu de oi est sempri custu. Dda tocant, de dda pesant po ai e non dda infibant. Mo cumenti si proit unu pagheddu su sobi, segundu mei, Si cuat? dda pigant de prus. Boh. Poita candu De nc'est cussu sobi, puru segundu mei, boh, deu pentzu, poi iat essi bellu a Ddi fai una pigat alluniadu. statistica, e alluiat unu pagheddu e poi si cunfundit sa stella meda cun sa genti a palas. Spero, spero chi siat cussu. Nudda. Depu nai ca cumenti a femina m'est praxia meda sa S'amazzona e sa cavallerizza chi est cabada E tai però. lestra e ci dd'at fata. Eh, non Ah, cussa che sa primu. Sa primu chi Colombino. Sa primu est cabada. Colombino fiat, no? Non mi dd'arregordu su nomini. Eh no, mancu deu. Cussa at Però fatu Eh, una capito cabada de Colombino. arratza. Però de femina m'est praxia meda. Femina chi cabada, Sceti poi est cumenti chi fatzant s'atzinnu e a candu pigant. Passat unu, nde dda goddit e is atrus dexi nudda. Eh, custu Ah, dd'at mi. intinnadu. Custu chi apu nau immoi dd'ollu torrai a nai e a nai e a nai. Parit ca eh, ca si ponit in s'otu. Bravu. Fillu miu, su pitiadeddu, est apicadau in una ventana, poita pitiadeddu chi no no bit nudda, e nd'est cabau pagu pagu, ant intinnau duas duus steddus, e insaras totu sa genti chi fiat in giriu nostu at nau, no no abarra innoi, abarra Torranci a tziai, piciocheddu, faci prexeri. Poita at portau. Pum. Mm, mm, mm. Ma sedici. Ah, ma non fut nendi de oi, no? No, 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 no. Custu est sa dexi, pentzu, non prus de, non prus de cussu. Cussu seu disigiu eo de bi e de mi bi una cabada, però de de fiancu, di essi innì e de mi ddu bi passendi. Ca aici sa sa lestresa no dda misurat, ei ddu cumprendis ca funt currendi lestrus de innì, ma non. Candu ses innì si cumprendit de prus sa cabada. Si cumprendit de prus e poi ti bisi finzas sa sa mesura de su cuaddu, no, de de Sa mesura de est su totu cuaddu. un'atra cosa. Bisi beni chi su cavalieri est frimu in sa cabada, poita si bidi propriu, prus cabant velocis is cuaddus e prus si bidi sa manu frima, poita no baddant subra su cuaddu est u' andamentu deretu. Est bellu totu cussu, nosu nosu non ndi 'oddeus nudda de cussu. De innoi non si cumprendit, ma chi unu est acanta intinnant sa stella, bidit sa cabada beni, si bit propriu craru craru ca prus currit su cuaddu e prus Cantu prus currit su cuaddu e prus. E prus est dereta sa cabada de su cavalieri e prus sa manu est frima e sobbalza, baddat prus pagu subra su cuaddu, là. Bah. U'antra cosa chi s'est pracia meda ocannu est ca ant mudau paghededdu rosetta puru, una novidadi de calincuna addobbu. Naras. Eus biu novidadis, però si funt pracias, poita custa sartigliu, custu sartigliu est in in progress, no? E tocat est s'antigu e su modernu. Ghetaus a pari. Certu, poita Est bellu. Cussa est totu sa fantasia de is feminas puru, no? Certu, no, est De si de si seberai is caoris, is fetas, custa chi portu 'eu innoi est pitieddedda pitieddedda, no, custa mi dd'at regaladu un'amigu, e funt is arrosetas de su de su cuncodru suu de su cuaddu, e funt tres fetas chi tui ddu castias, no, nc'est custa niedda però cun cun su de cuddu cun is orus di oru, poi custu Caori de fiori. Però custu is perlas puru funt una cosa. Is perlas puru, custu no ddu sciu chi ddu ant ai me is arrosetas mannas, ma chi funt innoi. De siguru ddas ant fatas totu totu ugualis. Lì quando c'è la pubblicità stacca. Ma tu lo sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. Crai, sponsor della gioia per una stella centrata. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. E seus torra innoi, nci atziendu un'atera cumandada de cuadderis, sperendi po tenni mellus fortuna de cumenti eus biu fintzas a immoi. Is istrellas is istrellas fuant unu pagheddu a mindigu a mindigu, po nai sa beridadi, ma isperaus chi su passu cambit. Torrendi a nosu piciocus, ita mi fusti nendi? No, non mi fusti nendi nudda. Beni apu de publicidadi. De rosetas bellas e novidadis in sa in me is Ah, fua nendi de is arrosetas. Ca fintzas is novidadis me is domus srebint poita de annu in annu tocat a s'inventai calincuna cosa de Cussu scoviat ca sa cosa est bia ancora, ca non funt sighendi a fai su connotu ingunis abarrat. Ehi, ehi, e seus a dexi? Dexi? Undixi incapat. Undixi. Undixesimu. Bah, girau at sa roda. Incapat depeus sighiri a chistionai de arrosetas. Pari, eia. Numero 52 alla 52esima discesa ha preso l'undicesima Eh, fui nendi custu mi parit ca dd'apu giai contau in diretta, non ddu sciu. Ddi nant ariseu o tres a oi, non m'arregordu. Fui, ddui fut unu nebodeddu miu chi fut fendi bì su logu 'e custu giaponesu, nd'est cabau de Giapponi, nd'est cabau de de Giapponi ca tenit una butega, una butega, un'azienda, issu, faint arrosetas e si narat custa azienda in giaponesu rosette e nd'est cabau a Aristanis po eh po ndi bì, po ndi bì. Po ndi bì. Seus andaus a domu de custu chi fut fut afestendi su cuncodu 'e su cuaddu, de chi acabant de ddas fai sa rosetta, faint una scena. E nci eus imbucau su giaponesu e cussu fut a ogus sprapeddaus, non podiat mancu crei a su chi a su chi fut bidendi, ca funt traballosas, funt e funt arricas. Ma poita in Giappone, poita andas In Giappone ca issu est de Tokyo e siccai in Tokyo s'at postu custa, boh, custa atividadi. Non ddu sciu de innui dd'at acucau o no acucau, boh. Ant a tenni puru calincuna traditzioni, mancai si usant po afrorigiai calincuna cosa. Boh, mi nd'at prus s'idea chi non siat traditzioni occidentali cussa. Pentzu chi bendat meda in America issu. Si cussas premiatzionis chi ti ponint sa si si sas cosas. Eh sa coccarda appuntu. O puru po cosas sposorius. Certu ca depit essi u' orgogliu mannu candu nci arrennescit a pigai, anchi nai sa Non capit in pannus. Non capit in Sa festa est pannus. po issu. Dopo totu su traballu chi nci 'olit, su tempus de sa festa, però. Ddu bideus Domiga e Matis, ma ddu est prus de u'annu de traballu at fatu. Eia, e difati, prus de un'annu de traballu propriu. Prus, ddu est una vida a palas de genti chi ci creit a sa Sartiglia, chi de sendu piciocheddu currit, castiat, tifat E Depiast biri is pinnicus custu mangianu in scuderia, is pinnicus s'incosciadori, is pinnicus su cuaddu, is pinnicus sa familia, propriu fut a dda 'ogai a marras. Nci 'olit dinai. Su pistighe su 'inai. Po fai su componidori est cumenti a fai u sposallitziu, si podit nai. Ma fintzas de cuadderi a rasu, non ses ispendendi non ses ispendendi cantu su cumponidori, però Però s'atendimentu 'e su cuaddu, de cuddu, sas rosetas, sas rosetas, sa spesa prus pitia, ma intanti est una spesa. Sottosella. Un'iaxi 'e cosa. Cussa est sa vida insoru. Est sa vida, si. Cussa est sa vida insoru. Chi poi ddus bisi custus cuadderis, de chi lassant da medas chi poi arrannescint fantinus professionistas, no, ddus bisi in Milano, ddus bisi in in totu in Toscana, de chi lassant de de incosciai, ca a una certa edadi unu depit lassai puru, o ti ddus bidi chi funt arresurtaus fotografus, ma de ipica, opuru ferreris de ipica, opuru rapresentantis de de fruimentus de cuaddu. Non ndi non ndi podint essì de cussa cosa de de is cuaddus, una mabadia maba a sanai, non ndi sanas. No, non ndi sanas. Numero 71, Bernardino Enca. È identidadi. Siat su chi siat. E no de su logu Aristanis e tanti est s'anima de su logu. Bella custa volada. Eia! Cassada. E seus a sa de undixi. Doxi. Bravu. Litziu litziu. Eh, però Chi poi non ddi 'eniat manca manca deretu a dd'infilai ca fut Prus trantziu issu, no? Ddi tocat allonghiai sa manu però, litziu litziu. Alla. Eh, cussa est candu batit aici sa. Bravu. Bravu, bravu. Bravu. Una cosa chi apu intendiu contada, a parti ca una cosa, una spetzie de cosa aici dda faint in sa 'idda de de Pramapura, de cumenti sciu eo. A usu de Sartiglia totu est, ma funt una pariga de anellas postas a tretu de pari, no de de no sciu cantus centimetrus. Un'anella chi poi andat impitichendi e poi impiticat ancora puru. E depint infilai custas cosas. Tre paris. Eia. E poi dda curriant in crabas de cumenti m'at stetiu nau e ddi naraiant Sartiglia totu. Però prus de custu non potzu nai ca. Bidda nosta puru. Ah eia? Si. Si contat de sa cursa de sa pudda, ddi narant. Ma e a curri a sa loriga aici cumenti fadeus nosu? A sa loriga E custa est istreglia ma est una loriga Si, no, est una loriga totu, si si. No, aici no. De seguru in calincunu logu si curriat, cioè abarrat innoi cussa traditzioni manna meda, però in biddas meda is cuaddus ddus teniant totus, duncas. E difatis. Sa prus chi cumparit po Sartiglia e tanti est custa de Aristanis, ca est sa prus matuca, o s'unica chi ddoi abarrat puru, custu no ddu sciu, ma dda fadent in logus medas. Un'atra cosa chi m'ant contau is antigus nostus, po nai, est chi in Aristanis curriant Adria, s'Adria 'e Santu Antinu, cumenti faint immoi in Sedilo, chi est sa prus manna, sa prus chi cumparit. Si bidi, fuant festas chi fadiant a innui prus manna, inguni unu pagheddu prus pitia, ma dda fadiant in logus medas, a antigu. Cumenti a sa sa cursa chi fiaus narendi de sa pudda, si fadiat in logus meda, deu mi dd'arregodu candu fia pitiaddedda chi si fadiat in bidda, però però de siguru in biddas meda si curriat. Poi ita fiat sa normalidadi, totu teniant su totus teniant su cuaddu. Ah E intanti funt e partendi s'urtimu. Eh, custu est est prus pagu lestru de is atrus. A su mancu, aici parrit. Pam, e nudda. E ita fusti nendi-mì, Tatiana? Oh, fia narendi ca in logus meda si curriant custa custas bellas cursas a cuaddu, poita Deu pentzu, su cuaddu ddu teniant prus o mancu in medas, giai totus, no? E duncas is diis de festa si acunnotant a fai custas cursas, no? Però deu m'arragodu candu fia pitiaddedda ca in Moguru puru si curriat sa sa cursa de sa pudda, no? Cun is cun is puddas puddas veras. Eh, giai mi nd'ant contau. E fut depiat essi de seguru fut sa sa scusa po fai balentias a cuaddu. Certu, e certu. Non fut po atra cosa. A noi ndi cabaiant de de Sedilo, de de Olotana, chi no isbagliu. De donni puntu 'e logu, de sa provincia 'e Casteddu. Ci fut un'omini mentuau meda chi curriat, cabaiat cun is pariglias, no? E issu setziat, su numeru suu fut unu E fut sempri cussu, bint'annus fendi cussu numeru. Ndi 'ogaiat de una pebetua unu scanneddeddu, unu scannixeddu de de feurra, si ddu poniat asusu 'e sa de sa sedda e issu setziat a iscannixeddu apitzu 'e su cuaddu. E aici andaiat. E fut su numeru de cust'omini de sa de sa provincia 'e Casteddu. Certu ca in Aristanis est abarrada custa traditzioni forti meda poita est stada sempri sighida, non s'est mai frimmada. Non s'est mai frimmada e est stau agiudau su logu puru, est stau agiudau. E Gremiu puru, ddi fuant intamas de atru e custas sotziedadis de de genti triballanti, chi in atrus logus non ddui fuant. Ciao sono Sofia ho 9 anni, ciao Sofia! U' atru messaggiu chi s'ant passau via Twitter. Ddi fuant is gremius e ddus ant agiudaus puru, su contu de su canonigu Dessì chi at lassau a lassa cussu terrenu a sa sotziedadi de Santu 'Anni de massajus, fatu de torrai a fai dogna annu dogna annu dogna annu sa Sartiglia de chi no pedriant sa sa propriedadi de sa de custu cungiau est istau agiudau su e difati est durada e ancora ancora est bella. Su cungiau 'e Santu 'Anni, ddu scideis innui est? No, deu no ddu sciu. Andendi faci a Santa Justa innui est. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Insaras a pustis de de is ospitis cosa nostus seus torraus, seu torrau, insoma, ita parrit, seus ascurtendisì, mandaisì calincunu tweet ca nd'ammancat una bella pariga, provai a biri chi arrennesceis a si fai intendi, nosu seus innoi po s'abetai. Chi no m'arregodu mali seus arribaus a undixi stellas. Imoi tocat a su numeru setantases, Danilo Casula. E seus incarrarendi, funt is cuatru e mesu, ancora u' pagheddu de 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 cavadas, ancora u' pagheddu de cursas e a pustis at essi tempus de pariglias. E no dd'antretzat. Sa cronologia narat ca prus o mancu a is cuatru e mesu iant depiu cumintzai is pariglias, ma ant a cumintzai unu pagu prus prus a tradu de seguru. Tocat a su numeru centeuno Francesco Armas cun Bideus chi ndi dda piscat, bideus chi ndi dda piscat, ancora nc'est luxi e ancora su componidori at decidiu de ndi fai cabai is cuadderis e ndi dda piscat. Est sa numeru ndi dd'at piscada de atesu. Su a Custa est sa de sa de trexi de is stellas de oi. Francesco Armas nd'at piscau sa Circat de fai u' pagheddu prus lestu po si fai premiai in manera chi is atrus puru potzant acudi a a si fai a fai sa cavada cosa insoru, no m'arregodu a cantu seus arribbaus cumenti numeru de de cavadas, de seguru custa est sa de trexi de is stellas, ddu premiat Arnaldo Faedda de su Gremiu de de messajus. Su sonu de is tamburus, de is tamburrajus e de e de is trumbeteris si narat fait festa a Francesco Armas ca ndi piscat sa stella numeru trexi, una bella Una bella farrancada ancora nd'ammancant ancora unu pagheddu a lompi a sa de binticuatru de s'annu passau, arregodu ca in su duamilla e dexiaseti funt stetius otantas is cuadderis chi funt cavaus asuba de centubinti, fut stetiu bravu su componidori de s'annu passau a fai cosa lesta e fiant stetias binticuatru is stellas de S'annu passau, ocannu seus po immoi a trexi, candu funt is cuatru e mesu, nc'est ancora u' pagheddu de tempus, ma no si podit trigai prus de tanti poita chi no no s'ant no s'ant a podi fai is pariglias. Gratzias a Deus su tempus s'at acumpangiau, in dì de oi est una una bella dì, no nc'est su soli, est una dì frisca, una dì frida, ma custu no at no at fatu ammancai sa genti, no est de seguru una unu problema po sa genti chi est arribada meda a Aristanis de dogna parte de sa Sardigna e non feti, po fintzas de atrus logus de Europa e de su mundu. Tocat a su numeru, immoi bideus, a su numeru setantaseti, Michael Casula. Michael Casula, bideus, e dd'antretzat catodixi stellas. Su numeru setantaseti Michael Casula dd'antretzat cun unu bellu purosangue, bellu chi est arrennesciu a giai una bella atzioni, una bella cavada, una bella cursa, grandu soddisfatzioni po Michael Casula e a sa stella numeru catodixi. Su replay si dd'amostat in totu sa bellesa, intendeis is boxis de piciocheddas tzerriendi. Ddu premiat Michele Pinna, Michele Pinna de su Gremiu de Massajus, in su mentris su componidori a giru a giru pentzamentau, impantzamantau, scioberai is chi ancora ant a depi cavai cun su grupu nou. Michael Casula torrat bincidori cun sa stella e cun sa spada cosa sua e dd'at a premiai Michele Pinna de su Gremiu de is Massajus. Fait girai sa stellixedda chi si nd'at pigau e piscat sa stella de prata, premiau de Michele Pinna de su Gremiu de is Massajus. Catodixi, seus a catodixi. Beh, seus incarrarendi po u' bellu pagheddu, ma ancora nci at essi pagu tempus. Sa genti in su mentris in sa pratza de Eleonora, gratzias a is schermus cosa nostus, bideus chi chi si scerant. Numero 16, Roberto Salaris. Roberto Salaris da Avorio. Fortza, su numeru, bideus chi tocat, aia no, no dda pigat, no dda pigat. Custu fiat Roberto Salaris, connotu comente Bubu. Numero 11, Rodolfo Manni. In su mentris is amigus nostus de sa diretta in italianu funt matziendi a totu a totu pompa e quindi insoma. Forza. Su numeru undixi. Su numeru undixi e ndi dda piscat, cuindixi stellas. Sa cuindixi sa de cuindixi est arribada. E con Rodolfo quindicesima quella di Rodolfo Manni, 63 sedicesimi. In su mentri calincunu est cantendi a trallallera s'intendit. Rodolfo verrà premiato da Gianni Del Gremio, sempre dei contadini. Rodolfo Manni. Rodolfo Mandis Rodolfo Mannis sa de cuindixi de sa stellas de oi ancora 'Ollu arregordai ca seis ascurtendi sa direta in streaming de Eja TV, unu saludu mannu de Alessio Mura e de Sandro Martometti chi s'est spostau unu pagu a pustis de is ospitis cosa nostus. E acanta 'e acabai custa Arribat s'urtimu grupu chi est fatu de dexi personas e de tres s'urtimu grupu de dexi su de dexi de is grupus chi est fatu de tres personas de tres cuadderis e de chi de intzaras eus a eus a serrai sa sartiglia sa sartiglia de oi. A pustis unu pagheddu de parìllias e in su mentris su scuriu inghitzat a arribai est scurighendi quindi insoma pagu tempus abarrat. Seus giai cincoras in diretta de de innoi de de Aristanis, de sa pratza 'e su Duomo, unu saludu mannu ancora una 'orta de Alessio Mura. Podeis iscriri in Facebook, in Twitter o in Instagram is commentus a su commentu cosa nostu in sardu de custa Sartiglia duemiladexiotu cun Eja TV gràtzias a sa fondatzioni a sa fondatzioni de de sa Sartiglia de Oristanis, Fondatzione sa Sartiglia Onlus, est serrendi·sì sa Sartiglia de su domigu, cussa de i gremiu de su gremiu de is massajus, una bella una bella sartiglia. Nc'est stetiu calincunu problema cun d'unu omini chi s'est intendiu mali, est fiat acanta 'e svenni, anzi est svenniu, funt arribaus is sanitarius e poi s'est ingotu unu cuaddu, insoma eus apena biu ita est sucediu, in su mentris chi artziant is de dexi de su de is dexi de is grupus de oi, Cappai Raimondo cun su centonoi, Nicola Piras cun sessantotu e Aldo Dolez cun in trezi, insoma, custus tres artziant at essi, ant a fai s'urtima cabada a sighidura su stoccu, cun su stoccu su su componidori e po serrai s'arremada cumenti sempri po passai a pustis a sa a is parìllias chi s'ant a fai sa 'ia de Mazzini. a parti de su Brocci. Funt coranta is pariglias chi nci ant essi e eus apena biri chi ant acudi totus, poita cumenti beni scideis de chi scurigat non fait prus a curri, aici narat su Componidori e aici narat su prefetto de Aristanis ca in calincuna manera cumandat su tempus de sa pariglia, su tempus de sa Sartiglia. S'urtimu grupu, tres cuadderis e tres cuaddus, e seus acanta de serrai is giogus, a su mancu po immoi, funt cuindixi sas stellas fintzas a immoi, no sciu cantu cuadderis ant essi cabaus, fortzis una sessantina, e bideus chi chi ci dda faint. Arribbaus in Potemari. A partire per primo sarà il numero 109, Raimondo Carta. Ospiti. Teneus ospiti. Allora arribau u' atru amigos a bisitai. Imbuca, imbuca Gianni. Imbuca, a sa benbenida Gia'. Poni sa cuffia. Toca ses in onda. E salude a totus. Duncas, sa primu cosa, ti 'eto una bella assixedda de de grannaccia, chi t'agradessit. Aspetta ca m'acontzo sa cuffia unu pagu, gasi, ok. Toca, una tassixedda limpia, ne? A sa saludi tua. E duncas Già, ita fusti in foras? In foras, apo fatu una bella camminada ca seu arribbau de tesu, est. Arribbau de tesu ca tocat a parchegiai a tesu. Eh, apo parchegiau a tesu, non b'at parchegiu in neddue propriu. E gei ndi sciu calincuna cosa pienone, pienone, ocannu puru. Però seu partiu fintzas a tradu, quindi insomma no. Eh ma no no de custu mangianu chitzi chi est aici e non ti non ti cretast. Deu apu fatu m'apu giau incarada a scuderia custu mangianu chitzi e poi chi seu furriau a lassai sa macchina innoi non fadiat. Andau a domu parchegiau e ndi seu beniu a pei. Comente semus andende no apo no isco quasi nudda insomma istellas Duncas Duncas su fatu est custu, deu seu abarrau a sa de undixi streglia piscadas, poi nci seu depiu bessì po nci acumpangiai dus amigus chi fuant innoi, nd'ant arribai tui, e no sciu chi nd'ant piscau calincun'atera, funt partius a guetu, ant piscau cuatru in binti minutus, ma acabadas mi, una maravillia, eia, su cumponidori de oi e s'aturu cumponidori de Matis Ah, Duas cabadas de de sa perfetzione de is cabadas. E intinnida sa streglia propriu, sa prima su monatzinu, va, intinnida. E como semus a una chimbantina de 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 cabadas? Eh. E non ti ddu sciu nai, ca seu andendi e benendi po E pentzu chi siat chi torret cussa summa totu però. E poi est una bella die azecada, insomma, b'at fritu, no est proinde, est propriu una die de s'ierru, namus classica. De is diis ite chi si narat, s'agatat su modu 'e nai, is diis imprestadas, sas diis imprestuladas. Poi su tempus at nau comente fui comente fui essinde deo m'at nau ca a su sero diat proet, a su serigheddu, a ora 'e sas sete, sas oto. Ma tali chi siat pustis scurigau, chi ti nau no andat mancu mai. No, certu. Prus est chi non si protzat a conca candu funt candu funt passendi is pariglias. E po martis insomma at nau E po martis? brutto tempo. No. Eh, spero chi non siat, spero chi non siat. E contami calincuna cosa de nou, contixeddu nou su tempus. Est sa rubrica, bi fui pentzende custu manzanu, est sa rubrica Furisteris Furisteris in Sartiglia. Chi poi sos contos sun sempre cussos. Eh. Però apo incontradu custas dies in Sedilo, io so sedilesu, insomma da no isco. Eh no deu nau, no. nau de su faeddu ja si de cussa zona. E apo incontradu un'amigu meu sedilesu, insomma, allevadore de caddos e e cadderi, at fatu prima pandela in sos annos ottanta, insomma unu unu tziu si podet narrer, mancari siat insomma. zovanu de su chimbantatres chimbantaduos insomma. Issu no est mai 'enniu a currer sa sa Sartiglia, però amigos suos eia, insomma sa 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 generatzione prima, cussa de sos annos baranta, insomma, E si che chentu contu de dd'at boddiu. Ma prus che contu issu m'at fatu custa una consideratzione est, no est propriu unu contu, narat in cussos annos chi si andiat po connoschentzias, segundu segundu me, issu at nau, b'aiat propriu unu legame prus forte tra Oristanis e su restu de sas biddas, semus nande Paule, Sedilo, Borone, Calian de totu, in su sensu ca sas biddas partecipian a a custa festa, si preoccupian, fut propriu una cioè como est como est Si si fut prus parti, si fadiat prus parti. Esatto, b'aiat prus legames insomma, b'aiat prus b'aiat Ma e prus poi ita sutzediu Poi vabbè, sa Sartiglia dda current sos oristanesos e como su furisteri, comente posso esser zeo, benzo e dda badio, insomma, est un'ateru tipu de rapportu. Innanti fut prus, segundu issu, fut prus tra Oristanis e su restu de sa provincia bi fut prus, b'aiat prus rapportu, b'aiat prus amalgama, Prus b'aiat prus tratu. Ma prus segundu tratu no, issu. ca su tratu cussu s'agatat innui Ca puru. comunque in sas biddas, mancari non si nariat, comunque benian a chircare de fagher puru puru una bella figura. In Sedilo so sun so sos chi 'enian fun bravos a parigliare, insomma. A parigliare? A parigliare, si. Ah, pro prus chi no acabai a sa streglia. A parigliare, ca ddu faian sempre. Abarra ca annuntziaus seu bidendi su cumponidori est a istoccu in manus, immoi issu depit fai s'acabada cun su stoccu e innoi si serrat sa si serrat sa Sartiglia 'e oi, poi nc'ant cambiau totu cantu, nci tramudant a s'atera arruga de Santu Sebastianu innui currint is pariglias no. Custa est s'urtima acabada, sparau chi intrit in s'oti, chi intrit in s'oti, giai ddu est in s'oti ca nd'at piscau una. Si piscat puru custa est. Eh fait ita siat a nai, fait. Resterà negli annali. Bingo. Sighimi s'allega, scusa ca t'apu E quindi insomma mi fait custa considerazione, deo apo nau Gianfra, Gianfranco Mura est issu, si mutit gasi, apo nau però Gianfra unu pagu su legame su legame est unu pagu abarrau, ca comunque non sunt prus beninde sos fantinos, però sos caddos comunque ddos pedini e si jana, finzas de Sedilo pentzo chi bi nd'apet una pariga ocannu puru, duos, tres, bator, insomma sos legames Cuaddu de allevatori de allevatori de allevatori de de insomma oristanese poi est est E quindi però issu m'at fatu custa consideratzione, chi podet esser fintzas de aprofondire, Ma ecco, non dd'isco. E cussu e cussu chi seu pentzendi, ma ant ai cambiau. In bidda e tando comente est andada sa Sartiglia, eh cando amus a bìere, fut propriu una. E immoi custu no ddu est prus. No, como nois semus bennende de turistas, namus, là. Eh de turistas. Io 'enzo de turista, non tenzo unu rapportu, io non Oh, beru est custu puru, ca primu a chi totu si presentaiat podiat curri. Semus faeddende de annos. Fut fut carestia pura de de genti de podi curri. Non fuant medas chi curriant Sartiglia, chi chi fadiant pariglias, immoi est totu prus burocratizau, prus prus organizau. Sessanta pessones, setanta caddos. No, eh prus pagu meda. Vi guardiamo da Landstuhl, Germania, grazie per farci sentire più vicini a casa. Gràtzias a 'osatrus, piciocus, ca non si lassais a solus, no. Su mancu si paret di essi fendi calincuna cosa. E e po torrai a su fatu nostu, ah, immoi su cuadderi, s'incosciadori chi po depi curri Sartiglia depit essi registrau innoi, no? Registrau de de residenzia. A maola ti ses benniu ca funt tropus. Partiu. Partiu. Alla sa fua chi at pigau. Essu. Ca che unu refogu, eh, si sta fortunau, però alla sa alla su cuaddu. E no est mancu a nai chi a Pedru de Setiu o de eh nc'est pagu cosa. Unu picioccu de trint'annus custu, no? Custu est giovuneddu. Immoi cussu chi ddu at de fai ancora, basciu de de nci cambiai totu sa barraca e sa traia cumenti fuaus nendi est s'arremada, chi tui connoscis, no? Si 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 si. Eh nudda, nudda, negau fogu. E insomma, quindi po che ddu serrare custu contu, segundu me poi su legame abarrat etotu, abarrat cun sos caddos, abarrat cun su. Cun cun su chi non si bidi. Cun su chi non si biet. E innanti fut unu pagu prus, segundu, sempre segundu sa teoria sua, io b'apo pagu pentzau. Ti naru, deu non ddu sciu chi at essi totu giustu o non giustu, però seu pentzendi custu, sa Sartiglia puru in Aristanis no est una cosa chi imbussat totu sa tzitadi, no? Eia, a dies de Sartiglia ei. Però. Durante sa parte 'e s'annu chi abarrat. Po su cuncodru de sa cosa, eia, in totu s'atru de s'annu apuntu, no? Funt is sartillianti, funt funt is sotziedadis, is gremius, no? E totu cantu. I est sa matessi cosa chi fusti nendi tui po po bidda tua, chi est interessau de Sartiglia in bidda tua? Is allevadoris. Pesant cuaddus, imprestant is cuaddus e totu cussu. E quindi insomma, namus ca custu legame non si ch'est mai Segau, non s'est mai segau. Custu est su segundu. Atziende su cura cun su stoccu in manu. Su stoccu. Su stoccu, immoi parit si dimandau puru, ma ite est custu stoccu? Custu stoccu, u' omini chi apu connotu 'eu, immoi immoi depet tenni otantacinc'annus, non s'agatat prus, u' omini de Aristanis, M'iat stetiu contau ca de Aristanis nci atziaiant a monti. S'agatat una ruga chi narat sa ruga Matta in Aristanis, chi est sa ruga chi pigaiant sa genti po nci atziai a monti po andai a beti linna, no? Cussa ruga dda fadiant a cuaddu, nci atziaiant a cuaddu a monti e a monti fut a cassa 'e sirboni. Comenti ddu cassaiant su sirboni? Su sannoriu e non su populu. A istoccu. A istoccu. Non fut che i custu, fut prus longhitu e prus acutzau. E cassaiant, ma ma poi inoghe in monti, inoghe inoghe in boscu cassendi sirboni a istoccu, cumprendi a cuaddu. Fadigosu. Fadigosu e difficili, deu non cumprendu mancu cumenti fadiant in mesu a is matas, in mesu de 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 su cracri, issus passendi a cuaddu e pungendi su su broccu a istoccu. Fut un'arma. No est facile mancu de acosiare unu sirbone gasi. E difatti, e difatti, boh. Custa est una cosa chi at connotu issu a piciocheddu pitiu. Tocat scappau issu puru. Custu est prus lentixeddu. Trappada, ehi! Bella ciapa, 'ompai. Ca non t'essi meda s'istrella de ocannu, però s'ant fatu bi, s'ant giai bi un bellu arrogu 'e spettaculu. Mi cuntentos. Chie sunt custos? Eh, non ddu sciu, genti, si bidi genti. De su gremiu? No. O de su gremiu o genti de scuderia, non ddu sciu. E no est fatzili, eh, istoccu no est fatzili. Eh, depet esser zustu zustu. E difati, Luisi. Manca ispada puru no est fatzili, però cun su stoccu a ca est prus difficili, deu no ddu sciu, est cosa chi m'ant contau, deu non seu setziu mai a cuaddu. Bravu. E immoi seus acanta 'e spaciai su brodu. Eus a fai unu pauseddu. Un'atera bi nd'at como. Un'atera gara cun s'istoccu b'est como però. Su terzu, no? Su terzu. Non sciu de acabai. Pentzu chi est. Sedici stelle. Sedici. E no est meda. S'annu passau fuant binticuatru, ma binticuatru stelle, mi parit. S'amiga nosta Bettina. Chi est faende sa diretta in inglesu. Inglesu. Ed ecco il rientro di Andrea con la stella E custu at pigau fintzas s'istella innanti, no? E custu No. Circa non mi nd'arregordu. No, fortzis no, però. Eh. L'at pigau Ant pigau is dus cumponidoris e incapat unu de sa pariglia de su de su cumponidori de oi puru. Però deu seu de Como bidimus comente ddu. Seu de mala memoria, de memoria retentiva. Live alla Bit di Milano, Sartiglia 2018, Mauro Trullu. Ciao Mauro. Trullu. Fiast bì custu mangianu cantu fuant streulaus is cuaddus, umbrosus, nervosus. Si bì. chissà, ma est sa primu dì de Sartìllia, ancora funt a ddi pigai in manu, dd'eus a nai aici, una cosa dd'apu biu in in scuderia, nervosu, nervosu. Narendi fait benni unu cantigheddu po custau e cun ancora sa vestitzione e nariat su commentadore. Chi non fui eo, non fus ascurtendi a mimi. No, non fus ascurtendi a timi. Eh, toccat intendi. Postu de babbu su canale, quindi fus giai sintonizau. Non fadiat mancu a musciai. Fus giai sintonizau. At nau, dda nau in italianu naturalmente, unu momentu ite canale fut, e at nau, isperemus chi su caddu fut unu pagu nervosu, non tenzat problemas a ch'essire de sa 'omo inue est sa vestitzione, ca in effetti a unu certu puntu po ch'essire de sa jenna insomma si devet abbassare Depet fai un'ispètzia de remada, at nau su poi su Eh, ma fut su assebiadeddu fut cussu Sì, cuaddu, sì. non s'est scumpostu meda, gràtzias a Deus. No, nd'apu biu unu custu mangianu chi at scutu sa conca a su muru. Eia. Fut ingotu unu totu sanguitau, in su fronti. Poi cussu fui mesu timendi eo bidendi sa morte chi fuant cussus cuaddus, ma no est sutzediu nudda. Pati cussu chi at segau sa camba. Eh arratzè. Pati de cussu, spereus chi non chi non siat coidau. Ita ddi faint a su cuaddu chi non fait a curai tocat a ddu sperdiri, beru? Eh. Beru. Odeu, como, como b'at tecnicas, b'at tecnicas de Po assentai s'ossu puru. Ortopedia animale, si podet narrer, ortopedia animale inue a beru b'at clinicas chi chi do. Su ragionamentu est custu, dipendet ite tenet, magari, e dipendet fintzas ite esemplare est, si est un'istallone, si est unu caddu chi podet servire, ite nd'isco Varen, su caddu chi faiat trotto. Cussu como Chi podet servire po sèmini. Po fai de riproduttore, como tenet, dopo sa carriera in pista at fatu e fait una, tenet totu sa una carriera de riproduttore, est importante a ddu salvare. Unu caddu chi fait custas festas e segundu sa frattura chi tenet non nd'isco si si potzat Poi deu recuperare. non isciu Però custu, sì. custu funt totu cuaddus de coscia, no? Fatus po po incosciai. Ma Immoi lassendi de sa Sartìllia, a tot'annu, ita ddus faint custus Ma cuaddus? segundu segundu me, insoma, poi non seu meda espertu, però segundu me no est mancu questione de sa pista, de sa de sa manifestazione, non no influit, cioè, ite b'at de de isfortzu, simmai. Ma non, prus chi non su sfortzu est su, no de isfortzu Po narrer, sa carrela 'e nanti, chi est oe no, o fintzas sa de Sedilo, insomma, magari su su percursu fait un'isfortzu diversu, su caddu, b'at caladas, b'at pigadas, s'ateru suzu faent bator tres bator carrelas ogna die, insomma, in cue sos caddos sas ancas ddas isfortzan, inoghe no, poi sunt totu Est totu logu paris, anea, sterria in terra, non non pentzu chi siat isfortzu meda, prus est su su streulu de de si biri ingiriau de genti, no, genti tzerriendi, prus est cussu. Ma a parti de custa disi de Sartìllia, totu custus cuaddus in totu s'ateru de de s'annu ita faint? Ddus portant po curri in logu de ipodromu, ita ita ddus faint No, custos caddos, no, in bidda, in Sedilo, sos caddos chi current sa totu anglo-arabo-sardos, più o meno, ma totu s'annu si più o meno podet fai carchi passizadedda, carchi passizadedda chi organizan ogna tantu, carchi escursione, calicunu ddu pedin a carchi festa, comente capitat, no, sas biddas Borone. Totu cositeddas de pagu in pita però. Si, Borone, Ortigali, Silanus, insomma, custas biddas gasi, però totu sa parte 'e s'annu non faene nudda, poi comintzan a bessire a carchi festa, carchi cunfessone de festa patronale, insomma, verso maju, maju, lampadas, poi in triulas b'est sa festa, finia sa festa, calecunu, calecunu carchi paliu Eccolo qua, oppa, custu est nervoseddu, però una 'orta chi partit poi. Eh difatti, difatti. Custu est lestru. Trupulu a terra. Nudda. E sicché, insomma, su cuaddu ingotu, cussu chi at segau sa camba, chi non chi no est po arratzai, naras tui, est differenti, chi non fait a ddu sanai e tocat a ddu perdi e bastat, no? Si. Dipende de it'est, ecco, dipende de it'est. Io poi non dd'apo 'isu comente podet esser, ma b'at situatziones chi si poden curare tranquillamente. Eh, spero chi sia Però como, insomma, sos caddos sun controllados bene. Belle commenti puru. Benissimu, sun si bien, no, insomma, sun sun tratados bene, sun Si funt atendius in totu e po dònnia cosa. Prus de su cristianu. Si capitat una cosa gasi no est una noncuràntzia, est una una fatalidade. Un dannu est, unu arrori chi podit sutzedi. Funt cosas cosas chi podint sutzedi innoi cumenti in bidda tua cumenti e ddu sciis no, innoi currint cuaddus non fait a nai a dda pentzai innantis sa cosa, poi sutzedit su dannu e tui pigas e ponis in busciaca e portas. Duncas Immoi est s'arremada, s'arremada po is chi no ddu scint provu a ddu nai eu in pagu fueddus, arremai in sardu 'olit nai a su mancus innoi, 'olit nai a si sterri, a schina a terra, sicchè su cumponidori si fait sa cursa a cantu a sedda serrada, ita si iat a podi nai, a totu fua, si ponit a fuiri a totu fua, però cun sa schina arrimada a sa gropa de su cuaddu, sicchè non podit biri innui est andendi, tocat a si fidai, a si ponni totu in manus de su cuaddu. Issu dda ddu scit su de fai, su mau est abarrai frimu e a ddu fidai in totu. E una bella remada est cando. E candu Tecnicamente, su cuadderi est isterriu beni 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 beni, no? E non si movit, si dda fait a si fidai de si lassai in totu. E su cuaddu partit a a totu fua e si fait totu sa cabada de sa de sa rua Catedali. Dae Porta Mari fintzas fintzas a basciu. Ddu est cussa cussa cruva chi est maba, est presenti cussa sa cresia de Santu Franciscu. Inguni puru tui ddu depis lassai andai, non depis castiai nudda, depis abarrai a ogus a celu. Insomma, e in cue siat sa pagella finale, a su componidori. Si si. Cussa non ddu cumparit, ma est una prova mala a fai. Quindi est scritta, orale e terza prova poi. Esatto, terza prova. E terza prova, comente su sa maturidade. Como consegna s'istop e pigat sa. E ciazzi da poter fare. Chi poi sa matessi Bibiana candu ddu estini, no? Comente ch'essit. Bibiana est cali, sa sa IPMI ses nendi? Eia. Sa matessi. Si est cussa. Una pipia de de viola e pruinca. E cussa chi est beni fata, pensu miu si nd'agatant totu, fintzas is chi non tratant de cuaddus o de. Infati so aspetendidda, seu curiosu. Est una de is prus cosas chi mi praxint a mimi de sa Sardigna. Est emotzionante. E ma deu seu oristanesu no ddu no ddu sciu, a mimi mi ddu fait cussu efetu, mi ndi fuat su coru sa Sartiglia, de is atrus no ddu sciu, seu andau po nai a s'Adria, in bidda tua una pariga 'e 'ortas, e invitau de tei. E una pariga, una pariga is sardus sunt medas, no non bella arrancada. E chi ti naru, deu unu pagheddu intru in parti sa cosa, in cussus sentimentus, no, però non mi ndi furat su coru comente sa Sartiglia, est diferenti. Fuaus fatu a pari una dì, custa acanta mia, deu fui chistionendiddi cumenti e funt scapaus a curri is cuaddus atziendi, no, cara a sa cresia. E deu una bella ora si seu citiu. E no, ne biu ne intendiu prus nudda, e fut o ca teniast parentis o ca Est cussu. Est diferenti candu unu ddu est in mesu. Times a capitare carchi cosa como, eh, sa veridade. Eh, ddu cumprendu. Times a capitare carchi cosa, times a che a calicunu, ca est capitau. Bortas meda si cumbinat cussu puru. Però insomma, ses beninde cantu a Sardia? Degh'annos? No, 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 troppu, no, no, degh'annos no, chimbe o ses. Eh, eia, una cosa aici. Est bellu, poi dda bisi sa valentia de totu un'atra cosa, innoi faint valentias, si ponint istantaxu a pitzus de su cuaddu, tantis cosas, inguni no, però nci depint passai a fiotu fatu, cambarada manna aintru de cussu tian'e portai. E calare in unu, in cussu tremene chi b'est, no est fatzile. No, no. E cue puru, massima sintonia tra caddu E cuadderi. Cosa chi no est sempri, innoi a su mancu deu potzu nai de sa Sardigna, su cumponidori oi at cambiau su cuaddu dexi minutus innanti de guardando la sa Sartiglia da Bosisio Parini e Lecci Luca e. E pentzu chi est Bosisio Ma paret unu nùmene de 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 su milanesu, però no, LC no est. LC è o è Lucca o è Lecce, a ignoranti seu. Deu po is targas non seu. Ddu podimus controllai. Fusti nande at cambiau su caddu? At cambiau su caddu, su cuaddu dexi minutus innanti de basciu de de movi po acabai. Su cumponidori? Issu. Ah, e tando fortzis ca fut nervosu. Ca fut tropu streulau, tropu, tropu, tropu cambiau. Fut unu caddu mùrtinu, in effetti fut mùrtinu su chi apu 'isu io, si, custu est baiu. E s'amigu chi m'at lassau sa sa rosetta, issu dd'at cambiau, immoi funt binti dis, binti dis. E de innui ti, comente ddu cambias, cioè comente ddu pedis A issu dd'at lassau su segundu. Ah, ok. A i cussu chi apu connotu 'eu, no isciu poita no at tentu prus cuaddu, binti binti dis a oi, e at cambiau su cuaddu, ma binti dis. Vabbè, Ita chi pis a fai, eh apu cumprendiu, pagu sa manu si dda pigat su cuaddu, pagu ddu ddu podis imparai, no, de comente su brutzu tuu, calincuna cosita dda fai a fai, però. In bidda in Sedilo po po Sardia insoma capitat No est su cuaddu tuu, chi cumprendi. unu ddu cambiet fintzas sa chida innanti, ddu provat, cumprendet chi no fait sas provas su bintinoe sa die 'e Santu Pedru, no sos tres chi faent sas pandelas, sa prima, segunda e terza. Provat sos caddos, bien sa reatzione, si sun afiatados, si partin bene, ca sa partèntzia est fondamentale. Sa partèntzia improvvisa, tue cando punghes, su caddu devet partire, si non partit sos ateros partin, est capitadu infati carchi annu chi calicunu, comente si narat, ch'est pigadu in mesu, ca partiu, tue cando ti bien punghende punghen totus, però tue deves partire. E dd'an cambiadu. Mi mi mi, moviu moviu. Arrescapada at fatu. Luis. E custa est s'arremada. Est fata comente sa lei de Deus puru. De ischina 'ona est. Bravo, eh. Eh. Eh, s'est torrau a giuncai unu pagheddu pitzigheddu, eh, unu pagu prima. Binti annus a immoi si dd'at fata totu custa, totu sa cruba, issa sterria, frima che balla, fintzas a s'urtimu. Bah, e mi paret chi eus fatu, Giannixeddu, ocannu puru. Eh si, ocannu puru. Si mi invitais ocannu chi 'enit puru. Faimus un'atera puntada. Chi benisi, deu no apu a mancai de torrai a invitai. Aprofondimus custu tema de sos furisteris e de su legame. Eia. Intre sa tzitadi e is biddas. Tra tra Oristanis e insomma, chi segundu me, poi a sa fine Oristanis io dd'apo sempre bisa gasi, est unu centru, si Casteddu abarrat prus distaccau no de su restu de sa Sardigna, mancari no non si cumprendat poita, Oristano invece cun sa cun sa provincia, cioè Oristano est una 'idda agricola. Ei fudi. Bah, fudi. E ddoi abarrat ancora, ma prus pagu. Comunque io ddos bio, bio so traballende inoghe de bator annos, non b'apo mai a sa fine abitadu, biviu, quindi so arribadu su duemillaetreighi e ddu bio ca b'at unu legame comunque cun sas biddas e cun sa e cun su restu de sa provincia forte. Forte, mi parit. Eia, segundu mei. Bellu, bellu. Segundu mei. Duncas, speraus chi cun is allegatus nostus, insoma, chi si ddus esseus, ita si narat, si ddus esseus, C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'era una volta a Empoli un uomo di nome Romeo che aveva sei figli e un sogno. Aprì così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte. Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria e poi, con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato. Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare, disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia. Per la vostra sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. Nuovo Dacia Duster. Go Duster. Ancora da 11.900 euro. Offerta un amico in tre per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio, azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli PRA, ricambi, autodemolizioni, soccorso stradale. A Oristano in via Parigi, zona industriale. Sotto una buona stella, bevi remada. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. Crai, sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. La Coop Term, società cooperativa, è una nuova realtà imprenditoriale che si occupa di commercializzare prodotti per i settori idrotermo-sanitario ed energie rinnovabili. Rivolgetevi con fiducia alla nostra società, potrete avvalervi della competenza del nostro personale tecnico altamente qualificato. Ci trovate in via Parigi, zona industriale ad Oristano. www.coopterm.it Il gusto e il sapore del pomodoro fresco e genuino, come appena raccolto, coltivato nella nostra terra, per darti ogni giorno la garanzia di portare in tavola il gusto vero della Sardegna. Io sono sardo, la Sardegna sulla tua tavola. In tutti i mercati Campagna Amica e nei punti vendita con... Selezionati da Joe Bastianich. Nuovi My Selection con ingredienti italiani DOP e IGP. Ciao, ciao. Bambina. Della Congregazione del Santissimo Sacramento. Un bacio ancora e poi per sempre. Sono i dettagli a fare la differenza. Nuovi interni, nuovi particolari di stile, nuovi colori. Nuova Y Elefantino blu con 5 porte, clima, radio e comandi al volante tua da 9.500 euro con finanziamento meno 1.000. Nuova Lancia Y Elefantino blu for very Y people. Ma tu lo sapevi che in caso di sinistro stradale sei libero di scegliere dove riparare la tua auto? Davvero? Ma la mia assicurazione... Sì, sì, certo. Ti ha consigliato il centro convenzionato facendoti credere che altrimenti potresti incorrere in problemi. Ma non è così. Affidati all'autocarrozzeria dei fratelli Contu. Auto sostitutiva, nessun anticipo e nessun pensiero. Autocarrozzeria dei Fratelli Contu, via Bruxelles Oristano. Mani esperte per la tua auto. Crai, sponsor della gioia per una stella centrata. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. C'era una volta a Empoli un uomo di nome Romeo che aveva sei figli e un sogno. Aprì così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte. Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria e poi, con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato. Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare, disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia. Per la vostra sicurezza antincendio, scegli il meglio. Gruppo Servizi Associati SPA è leader nazionale nei servizi di vigilanza antincendio. In Sardegna sono molti quelli che già si affidano a noi. Anche il Cagliari Calcio ha scelto GSA. GSA, sicurezza, competenza e qualità. Nuovo Dacia Duster. Go Duster. Ancora da 11.900 euro. Porta un amico in tre per il tuo amico All In Master con 30 giga a 10 euro prezzo bloccato e per te 15 giga extra. Nei tre store su 3.it. Autodemolizioni Porco Antonio, azienda certificata ISO. Radiazioni veicoli PRA, ricambi, autodemolizioni, soccorso stradale. A Oristano in via Parigi, zona industriale. Sotto una buona stella, bevi Remada. Apprezziamo la nostra terra. Viziamo le nostre pecore. Lavoriamo come vuole la tradizione. Festeggiamo i nostri primi 50 anni. Proseguiamo il sogno per il futuro. sponsor dell'ammirazione per una pariglia perfetta. Crai, sponsor ufficiale della Sartiglia. E seus torra innoi, salude a is ascurtadoris nostus, prontus po si biri, po si biri is parìllias de ocannu de Aristanis. Custu chi seus bidendi est s'afaciada de sa crèsia Santu Sebastianu, acanta de innoi ddu at unu broci, ddi naraus nosu, unu broci, unu portze, de innoi bessint is cuaddus E si faint poi totu s'arruga currendi a totu fua e fendi valentias, ma già ddas eus a biri prus a innantis. Deu prus a prestu seu in cumpangia, seu acumpangiau de Gianni Manca. Gianni, a sa benbenida. Grazie, grazie a s'ospitalidadi. Gianni est istau e omini de de carriera longa in Tamadiarcu. At primitziau, ma si dd'at a contai issa etotu. De 'oxi sua e iat primitziau in tempus de trumbitteri poi nc'est passau s'atillianti e a coa at a sighiri in atra manera puru. Tocat a intendi Gianni. Bene, bonasera a totus. Deu apu cumentzau a fai sa sartiglia a s'edadi de seixi annus cumenti trumbettieri, poita a cussa edadi tocat a dipendi de babbu e mama poita no fadiat a fai a cuaddu e poi comunque apu cumentzau in su millenoixentusotanta s'annu de su sciopero a De su sciopero? Si si si. E cali sciopero? E cuss'annu is cavallieris iant organizau u' sciopero po poita No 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 teniant nudda, spesas, impegnus, rischius de ogna manera e basta. E ite 'oliant E quindi eus fatu su sciopero, eus organizau s'associatzioni de is cavalleris e eus domandau de de tenni un'assicuratzioni po nosu e po is cuaddus e poi. Però poita fuais chentza assegurai ancora? Si si si. A curri chentza assegurai nudda? Esatto, si si. Ma fut legali custa cosa? Eh non ddu sciu, però caincunu caincunu iat decidiu de de domandai s'assicuratzioni poita su dinai nci fiat e eus fatu custu scioperu. Deu a nai sa beridadi seu s'unicu chi at fatu mesu scioperu, dd'apu fatu sa dominiga e su martis e su martis no poita teniu dus cuaddus de sa pariglia mia po contu miu e mi dispraxiat no fai a su mancu una bessida e quindi su martis seu bessiu, eus acumpangiau su cumponidori. Ma ita, cumenti fut fatu custu scioperu? Si seis negaus de curri, de. Si si si, negaus de de bessì propriu, non de curri, mancu de fai sa sfilada. Nudda. Nudda, nudda. Su cumponidori cun sa pariglia sua e cussa sa de de su martis cun sa pariglia mia, eus a nai, funt bessius, però in catedrali su cumponidori at fatu una una cursa sceti, sa de Sa sua? Ma no sa spada, no no at fatu sceti sa cursa chi si fait a sa fini, s'arremada, sa beneditzioni, finiu totu, totus a domu, totus a domu. Ma e nemmancu su segundu e su terzu cumponi, nudda? Niscius, manc'issu at cursu. Oh, su primu fueddu, no dd'ia mai intendiu contau custu contu. Fiat in su millinoixentusotanta. E a coa? E poi su Ma e acutu biais? Iat de s'asseguratzioni? Si si si, poi iant organizau s'asseguratzioni po totu is cuaddus e is cavalleris e poi un'indennidadi de presenza a ogni cavalleri fiat mi parit Duxentumilla francus. Duxentumilla francus. Su millinoixentusotanta. A sa dì? No, in totu sa manifestatzioni. Poi duas diis. E a su mancu sa spesa de de is arrosetas nd'at abarraiat. Eh, appuntu, e de una ferradura 'e su cuaddu, no de prus. Meda costaiat a ferrai unu cuaddu, o costat imoi? Beh, imoi costat, dipendit poi de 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 su ferreri, cincuanta, sessanta, otanta, a segundu de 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 sa persona. Est cosa chi si podit fai. Si, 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 si. Fillu tuu fut nendimì chi una ferradura, deu pentzai chi fata sa ferradura cussa abarrat e unu non nci pentzat prus fintzas a a pesci 'e cani. No, e inveci nudda, tocat a dda torrai a fai de dus mesis, unu mesi, unu mesi puru, no? A essi precisu, una ferradura si depit cambiai dopu dopu unu mesi, unu mesi e mesu, poi chi su cuaddu no ddus consumat is ferrus, tocat in cussu tempus, dopu massimu unu mesi e mesu, a ddi fai u'atera ferradura, cioè si ndi bogant cussus ferrus e si torrant a ponni, dopu però chi su ferreri dd'at ingrutzau s'unga, poita cussa non si consumat, eh. Alla fillu tuu. Eh, custa a destra. Su cuaddu. Custu cun su pinnacciu. Cun su cuaddu murru. Su cuaddu murru. E e si fait apuntu su paregiu de de s'unga, poita cun su ferru s'unga crescit chentza si consumai. Inveci tocat a ndi bogai is ferrus, a dda a dd'ingrutzai s'unga e a ddu torrai a ddi torrai a ponni is ferrus, mancai. De chi no si dda si dda ingutit, beru? No no, s'allonghiat s'unga e non podit camminai beni, est cumenti chi unu portit po nai is scarpinus cun is tacus artus, non camminat beni e prus pagu currat. T'atzòpiat puru. Infati infati. Ascurta, e a una bella ora tui as incumentzau a curri sa tiglia. Esatto, sì. Differentzias ddue at de cumenti seu connoscendi dda Sì, meda, meda, Tocat intendi. Insa sa Sartiglia fiat giai una sartiglia moderna, seu chistionendi de trintaseti, trintot'annus, si si, trintot'annus fait. E in sa cursa a sa stella su cumpoidori giaiat unu certu numeru de istellas, de ispadas, e fiat mancu sa metadi de is cavalleris. Cantu podiant essi is cavalleris, is cuadderis de insaras? In cussus tempus otanta, noranta, ma meda. Balla, fuant giai medas, no cant'e oi però fuant medas. Però m'arregodu candu fiu piticheddeddu, candu nci fiant coranta cuaddus, fiat giai una sartiglia normali, coranta. Poi candu seus arribbaus a tei a biri sessanta cuaddus fiat una sartiglia chi non finiat prus, una cosa Mai bia e mai connota. Infati. E candu però sa sartiglia fiat in custa manera is pariglias po fai bellu numeru si fadiant dus o tres passaggius puru. E custu mi dd'ant stetiu contau. Ecco. Quindi in custa manera su spettaculu fiat diversu ma prus bellu. Immoi deu a mi biri otanta cavadas a sa stella Perdu sa passientzia e comente mei totus. Ca allonghiant tropu. Est tropu, est tropu. Deu ddu Cantu nd'at cavau oi? No ddu sciu, ma pentzu a una setantina chi no ddi funt arribbaus pagu dd'est mancau, però poi su cumpoidori at giau su stoccu puru a su terzu, cosa chi solitamenti non si fait, però Immoi nci funt imbuchendi a su broci totu cantu, duncas su contu est custu, scusa, est giustu po giai a cumprendi sa cosa coment'est a is iscurtadoris nostus. Immoi nci funt imbuchendi cussu broci chi ddu est me in fundu, chi ant incuadrau po cuss'ora, e si nd'abarrant totu cantu paris a paba de inguni. De chi su cumponidori giai giai chi poi non est chi giait su cumandu, bessit issu a primu, cun sa pariglia cosa sua E faint su giogu chi eis a biri, chi eus a biri totu. Si, e intantu sa pariglia de su cumponidori currit e basta, ma totu e tres setzius, non fait nisciuna acrobazia. Iat essi bella isciri poita puru de custa cosa. Ma su cumponidori est. Po non perigullai de s'ingolli, pentzu. No, ma poi su cumponidori depit abarrai setziu, cioè a cuaddu, chentza ndi cabai, De candu ddu bessit fintzas a candu ddu spollant. Ca non podit ponni pei in terra. Non podit ponni pei in terra. E quindi is cumpàngius funt ingui po dd'assisti, po ddu proteggi. Sicchè non. Po non ddi curri s'arriscu de de depi tocai terra arruendindi o cosas aici, giustu? Propriu aici, sì, sì, propriu aici. Bellu. E quindi così. Poi ci funt totus is aterus a pabas ca chi circant de fai acrobatzias in dogna manera po dimostrai sa propria abilidadi a cuaddu, no? Poita, poita candu est nascia sa sa Sartiglia, ca fiat riservata riservada sceti a is arricus, a is nobilis, a is personas de unu certu livellu, e non nci fiat atra genti chi podiat corri curri, e intzandus totu su populu at decidiu de fai custas pariglias foras de de is murus de Oristanis po po fai cumprendi ca a cuaddu ddu scidiant andai issus puru e fiant prus bravus Mancai non fessint concas nobilis. De cussus chi fadiant sa cursa a sa stella, poita sa cursa a sa stella si fait unu a sou e chentze fai nisciuna acrobatzia, invece custus fadiant fadiant machiminadas, eus a nai, no? Machiminadas, naraus chi siant, e funt valentias, valentias, totus si 'oliaus, abili che i cussus, abili che i cussus, infati. Una cosa chi mi ndi seu ismentigau de nai oi, est custu, ca sa cursa chi eus biu, sa curreba a sa streglia chi eus biu, est acabada pagu in s'ora, cussa dda curriant aintru de sa tzitadi murada, de cussu nosu in Aristanis ddi naraus su portu, chi fut sa sa tzitadi antiga medievali. E fut, a su mancu nosu scideus chi siat aici, poi non ddu sciu, dda curriat su sannoriu de sa tzitadi, cumenti fut nendi Gianni. Custu chi bideus immoi, me in sa Ruga Santu Sebastianu, est a parte 'e foras. Ossiat ca sa muraglia non s'agatat prus, nde dd'ant sciusciada e tocat. Ma ingui curriat totu su muru de sa tzitadi e issus, giustu in pei de sa tzitadi curriant custa cosa, però me in foras. Su populu. Su populu. Is chi biviant me is brugus. Infati, si, si. Is brugus innoi in Aristanis fuant is apenditzius de sa tzitadi chi pesaus in pei de de sa tzitadi però ddu biviat sa sa genti bascia, is poburus, is messajus, is poburus, is messajus. Sa genti comunu. Is chi non fuant nobilis. E biviant, e ancora chi ancora s'agatat su brugu nostru de de Sant'Efis ancora s'agatat. De Sant'Efis, si si si, Sant'Efis. E custu est su contu de Tocat a intendi a tie immoi, ca a mimi mi m'ant giai arrosciu is ascurtadoris nostus. No, de ita de ita chistionaus. De ita chistionaus. E custas fuant is diferentzias chi. Si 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 si. Deu m'arregodu, immoi chi seu bidendi su sa pariglia de su Componidori bessendi. Alla sa pariglia bessendi. Ecco. Ddus bideus setzius totu is tres cun su cuaddu de su Componidori poderau de de is cumpangius, de su segundu e su terzu. Ecco, custa est s'unica abilidadi chi fait, poi a sa fini candu serrat est su propriu passaggiu. Ah, is odriagus si ddus poderant is atrus dus? Si, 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 si. Alla bai. Oh, sa primu 'orta chi fetu custa cosa, non mi ndi fui mai mai agatau. Mai. A sa fini invece faint sa cursa a sa propria manera, però su su Componidori si crocat, fait s'arremada. U'antra arremada. Si, si, cun su cuaddu poderau de de is atrus, de is cumpangius. E però chi ti nau est gallosa, mancai siat aici simplici simplici chentza de de cuddus meda. Infati. Deu m'arregodu sa prima 'orta chi seu bessiu de su Brocci po sa Sartiglia, appena s'ant nau preparaisì ca fra pagu tocat tocat a 'osatrus mi seu strintu su cinturoni finzas a s'urtimu stampu poita su nervosu fiat a su massimu livellu, però poi u' 'orta chi chi si partit non nc'est prus nisciuna timoria e bessit s'abilidadi de de su cavalieri, su chi scit fai ddu ddu fait biri a totus. Ascurta, e custas, deu seu curiosu de custa cosa, non pentzu totu is figuras chi faint immoi chi chi si siant connotas sempiri, beru? No, funt no, no. connotas de diora. Prima fadiant. Sa mata 'e sa pruma. Sa mata 'e sa pruma, poi m'arregodu fadiant ndi bogant is seddas e curriant cun is seddas. Ah, a sa nua. A sa nua, si si si, a sa nua. No, però abarrant in pei. is duus a costau, no su punteddu fiat cussu in mesu e is atrus duus si ndi pesant cun is seddas in manu. Non seu cumprendende ita sutzedendi immoi però. Poita chi nci funt essendi totu cantus? Ma non ddu sciu deu. Custa est una cosa noa, non ddu seu cumprendendi. Non ddu sciu poita. Funt bessendi a passu. E fai pariglias. No, innoi nc'at cosa noa chi non seu cumprendendi. Ant ai detzidiu de No, non ddu seu cumprendende. Custa, custa po mimmi est una cosa noa, non ddu seu cumprendende ite sutzedit. Mancu deu. Mancu tui dd'as mai connota custa cosa, beh? No. Abarrai, abarrai chi potzu. Sciòperu, sciòperu funt. E lei poita su sciòperu? Ah, duncas, immoi si ddu naru cumenti mi dd'ant nau a mimmi e totu oi cumprovada sa cosa, però si nau cussu chi m'ant nau a mimmi. Custu est unu sciòperu, unu sciòperu contra s'antidoping, contra is arregulas, is arregulas noas chi ant chi ant ghetau de fai s'antidoping a is cuaddus e is cumprovus a campioni a is cuadderis puru. Si si si. Sciòperu, sannoris mius. Est sa primu 'orta chi biu una cosa aici de ogus mius. Non ndi currint parìllias. Non currint is parìllias oi. A pedronai deu. Mi dispexit propriu po totu cussus chi ant pagau su billetu po sa tribuna e si bint custu spetaculu. Est beru puru, est beru puru. Sciòperu. Alla bai. Alla bai. Sa primu 'orta chi biu una cosa aici. Non dd'ia mancu acabai contai de su sciòperu 'e s'otanta, torra! Nci seu torrendi a ponni su pei ocannu. No, est fatu. Cust'orta a su mancu funt bessius e ant curtu a sa stella. Eh, a su mancu cussu ant fatu. Eh, innoi nudda. Est unu bellu spetaculu. Deu aspetendiddas custas pariglias, su spassiu miu funt, m'ant lassau abarrai siccadas. E ma a su mancu aici nisciunu si si podit preocupai de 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 s'ingolli. Eh cussu no, cussu seguru ca no, ma Oia mamma mia, eh oh Passienzia, chi ant detzidiu de fai aici si bidi chi si, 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 is arrexonis insoru. Bah. Sciòperu. Ah, e sa cosa, e difati funt nendi immoi in su cummentu in italianu, ma ddu podeus nai nosu puru, Su chi fait ispantu est chi non si nd'est negau unu. No no, totus, totus. Totu paris. At cumentzau sa pariglia de de su cumponidori de Matis, poita. E finida sa cosa. Non mi dda creiu, eh. Dd'io intendiu ca sa cosa non non est chi ci dd'iant acabada propriu. Beni beni. Eh beni beni. Però arribai a custu tretu. Po caridadi. Eh oh, chi no ddu scint issus. Chi no ddu scint issus, chi poi fintzas su tratu chi tenint is sotziedadis, sa sotziedadi de is cuadderis, sa fundatzioni cun is autoridadis, nosu pagu ndi scideus. Sicchè custu est unu a usu 'e dialogu, no? Intre s'unu e s'atru, ddu scint issus. Nosu cussu chi si podeus nai, deu s'umili annuntziadori, est custu, chi est sciòperu. E oi no su spetaculu no si sighit. Ant decidiu de de dimostrai ca sa siguresa dda faint issus a modu insoru. Eh? Ma dda faint? Tui chi No, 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 siguresa sigumenti. Deu seu fendi, imoi sa pregunta mia est provocatoria. Nara, nara. Dda faint? No, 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 seu nendi Cioè lassaus a solus, is cuadderis funt de de si podi arregulai a solus. Si, si, cussu ant decidiu seguramenti, primu, primu de. Seu preguntendi a tia. Si, si. Lassaus a solus, issus funt de si podi arregulai arregulai a solus. Certu, certu. Cussu, custu mi 'ollu intendi nai. Deu apu sighiu totu is chistionis de custa de custu mesi o dus primu de sa Sartiglia. E fiant veramente arrennegaus propriu poita si funt intendius cumenti cumenti chi fessint imbriagonis, drogaus e cosa aici, custa cosa ddis at giau fastidiu. Quindi ant fatu sa Sartiglia finzas, cioè sa cursa a sa stella, seguramenti po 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 fai in modu chi su cumponidori essit fatu sa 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 figura sua e però deu no ddu scidiu, custu fatu chi tengiu dus fillus, totu e dus in sa Sartiglia e no iu intendiu nudda de custa cosa, podit essi magari, mancai chi dd'apant decidiu oi, podit essi. Ei, ca poita custa cosa si nd'est chistionau meda in custa diis, ca prima si funt arregulliaus sempri sempri a solus, de de garantì di essi scegius candu setzint a cuaddu, totu custas cosas. Ma poi deu 'ollu nai un'atera cosa puru, is dis de sa Sartiglia, sa vernacedda calincunu tzicheddu de de binu s'est sempri s'est sempri bufau, però is cavallieris una 'orta setzius a cuaddu no nci fiat problema ca su chi depiant fai ddu fadiant cun sa massima siguresa. Funt arregulaus issus, moderaus in su chi fai etotu, de comente si as connotu tui. Certu. Certu. Sicchè no importaiat de ddis 'etai custa regula de. No, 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 est una cosa esagerada comunque. E insaras su puntigliu de ai 'ofiu scioperai est poi cussu. Si si, po fai cumprendi ca No ddis abisongiat sa balia is autoridadis cumandant fintzas a unu certu puntu nant su chi poi chi su chi no su chi podint fai e su chi non podint fai e cussu ant dimostrau, immoi si fait biri ca sa Sartiglia chi nosu no non decideus de non ndi fai non si fait eh e poi fadeidus a chi 'olleis custus controllus boh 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 est unu peccau est unu peccau Est unu peccau però tocat Un'annu aspetendidda però infati E poi chi pentzaus a a totu s'impegnu chi nci ant postu custus piciocus a preparai is cuaddus, a a preparai is cuaddus, a si preparai is costumis, is bardaduras, e funt spesas puru, spesas chi nisciunus poi si pagat, nisciunus. E quindi a custu puntu tocat a pentzai beni primu de. Tocat a si pentzai beni basciu de fai is cosas. Non si podit pentzai chi is cavallieris ddus podis pigai e poi no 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 poi ndi piga ndi bogant a foras is cosas insoru e ndi faint biri ca Ca funt totu maschixeddus, mancai ddoi fiant, mancai nci siant puru feminas, ma funt femieddas cun cuddas cosas chi portant is mascus. Bah, a iscuta. A iscuta. Est una novidadi. Est una novidadi, eus appena biu. Su scioperu, su primu scioperu est stetiu fatu in su millinoixentotanta, trintot'annus fait. Trintot'annus fait. Sa maggior parte de custus cavallieris non fiant mancu nascius ancora. Però a su mancu. E non nci dd'ant ingutia. No, no, no. Peccau. E ant a torrai a contus totu cantus, nd'ant a arraxonai unu pagheddu de assentu, de podi aciapai unu acòrdiu de podi durai. Peccau però. Ant bogau s'atza. Si si. E chi si dd'aspetai, no ndi fait nudda. Tanti nosu sa ciaciarrada nosta seus fendisidda su propriu, sciopero o no sciopero. E poi non si nd'atzicaus mancu de de is arrutroxus de calincunu, poita in custa manera funt totu trancuillus, totu torrant a domu. Totu cantu si furriant a domu sanus cumenti ndi funt essius. Duncas innoi nc'est s'ospite de chi est beniu basciu de intrai tui prima, chi m'at iscritu, ma ammutinamento cavalieri ita ndi scit tui? E immoi si ddu scriet scioperu. Su sedilesu. Su sedilesu, eh. Cussu dd'apu presentau candu femu in foras. Si, si, si. Beh, chi 'oliant spantai genti mi parit ca sa pichiada ddis est arrannèscia beni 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 puru. beni beni Poi ant fatu custa sfilada totus ah totu genti totu genti de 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 Sartiglia, là Melanzana E no mela ah allora Ddus connosciu totus. Nudda. S'operaiu. Spacciau su brodu. Si si. Là là là. Ah, custa est un'atra, funt torrendi a presentai sa cabana. No, custa est s'arremada. Si si si. Custa est s'arremada 'e coa. Sa serrada. Sa serrada de is giogus. A biri cumenti fiu nendi prima. Su cuaddu poderau de is cumpangius, issu fait s'arremada cun sa beneditzioni. Però est bella, cumenti abarrant cumpostus is cuaddus, est propriu una cosa bella de biri. Ma po arribbai a custu Mancai livellu non siat afrorigiada tropu, est bella. Ma su chi nai est custu, po arribbai a custu livellu nci funt mesis de triballu eh. Sceti po podi presentai un'arremada fata cumenti si No, spetat. eh, infati, ma biu ita at fatu in sa sea de Santa Maria, in catedrali. Giai totu sa pista dd'at fata Però si nd'est torrau a pesai lestrixeddu, beru? Si si, in sa curva de Santu Franciscu. Eh ma innanti de dda imbucai, non m'arregordu, mi parit chi chi siat istada Didi Uda, fedai mia, dda connosciu de cussu, issa dd'iat fata totu, sa curva sa curva puru. Sa curva dd'iat fata Furio Tocco, dd'iat fata fiat. Est giustu. Dexi annus fait, in su duemillaeotu. Chi poi est passau in diciu propriu. Eh, fatta sa curva puru, sempri crocau. Adiosu adiosu adiosu. Si torra a si torrai a biri a martis.